Já, komið sæl og velkomin til leiks. Við erum staddir hérna á Selfossi. Ég heiti Ingvar Þór Jóhannesson, með mér er Björn Jóhann Karlsson. Og við þurfum að mjúta okkur sjálfa hérna. Já, það er Íslandsmótið í atskák sem að fer hérna fram og Íslandsmótið að þessu sinni er í boði Mar Seafood og Chess After Dark. Spennandi mót framundan. Mótstaðurinn er hérna þetta skemmtilega húsnæði. Já, bankinn, vinnustofa. Við erum komin að stað, þannig að við skulum bara vinda okkur í efsta borðið. Og þar mætast Helgi á Skritarsson með hvítt, Alexander Ólafur Mæ með svart. Við erum með, hvað erum við með? 3 stórmeistara. Helgi Áls Skritarsson, Bragi Þorfinnsson og Margeir Pétursson. Það var einn sem að forfallaðist hjá okkur, stórmeistari. Ætlaði að mæta, en svona er þetta. Er hann mjúk? Já. Ég er búinn að kveikja hljóðið hérna. Getur Benni komið aðeins þá? Já. Vantarlega ekki... Já. Þá er mér smá tækniaðstoð. Sko, akkur heyri okkur, hvað er... Þú heyrir? Já, Já, það er ekkert að ásökun. nú? Tæknilega truflun. Já, þetta var tæknileg truflun, það var okkur satt að væri hérna. Það er spurning hvort það er lækkum þessu, já. Ég lag með þessu bara. Já, Já, okkur að tjóða það var ekkert hljóðið, það verðist bara að vera þvæla. Þannig að allt er góð hjá okkur. allt er góð hjá okkur, já, já. Sem sagt, fyrsta umferð að 9 er hafin og tímamörkin 10 + 3 Já, sem er svona kannski smá breyting frá því í gamla daga þegar menn voru að tefla 30 mínúna já, ég aðskakir. er 30 mínútur aðsakir mitt, ég vann til því. Já, en þetta er alltaf breytir miklu að hafa þennan viðbótartíma. Já. Við sjáum að hérna, ég Helgi á sig mætti til leiks og hans þátttaka er aðeins athyglisverð. Já, Af því hann á möguleika að ná einhverju sem ekki margir hafa náð. Og þú veist hvað það er? velkomin Leifur. Takk fyrir. Já, ég veit hvað það er. Hann er sem sagt Íslandsmeistari í kappskák Og og hraðskák bara núna Og hraðskák. á dögunum. hann stefnir á þrennuna. Já. Ég held að Hjörvar hafi náð þessu á sín tíma. Já. Hann er sko, já, mikill hugur í honum, Helga. Ég ræddi mitt aðeins við hann hérna bara nokkrum mínútum ára á móti fór á stað. En er fullmikill hugur í honum með kongi hérna á E2? Mér finnst þetta dálítið athyglisvert. Það er samt þetta svolítið langt á undan í lífskipan. Já. Ef við spáum í það, svartur er með kallan hérna svolítið hérna upp í borði. Já, hann er nú kannski fljótur að leika Jæja, hann er fljótur að krokodíu og koma hrónum hérna og kannski bara skuðla gólum hérna tilbaka. hróka með höndunum eins og maður segja. Já, og þá stendur hann ákveðlega hérna með borðinu. Þannig að við ekki að spá því að þetta sé bara fínasta staða hjá Helga. Drottningi kemur inn að H4. Já. Nú var fyndið að fara bara hérna og leifa honum bara að drepa þetta peð hérna. Ekkert í skápari, sko. Nei, Já, við erum hérna að komu tæknilegir örleikanir að það er að skipta senuna sem við sjáum eitthvað. Þetta er betra. Við erum búin að tala með hennar kóng hérna á E2. Eins og við sjáum núna, þá er hann á þessu. Hann er hérna og Alexander Leikdrónik H4 og hann er eftir á liðskipan. Hann er ekki búin að leika krokodíu. Ég sagði hann upp á djóki að það má hann vantarlega ekki taka þetta peð, þá fyrir hann tilbaka og hann leiði til hérna. En Hann Helgi er þetta F3 bara. Já, Ja, hann er með svona ógnandi stöðu með mennina já, sammála því. og mögulega jafnvel að hafa bara kónginn hérna og fara eitthvað að feita þessum peðum fram hérna. Hvernig var þessi staða til? Já, þetta var svona Ritter F3, reitt í byrjun, svona vængtafl, Helgi, ja, getur blandað því með svona C4 byrjunum, það er C4 D4, sem að geymir þetta peð hérna, það er svona ákveðin dýnamík fólkin í því. Ég
getur alltaf sett á D4 eða þú vilt og svo getur þú beðið með það líka. Já, og það eru ákveðni möguleikar oft í þessu systemi ef þú bakkar um einn. Að ef að svartur leikur ekki C5 að vera með drottninguna á C2 og jafnvel leika G4 stafna, Já, akkurat. Annað var G4 sem persvorn eða það var okkur G4. Þetta er svona sveigjanlegt fyrir hvítan. Þetta er svona boss-boom system, hollendingur sem tefnir svona Já. mikið. Eða Alexander ákvað að taka ekki á sig tvípeð, hérna fyrir ekki stakkpeð og drepa hérna með manni og svo drottningu og tapa smá tíma hérna. Og Helgi opnaði tabli með D4 og leiði þessi skákjarni á kongur E2. Og þá kom þessi drottning H4 og nú er drottningin komin hérna upp á H6. H6, já. Já, hann hefur kannski verið smekuð að fara með hana á H5 út af einhverjum G4 leikjum, kannski með tempói. En það er alveg spurningar svo segir að fara að þeyta þessum peðum fram og ángra þessa drottningu eitthvað. Það er smá eitthvað klöfulegt hérna. Ég var svona aðeins að kíkja helst á hérna skákina sem við erum með. Við erum líka með Braga hérna, hann með svart, gegn Markusi Orra. Það er efnilegur ungur skákmaður úr skákdeild Breiðabliks. Já, margir efnilegir skákmenn hjá Breiðablik. Og þetta er svona, er rólegur í kantunum en Bragi svona aðeins farin að þenja sig hérna drottningavangin með svona aðeins meira rými Já. þessum peðum hérna og Markus reynir svona aðeins að sporna við því. Myndi nú kjósa svörtu stöðuna svona við fyrstu sýn. Já, ég vil líka líka bara B4 og mátti allir taka hérna út af skiptamenn og ég mátti að taka C3. Ég var að velta fyrir mig hvort að Bragi hafi verið smeykur við einhvern riddari E5 leik til að einfalda tablið. Já. Það er komið veg fyrir það. Ofta ágætis regla svona hjá sterkum skákmönnum að Kemur svona spenna hérna menn eða neist til að skipta upp. já, kannski halda mönnunum inna og auka líkurnar á því að andstæðingurinn gerir mistök. Svo erum við Dag, hann er ansið duglegur teflaður hérna með hvíta móti Kristján Erni og mér sýnist hann bara hafa verið að vinna peðinn akkurat nánast í þessu tölu orðum. Kristján verðist hafa gleymt þarna einhverju leppun. Já, sem að hrókurinn kemur hérna inn á hallinni. Það minnum á stöðu sem ég er alltaf með reyndar í búlískakum. Já. Strategist er svona við fyrstu sýn mjög gott að hvítana því að svartur er búinn að missa hvítrættabiskupin sem riddararnir eiga enga reyti, sko. Hvítur ræður rosalega vel hérna við hvítur riddarinn á skálinni. Riddar hjálpa til peðin og drottningin, þannig að hvítur er rosalega gott vald hérna á öllum þessum riddum. Og nú lék Kitty slökuleik. Það verður eiginlega leik einhverju svona passífu leik eins og drottning C8. Já. En það lék hérna hrókur C8 til að valda peð sem hann þurfti ekki að valda og þá missir hann valdi hérna. Sem sagt, drottningin er í skotlínuna, peði leppur, tapar þessu peði. Og ég myndi segja með því móti af sterkum skákmann á degi þá er staðan bara töpuð. Já, þetta er handavinna fyrir Dag að klára þetta, held ég. Svo er gaman að sjá Margeir Pétursson, hann er með á mótinu. Já. Það er ansið gaman að tefla. Heldur betur. Og hann er að tefla sinn ástsæla Dreka hérna. Dreka, já. Á móti Roberto Eduardo Osorio Ferrer, sko. Það er ungur maður sem hefur verið að mæta reglulega á mót. Já. Og gaman að hann. Rosalega duglegur að mæta hérna á, já, bara móti sem er hjá Tafli Reykjavíkur. Það eru mót alltaf á þriðjudögum og fimmtudögum. Hann hefur verið að mæta bara nánast sleitulaust. Já. Það er eiginlega með ólíkindum. Hann teflir mjög mikið og svona, já, tiltölulega nýkominn í sinn með hérna á Íslandi og ég held að hann hafi nánast bara byrjað að tefla að fengi sín stig hérna á Íslandi. Er það? Það er ekki Ég testað? held að hann hafi verið stiglaus og sé bara Ókei. komið með stig í mótin okkar. Hann er þrælgóður. Já, þrælgóður áhersamur og Sýnist þú samt að staða hans sé svona heldur verri í augnablikinu? já, við sjáum að margir er svolítið að herja á hann EFM ridd þar sem hann getur komið fyrir svona bækistöðu fyrir annarkvort riddar eða biskup eru báðist mjög sterkir á þessu ridd. Svo er hann jafnframt með góða bílinu hérna sem vinnur vel með þessu biskup. Hótar að drepa C3 í augnablikinu og Já, það er svolítið hann óþægilegt. eiginlega hvítur að plata hann hérna að skálinu sko, hvíti vatnið á skálinu Já. og þá sagði margir hérna, æ, farin aðra skálinu sko. Já. Fór á hinna skálinu og þá kom þessi og hann fór tilbaka og þá var þetta stór hættulegt hérna. Já, þetta er mjög mentuð tilfallið hann.
Ég sá að hann gæti þetta ekkert gert sko, ef hann reynir að hanga með biskupinn á þessari skálinu hérna, þá kemur bara C5 áttalega og svo hérna. Já. Þannig að þetta eru væntanlega vandræði hjá Roberto, ég ætla að hugsa að hann verður líka leika einhver svona leik á B3 en stöðulega það var þetta erfitt og ég held að við getum tippað hérna margir. Já. En það var ekki mest gaman kannski hjá hann Helga, hann vinnur kannski bara P núna, setur á rittarann og Mér sýnst það. langleiðin að kalla þetta, annars spurning hvernig Helgi, þetta er svona jafnasta skákir svona fyrirfram. Já, Alexander er alveg líklega til þess að veita mönnum skráveifu í þessu móti, sterkum skákmönnum. Hann er náttúrulega skákmaður sem hefur náð 2-2. Og hann er búinn að vera hlaupandi hérna í morgun að hjálpa til við að setja upp mótið. Já. Sem er ágætis uppbytun í sjálfu sér fyrir skákir. Ekki að segja. Helgi var að leika hrókur A til D1 og það er pínulítið óþægilegt fyrir Svarta núna að virkja hennar biskup sinn á C8, það er svona klassískt vandamál í þessum struktúr. Já, mörgum svörtum byrjunum með mitt, bara það sem þessi biskup Já. vantar svona andremi út af þessu peði sérstaklega, svo er ekki heldur komin út hérna. Já, hrókur D1 og kannski bara svona... Erum við að skoða hrókur H3 einhvern tímann í þessari stöðu? Eða? Já. Hrókur hér og hér. Já. Ég held að það sé alveg bara syngjandi sniðugt, sko. En hann byrjar á því greinilega í þessari stöðu hérna að leika hrókur D1, þá var hann bara að hugsa, ok, er þetta að koma þessum út? Já. Bara byrja að leika hérna og Svartar að leika. Alexander leikur B5, já. Já, hann alltaf veikir valda á þessum en nær að valda með biskup B7. En þá er riddari G5 kominn, við sjáum að hann er búinn að stilla alveg ansið hressilega upp hérna, sko. Já. Og eftir leik eins og G6 þá geti þessi riddari bakkarnir á E4 til dæmis. Og það eru 9 vandamál á hinni skálinu. Það er svona ýmsir möguleikar hjá hvítum í þessu. Já, þetta lítur mjög hættilega út. Það er óþægileg staða til þess að vera með í Já, getur Aðskák, ekki leyft honum að taka H7. Það er eitthvað að í þetta hjá Svörtum. Það er ekkert mótspil ennþá. En já, ég ætlaði að Hugsa segja, þetta, já. kannski þarf hann bara að gefa honum peðið á hási og treysta á að virka mennuna. Þessi leikur, já, hótar allavega einhver stöðum að skáka hérna við nefndrátninguna. Helgi sér það að væntanlega tekur þetta peð bara og Já, því að það bakka með drátninguna. er smá vandamál kannski, sko, ef við tökum að hási núna, kongur H8 og segjum drottning B1 og kannski F5. Að því að, þú veist, Já, menn það þeir er eru losa þetta, já. fastir, þú veist, og kongurinn er á E2. Biskupinn er fastur, riddarinn þarf að valda, það eru báðir fastir. Það er kannski ekkert auðvelt að halda áfram, sko, fyrir hvítum. Nei. Men þetta er kannski bara ekkert svo vitlaust hjá. Það er svona kannski praktísk ákvörðun hjá Já. Alexander að leika þessu. Við sjáum á tímanum að já, hann er nokkuð svipaður, 4 mínútur í báðum. En hann fer á E4, Já, hann tók fyrst á H7. tók að Tók hási. á H7 og drótning E4. Já. Það er ýmsar flækjur í þessu núna. Sjáum að þetta svona bindur aðeins hérna riddara því að biskupinn onni og þessi náttúrulega líka. Það er spurning hvert hann ætlar svo með drottninguna ef að Alexander leik eins og segjum bara biskup C5 eitthvað þannig. Hóta riddari D4 skák. Já, Hvað er best að hafa drottninguna? Á hann að vera F4, á hann að vera G4? Til að þarf hann að finna sér stað einhvers staðar þarna. F4 er ansið næst í hérna, segjum bara að Svartur sé ekki vakandi þá eitthvað svona blankleikur þá held ég mig drepa hérna. Góða punktur. Gafla drótningu og kóng og ef drepið þá drepið drottninguna. Þá sjáum hvað biskupinn er sterkur á B2. Það er alltaf eitthvað svona taktík sem leikur í loftinu með mennina svona virka. Hann leikur biskup E7 sem ég held að sé aðalega að hugsa um þá að reyna að stoppa upp í skálínuna. Hann er ekki að fara að drepa G5 af því að þá var hann alltaf hálínuna. Já. En þá er spurning hvernig það myndi svara drottning F4. Hvort hann ætti að hendi hann öðru peði með E5. Eitthvað slíkt. Já, drótning F4, F5, Vegna þess að kemur þér álita. mann finnst svona smá sjensa fyrir Svartan ef að staðan opnast og kongurinn er á E2.
Dagur er búinn að vinna. Við vorum einu búin að kalla það, þetta var svolítið... Já, staðan var alveg að hraunu komin hjá Kidda. Kristjáni Erni. Útvarpsmanni með meiru. Já, haldið út í vikulega þætti. Við skákborðið, hann sem lengi. Það sem minni ímsu... Þú er nú ekki með þetta þáttilegur, jú. Jú, við höfum kíkt. Við bræður. Og við báðir. Já. Þetta er flott hjá honum. Flestir, við getum Já. stórmeistararnir. Það er gaman að þessu. Já. Kraftur í Kidda. En ekki í þessari skák. Meðan að Alexander Oliver, meðan að fyrirgefi Helgi Ás Gretarsson hugsar, Leifur, þú vilt kannski segja okkur eldsnögt frá styrktaraðala mótsins? Já, Mar Seafood voru að opna á Frakkastígnum niður í bæ og útrúlega fallegt árum Tom okkar að leyfa okkur borgarbönnum að njóta þessara matseldar. Þetta er, við fórum með í gær Er það staðin sem í nýja miðbænum, já. Á geggjaða fiskurinn, sko. Já, hann var reyndar ekki búinn að opna þá Mar, en þetta var svipað. Já, ok. Svipar uppskrifti. Þeir eru ennþá með gælurnar á sínum stað og svo eru þeir með þorskinnar og við smökkum líka laxamúsina og þetta er jafn gott og þetta hljómar sko. En ég hvet ykkur til þess að smakka þetta. Þetta er sem sagt Tómas Þóroddsson. Já, Já. sá mikli matgæðingur og kokkur. Já. Virkilega góður matur. Sko, en já, Mar er að styrkja þetta Íslandsmót sem er 10+3. Já. Sko, þessi tímamörk. Við erum náttúrulega með lenguskákirnar, 1,5 tími plus 30 sekúndur, svo erum við með allt niður í blitz eins og varst að tala um á hann yngvar, sem er bara mínúta mann. Auðvitað ekki fyrir hvert sem er, ekki fyrir hjartveika. Það er líka bara netinu, það er eiginlega. Já, sko þessi tímarami, hann er einhvern veginn, þetta er hraðskák. Þetta er svona smá millistig, en flestir svona telja það sér best að líta á þessi svona smá hraðskák. Nú er Alexander til dæmis búinn að hugsa í örugglega, hvað held ég, 3-4 mínútur. Hver er taktikinn? Hvernig nálgast menn tímyndarskákina? Hvað tímastjórnun Sko við sjáum varðar? að það er bara komin 21 leikur og Alexander komin í 1,5 mínútu og hér eftir er þetta bara hraðskák. Ég meina viðbótartíminn er bara 3 sekúndur. Ég man alltaf eftir því hérna áður fyrir sko, áður en viðbótartíminn kom til sögunar. Talaði Helgi Ólafsson stórmeistari alltaf um það að menn þyrfti að tefla atskák eins og hraðskák, halda sama tempói. Vegna þess að ef þú leyfir þér að fara að hugsa, þá getur gefið andstæðingnum svo mikið tímafórskot, það hefur svo mikið að segja sko. Þannig að ég held að menn verða að tefla þessa skáki í rauninni bara á svipuðu tempói og menn verða að tefla hraðskákinnar. Kannski gefa sér örlítið lengri tíma á leik en ekki leyfa sér að eyða 2-3 mínútum í eitt leik sko, það er einhvern veginn ekki inn í myndinni sko. Nei, ég held leiður komið svona 4-5 mínútur, þá verður að fara að tefla Já. mjög hratt og Já. passa að lenda ekki langt undir sko. En hvað er að gera sinna? Já, hann fyrir tilbaka. Ég er að hugsa sko, í þessari stöðu, þá eiginlega hótar hann jafnvel að drepa og leyfa þetta, bara að drepa hér og fá þá 2 menn og hrók fyrir drottninguna. Þannig að Helgi fyrir tilbaka, þá fara hann ekki biskupin, hann tekur núna hvað er að gerast þá. Athyglisvert. Ef að skoða kannski eftir upp í G5, hátur upp í G5, hrókutur upp í drottningu. Hrókutur upp í drottningu og leppur hérna. Já, og það er líka möguleiki, ef maður bendur það, líka möguleiki að taka með peði á A6. Já. Afsakið, ég ætla að... Í þessari stöðu. Þessu stöðu hérna. Af því að Þá er mann undir en hótið þessu og hrókunum. Hrókur F5 eða eitthvað. En hér. Já, bara til þess að sína sko... Já, bara eitthvað svona og tvískák og máti borðið eitt. Já. Það er svona einu hugmyndunum með hvítum. Já. Þannig að það er erfitt verkefni fyrir Alexander núna sem á undir mínútu. Leikur biskup E1 og E5. Já, það lítur að vera... Leikur ekki G5. Já, þá breytist aðeins dýnamíkina því að það er ekki lengur hérna þessi skálínu, þannig að Helgi getur ekki haft drottninguna í skálínunni lengur, verður að fara eitthvað annað. Það fara ekki á G4, hann getur að lauma sér inn á hvíturrættina á E6. Eða ekki? Virkar eðlast. Því ef kóngurinn ætlar að þvælast á G8 þá átt alltaf drottning E6 skák. Já. En það er engin bein hótun kannski lengur Nei, en hjá Helga. drottning G4, hann er samt peði yfir, sko. Það er nú... Hann er peði yfir og með sóknarfæri. Já. Hótar hróku D7. Og Óþægileg. það er eitt vandamál, ef við skáldum einhvern leik fyrir svartan, til dæmis A5 bara, segjum hróku D7, biskup A8,
að það eru svona smá taktik í þessu sko með hrókin og C8 og þetta gengur ekki akkurat í stöðinu núna því að Nei, hróknar bara eins og já. valdar hrókin. Skil hvað það meina því að Já. það liggur í loftinu að vera hér svo. Það liggur svo margt í loftinu hérna fyrir hvítan sko. Hann leggur hrókur D8. Leikur frá okkur 7 til D8. Og spurning hvað Helgi gerir núna. Ég ætla hann taki ekki bara. Hún var að taka með biskup. Drottning D7 vinnur allar skiptafinn held ég. Tekur hérna. Já. Mátti ekki taka með rók út á þessum. En spurning hvort það getur tekið Tekur með riddar, kemur ekki bara hér og... Já, Já, það er þá er reyndar valda riddar en biskupin. en það er allt mjög losarlegt. Þetta er rosalega passíft samt sko. Já, Getum við aldrei tekið... Jú, getur þýtt... Þessi er óvaldaður, við getum reyndar að tekið G5 með einhverju stöðum. Það voru freka flókið en Helgi ákveður bara að hörfa með riddaran, ok. peði yfir. Með örlítið betri tíma núna. Já, En þetta getur ráðast í einhverjum barningi núna sko. ég ætla að segja biskup F hvíturrauðinu veikir. Ég held að Helgi svona skipti hans og gír núna og fari bara að leika H5 og reyna að komast til riddar hérna með þessa hættulegu hólu. Já. Það er ágætt fyrir Helga að losna við hvítritabiskupin. Það er kóngurinn svona nokkuð öruggur hérna Já. á E2. Hann aldrei að lenda... Alexander búinn að gera vel að vera ekki með verri stöð en raun ber vitni eftir það leit ekki vel út á tímabilið. Nei, hann hefði raun geta... Hann fannst þess að hann geta skítapa hann að... Hann náði að vera stöð, Já. saman því. Já, hann er búinn að gefa Helga svona, gefa hann fight, eins og maður segir. Já, hann var mikilvægt þegar hann var að loka þessari skálinu held ég. Örstuð kannski hérna... Margi herðu, hann heldur nú heldur vel í Já, minn maður Roberto Eduardo Roberto. og Sorio Ferrer. Er það segla? Já, ég segla í honum. Og teflir hratt. Hvernig náði hann að lífa af þessu stuði hann á? Við eiginlega nánast köllum hana sko hann eftir Fókur B4 bara í middaflinu. Já. Tapaði peði. En ja, ok. Einhvern veginn á að hanga á sig. Ja, hann er peðundir þetta, fyrir ekki, ég misti að því. Fannst Já. þess að var reynt á liði. Það eru En það komnir er ekki einhver, eftir undir samt sko. það eru komnir einhverju leikir, margir leikur H4 og Já, svo sem ég getur útteki. Jú, hann nær kannski að finna þetta. eitthvað segir mér að margir Já. ná að sigla Það þessu. segjum sko. Bragi er væntanlega að vinna en smá... Jú, hann lítur nú að... Það er smá vinna eftir. Smá vinna, það þarf að passa sig sko. Já. Ef það þarf að gefa biskupið þá hvíti kóngurinn svolítið nálægt að fara í svona eitthvað mótspil. Það með að vera hér. Já. Það er kannski alveg örutt. En eins og það virðist Helgi vera nokkur veginn að sigla sig heim. Þegar það telt hratt núna, við vorum eitthvað hér. Nú er það bara hraðskák. Hérna fellur annar peð. Stafar á nervi. Já, Helgi er nú 2 peð miður og í sókn sko. 3 peð miður og svo. Já, þetta er alveg að gjössalega hrinja sko. Fjórum piðum yfir og þessu. Það er alveg að vera 4 peð miður og svo. Já, ég hugsa Já, þetta er búið, hann ótaf bara haldur upp G7 og tvískákin sem við tölum á. Þetta er búið, Helgi er búinn að vinna reyndar. En þetta er áhugaður stöður hérna. Jú, Bragi virðist að koma í kontról. Hann getur hérna valda allt, biskupin hér og fara svo að plakka peðin. Já, mér sýnist þessi biskup verða gott akkeri hann á E6-ritnum. Já. Þannig nú er þetta bara spurning með margir sem virðist nú líka vera, já þó, svona smá vinn eftir. Já. Getur hann bara farið að skotta sem með kóngin eða hvað? Það ætlar að hafa kóngin, nei. Það er ekki alveg auðvelt. Hann vinna sér smá tíma þetta núna sýnist mér. Já, það sem leiða kóngur fyrir hér að þá getur hann svona aðeins skorðað hann. Já, hann er að... Biskup D4 vantalega, biskup F2 kannski, svona leikfrækarsystem. Já, að biskupin verður að vera á C1 þá eða ekki. Það er að valda bæði peðin og þá losna kóngurinn aðeins. Nú kemur hann með kónginu, já. Hann verður að reyna að blokkera hann einhvern veginn. Annars fer hann bara inn og étur allt. Verður bara hér. Roberto. Hvað gerir Roberto? Nei, hann hleypar hann með. Já. Kóngur E4, það var þetta búið. Það er ekkert sem stoppar kóngin núna. Nei. Og kannski smá möguleiki með kóngur F3. Já. Líklega þetta samt bara neði. En það er svona oft veiklegi svona skákmenn sem að byrja svona seint og vinna sig
upp í að vera kannski ágættir í byrjunum og svona leika ekkert augljóslega af sér. Það er oft svona veikleikar í endatörnunum. Vantar svona þessa eðlilegu leiki og þessa tilfinningu. Já, skákin er lokið. Ekki það að það bjargaði sem þú kongur eftir og er svona eðlilegri leikur og reyna allavega að stoppa konginn. Það fóru, já, allar skákinir eftir bókinni síns mér. Já. Og við getum líka séð hérna, við skiptum Maður líta svona á önnur úrslit. já, ná þessu. Já. Þannig er þetta. Alltaf koma það gamla. Já, þarna sjáum við úrslitin sem komin eru, það eru nokkrar skákir hann í gangi. Já, það eru nokkar í gangi sem er ekki á þessum útsendingabólum sem við höfum 4 slík. Og það virðist allt vera samkvæmt bókinni. Maður getur lesið þetta svona 1-0, 1-0 og svo framvegis. Og já, það er bara allt samkvæmt bókinni. Já, það er að segja að stigahærakeppandinn hefur unnið hingað til í öllum skákunum sem eru búnar. Og það verður spennandi að sjá þegar það fer að líða mótið að sterkustu keppendurnir fara að mætast innbyrðis. Það er svona líklegt að það gerist hvað í 3.-4. umferð eitthvað svoleiðis. Sem er kannski minnst spennandi í þessu móti er hver verður Íslandsmeistari kvenna. Já, það er bara lenka. Þegar lenka er það ansi sigurstrangleg. Já, sigurstrangleg. Ekki bara vegna þess að hún er frábær skákona, sko. Þetta er líka vegna þess að hún er jafnframt eina stelpan í mótinu. Já. Það er nú enda leiðilegt að hérna, sé ekki fleiri með það því að það verður svona ágætið sókn í kvennaskákinni. Já. Heldur betur. En já, ég tel hérna 11 titilhafa á mótinu, það er nú nokkuð vel þessu viki. Já. 3 stórmeistarar, Dagur Ragnarsson er alþjóðlegur meistari og núverandi Íslandsmeistari í atskák er Hilmi Freyr Heimisson sem vann hérna í fyrra. Ég veit. Mætti með bikarinn góða, sýndist mér. Hann er ekki hára á skákstíð? Nei, já, 29, svona ekki með við kappskákina. Menni virða svona nokkuð lágir á allskákstíðum. Helgi er hérna 290, hann er 2,4 í kappskák. Já. Bragi er það 2,4 í kappskák, ekki? Held ég. Ívi lægri. Já, og margir líka. Það kom Gíslaði með hérna, hann er náttúrulega alltaf skeinahættur. Já, menn verður svona ívilegri hérna í addinu, nema kannski einhver hérna Bendi Brím og fleiri sem er svo svipaðir. Útsendingastjórinn, hann er nú að fara að veita einhverjum skráfa yfir hérna í dag, sko. Ég get alveg sagt það. Benedikt? Já, ég held það. Ég hef enga trú á hann. Gæti alveg séðan stela einum að Braga eftir. Hann er búinn að gera nóg þetta, hann er búinn að standa sig vel. Já. Hann er búinn að tella sig upp hérna fyrir okkur. Tækni heftum gamleikin svo talir fyrir sála við. Það er hérna aðeins yngri hluna mér þetta. Já, maður er eiginlega komin á það stig á ævinni að maður er svona yngri kynslóðin er farin að segja manni til svona í tækninni. Þó maður hafi haldið hingað til að maður er svona þokkalega frambærilegur, sko. En já, það virðist vera skák í gangi. En þá. Já, ég kom að kunni nú svona, ég var nú eitthvað að leika með svona á Twitch. Já, líka að maður segja gamla dag, ég held að það sé komin einhver 3-4 ára. Já. Ég svo, já, ég byrja bara fljótlega aftur á Twitch. Ég held að það sé komin 3-4-5 ára jafnvel, sko. Já. Tími líður hratt. Já, þetta er eins og ég skarraði með skáðin Reykjavíkur sem er núna í janúar. Og ég held að það væri svona ekkert svo langt síðan ég hef verið með. Maður er alltaf svona, ég verð ekki með núna. Já. Og ég fór að skoða og ég teldi síðast 2012. Já. Það er bara 13 ár, sko. Já. Það eru börn á þessu móti sem er ekki 13 ár, sko. Já, ég ætlaði að mynda að segja að margir af keppendunum á mótinu í ár voru ekki búin að læra mannkónginn þá, sko, en sumir voru ekki einu sinni fæddir. Það voru ekki orðinlega hugmynd, sko. Það voru ekki orðinlega frumum, sko. Nei. Já, tími líður sér. Já. En það verðist ekki líða hérna í einhverju skákinni þessu. Það verðist vera einn skák eftir allavega.
Já, þá er fyrstu umferð senn að ljúka og við förum strax í aðra umferð, tökum síðan smá pásu, svona mitt mót Já. á eftir. Er eitthvað tilefni fyrir pásunni? Já, það verður svona stutt resing. Já, bara veindamönnum að drýmum aðeins að einmitt resing. Resing? Resing í boði. Þetta er náttúrulega langt mót. Boðið Mar Seafood. strömpið. Það er svoleiðis? Já, já. Ég stjóla það. Það fá allir eina gellu. En gelamann. Gelamann. Og hvað fann lenga? Já, einmitt, akkurat. Já, hún fær þorskinn. En ef við að sjá Já, að við sjáum að það sé ekki komin úrslit hérna. Jú, Hilmir vann Glæsilegt. og Ólafur vann. Allt eftir bókinni. Já, allt þetta er bókinni fyrstu umferðinni. En greinilegt að Þorsteinn Jakob og Brynjar hafa verið Það verður rimma. standa vel í stigahæri mennunum. Einmitt, Þorsteinn Jakob búinn að vera á góðu skriði, hann búinn að vera partur af U25 æfingahópnum og búinn að vera duglegur þar og Brynjar Bjarkason heldur betur sýndi veiðan ekki gefinn í þessum Já, skákum. já. Ég fekk nú að finna fyrir því sjálfur á aðskakjörnum tæfélaga. Þurfti heldur betur að hafa fyrir því að tefla við Brynjar. Já. Hann Já, er ég sá segur. Þorsteinn hafa segur hérna á 25 æfingum. Við erum að leysa svona þrautir oft og hann er oft bara á undan mönnum. Það er sérstaklega góður í hrókur gegn peðum að finna einhver svona mátstef. Já, ok. Ég veit ekki hvað hjálpar hann núna en og svo voru hann að standa sig vel í hraðskakinu líka. Við vorum að tefla. Var að vinna svona menn sem eiga voru sterkari. Ólafur Aron og fleiri. Og Hilmi, hefur maður rétt. Já, Þannig að Hilmi náði að hefna ófarna daginn á æfingu. einmitt. Það kom pörun í aðraðan fyrir, svo bara kíkja á hann, hún er hérna. Já, Það verða hérna innanskiptingar. Alexander Ólafur Mæ sem er búinn að hjálpa til hérna að setja upp. Hann fer út og Benedikt Brím kemur og mætir Helga á þessu Já. stað. Benedikt Brím var að setja henni upp fyrir okkur stúdíóið. Það fær þetta erfiða verkefni að kljást við Helga ás. Við fáum nú bara helviti skemmtilega verinni. Bragi mútið Símóni, Halldór Greta fittimestari, mætti Degi, Margir og Lenka. Við mættist nú í deildarkeppninni um daginn. Ekki, hefur maður rétt. Já, hefur maður rétt. já. Bárður og Guðmundur, fittimestaraslagur. Og Hilmir, hvað er hann svo neðarlega? Hann er svo stíðarlega, Já. við þetta. Hann mætti Magnús Pálma. Svo kemur Dagur inn úr skottinu og fær Ólafur Aron. Þetta er svona aðeins að jafnast þarna. Já, ef að sjá Svo stiga hvort að munurinn á keppendum. þessi komið á stað. Þá ætlum við að fá upp aðra umferð, hún lítur að fara að detta inn. Hvað og hverju? Ekki alveg dáttur inn. Já, sæll. Sælir. Glæsilegt hjá okkur. Ekki? Jú, frábært. Já, gaman að þessu. Við vorum einmitt að ræða við Leif hvað þetta er skemmtilegt mót og ræða styrktaraðila mótsins og þessa umgjörð í kringum þetta. Já, Tómas Skemmtileg. Þórhallsson. Tómas Þórhallsson. Hvetjum alla til að vesla við Mar Seafood og Café Krús líka. Akkurat. Það er einmitt að koma því að ég var að hlusta á okkur, þeir eru skemmtilega félagarnir. Það er ekki gellur á leiðinni. Það eru pizzavisla við Café Krús. Ég vissi ekki hvort að það mætti ekki, það var einhverja pizza frá okkur öðrum þannig að það mætti ekki segja hann, ég vildi ekki leiða þetta leiði. Já, nei, þetta er Ég var leiður, ekki pizzur. Nei, þetta er frá pizzavisla og Café Krús, það má alveg segja frá því. Já, hann Tómas, hann er ekki þriðja ári sem hann er að... Jú, 3. árið í röð, já. Það er nú meir en allir aðri sponsor sem við höfum verið ágætlega duglegir að segja sponsa, en 3 ár í röð, það er bara ansi vel gert, sko. Þannig að mikið hrós til hans og svo er bara Selfoss og geggjaði bær, sko. Gaman að koma. Vera á móti Fischer-safninu og þetta er bara geggjað, sko. Það er svona skák í loftinu. Já. Já, heldur betur. Benedikt Brím Helgi Ásmar, það er skák. Ég vonu það. Það væri rosalega að hann væri tækni útsendingastjóri og myndi svo bara taka Helga Ás líka, sko. Já, það er svona ákveðin hérna saga það þegar menn eru svona vasast í að skipuleggja mót og svona og setja síðan sjálfur að tafli, sko. Já. Og valda síðan einhverju svona uppsetti, sko. Já, einmitt. Fyrsta sem þetta er í huga er sko Björn Já, Þorfinsson. nákvæmlega sama. Reykjavík Open, 2008 líka. Þegar hann var fósett skáksmann, sagði ekki? Já, og aðalskipuleggjandi mótsins og var búinn að vera í svona alls konar utanumhaldi og margt á síðustu stundu og reddingar og svona. Já, Bjössa? Nei. Sveitir, þú veist, kneftur á eftir tölu, örgulega ofna buxnaklu. Já. Alltaf síðstundu. Sko, svo sest hann, og svo heldur hann einhverja ræðu, setur mótið og sest síðan að tafli á fyrsta borða mótið stigasta keppandarum. Já. Sem var þá Wang Yu frá Kína. Já, auðvitað. Það var þá bara stigast í kínverinn. Sí. Og sí. Og það bara
þú veist, líkil maður í að Kínverjar eru ólympíumeistar bara Já. ekki löngu sérna, sko. Já, hann hefur farið á tætnar eftir tapið á móti Bjössa. Heldur betur. Já. Hann Bjössi mætti bara og, já, hann dætti fyrir skap og vann Jú. Vann hann, já, hann var þá ekki búinn að tapa skák í, ég man ekki hvað það var, mjög langa tíma. Tók svo ekki Brian líka? Er ég að bulla núna eða? Í ykkur hraðskök eða eitthvað? Ég held að hann hafi bara allavega hugsaði þeim til skömmina, sko. Mér minni það. Hann kom aldrei aftur til Íslands. Nei. Það var einhver landskemmi, kannski að vera það, sko. Já, það eru Ísland-Kína. Ísland-Kína. Já. Já. Og svipa liði. Já. Þannig við erum ekki komni með skák hérna þá. Haldið að Helgi Ási að vera að taka trennuna frá okkur, eða? Já, við vorum að ræða að það væri svona aðal markmið hans. Já. Og mér finnst það ekkert ólíklegra en hvað annað, sko. Helgi Já. er mjög vel stendur. Algjörlega, sko. Þetta er í raun og veru, sko, 5 titlar eiginlega. Að nú erum við búin að virkja netskákin aftur, það er bara alveg titill líka. Og svo er þetta Fischerinn líka, sko. Við eigum hann inni. Hann verður líklega, ég get skupað því núna, Fischer mótið það verður. Það verður? Ég er bara að leita peningum. Ok. Og það kemur. Frábært. Ég er góður að þefa þá uppi, sko. Já. Verður það nú í desember eða? Já, í mögulega í janúar en við höfum það 24. Já. Já. Já, það er alveg, Ég meni, ég held að reyndar íslenski skákmenn geta hvert það er ímsu hana, kannski verða brjálæri við því, en það kemur í ljós. En eina sem að menn geta kvartaði núna er óframbáð mótor. Einmitt, er það ekki það? Það er eiginlega lúxusvandamál hvað er mikið í gangi, sko, Já. í skáksönninu. Ég var einmitt að hugsa af hverju það var náttúrulega 60 mann sem mætti á þetta móti fyrra. Það er náttúrulega aðeins slakari mæting núna, en ég held að sé út af lokaprófum í öllum skólunum, Já, sko. Ég myndi giska það. það kom náttúrulega hérna, eitthvað verkfall eða ekki. Jú, Já. Já, og svo, þú veist, svo er netskákin á morgun, þannig að getur vel verið að Helgi og Hjörvar hafi viljað hvila, ég veit ekki hvort Já. það hefði annars verið með. Íslandsmótið er hraðskák nýbúið, þannig að það er ekki þverfótað fyrir Já. spennandi mótum, sko. Og svo er, það er líka átrúlega, ég og Hjarta senda mig í gær, sko, bara af hverju þurfa öll skákmót að vera haldin í desember. Það er svona eins og við séum alltaf bara að klára þetta af að því árið er að búið, sko. Já. svo er líka aðskam út Reykjavíkur, sko. Já, einmitt, Og ég sko. það spáði, það ætti bara að hafa það allir, sko. Já, það má alveg, Frekar að vera í februari eitthvað. já, einmitt. Já, það má alveg, þetta er náttúrulega að vera æsspennandi á morgun, Helgi á móti Hjörvari. Þannig að Hjörvar er búinn að fá ansi létt prógram inn í úrslitin. Ég var einmitt að skriflega inn, bara, já, sæl. Vigni Vatnar, Jói Hjartarson og Guðmundur Kjartansson. Bara Hjörvar, ég er hættur í skák. Ok, prófum að setja Jói Hjartar, Vigni Vatnar og Gumma Kjær, bara 3 bestu skákmenn landsins á móti þér, Það sko. var magnað öllum yfirðunum, það var 2-2, þetta er 4. Já, ok. Og svo í öllum yfirðunum tók hann svona late surge og vann 2 Já. eða 3. Aðeins að þreifa fyrst. Já, eins og það byrjaði svona rólega og Já. svo er það svona finni menn, finni svona veikleikana. Það er einmitt gaman í svona lengri innvíum, þá svona ná maður svona aðeins að finna Já. hvar maður vilja svona taka á mönnu, hvort þau vilja fara eitthvað stöðu, baráttu eða taktík eða tefla upp tíma og annars, alls konar strategía. Það Helgi teflur hérna, ég veit ekki hvað það system er kallað, en Nei. Er þetta ekki bara eitthvað Helga Ás? þetta Helgi á system. Hann er dálítið grillaður í byrjunum, sko. Já, hann er með sín system svona. Já. Já. Já, hann er með sín system, hann er tellið þetta á, sko. Já. Og er oft þá að reyna að skottast með, já, þess að rittara til að setja pressa á þetta peð, Já. tekur á C4. Ég hef telt þetta sjálfur einu sinni í kappskákamóti áður nefndum Guðmundi Kjartansinni. Já, með góðum að slæmum árangri. Ég tapaði skákinni en ég fekk nú alveg tefnilega stöðu þannig, sko. Þetta er, sko, það er, ef við förum aðeins tilbaka, Hversu langt? eftir bara stuttarhókunni á svörtum í sértuleik, það er, sko, svona öðruvísi fítus í þessari stöðu með við kannski venjulegt svona Catalan-system fyrir svartan. Já. Er ofta að fara með B-rittarinn á C6 og setja press á D4-peði, sko. Fara Já, með já. biskupinn á B7, rittarinn getur fara á F5-rittarinn stundum. Akkurat. Og ef að hvít drepur á D5 þá fær svartur svona góða harmoníu í stöðuna sinna. Já. Þannig að þetta er svona sveigjanlegt, hendar Helga kannski að tefla svona. Það er ákveðin frumleiki í þessu. En Benedikt teflir bara svona, svona Catalan setup, okkur klassíst. Þetta er svona eiginlega blanda af kerfum hérna hjá Helga en hentar hans stíl, hann er í rosalega mörgum byrjunum hérna, biskuparna á G7. Ekki aðeins að svona skottast á milli bara og svo erum við Braga gegn Símóni og það var Sigurleifur og bökkum aðeins hérna, það var þessi F4 leikur, þetta er svo kvöldu
Grand Prix árásin Já, já. byggir Ég vissi ekki af henni. on point, sko. Já, Gavin Jones teldi þetta með góðum árangri, það ekki? Jú. Góðum árangri og hérna. Maður er ekki bara hlaðvarpstjórnandi. Nei, það er rétt, sko. Fyrir fyrirvændi landsins. Hérna, Þetta er alveg skemmt, það er, ef að Svartur veit ekki alveg hvað hann á að gera á móti þessu, þá Já, getur hann já. lent í brekku nokkuð snemma. ég veit það eru menn eins og Tómas Veigar og Akureyri sem að tefla alveg, tefla þetta stíft. Ég held að ég hef hægt að tefla síkilegveitunum með það sem er pirrandi, sko. Ég- Svo kemur eitthvað drottning 1 og eitthvað sitt, sko. Það koma bara þessi leikir, Já. það hrókar. Já, þarftu eiginlega ekki að pæla í hvað Svartur Kemur gerir, oft sko. eitthvað svona bara Já. og svo okkur ára, sko. En ok, maður sjá, þetta kemur svona út. Bragi var nú með eitthvað svipað stöðum daginn á móti Helga Ólafs í hérna Já, það er rétt. einvíginu. Já. Sem var reyndar æsi spennandi. Bragi má bara vera nokkuð stoltur hvernig hann gekk á móti Helga, sérstaklega fyrirparturinn, Hann sko. kom með henni í 2,5 hálfur, hann kom með henni. Og ekki að sektur og ekki klára þetta, sko. Já. En þetta er mjög fín leið fyrir Svartan sem að Símon er að tefla hérna að fara Já. með rittarinn á F6 og D7. Við sjáum að við bökkum hérna aðeins einn. Að hvítu getur ekki leyft sér með góða móti að vera að elta þetta peða á D4, það er alls konar taktík. Já, Sem Svartur í hag. skálunni og þess Já. að leikan kongur hái. Og þetta er G3. Já, og hérna er svona þema leikur að fara með rittarinn á C5 og fara að ángra hann að biskup eitthvað. Kannski getur hvítu þá bakka á E2 Og reynda að leika D3. og reynt að leika D3, en þetta er svona Það var að koma með þessi sóknarfæri sem maður vildi. Svartur þarf samt að fara dálítið varlega í að leika peðanum sínum á miðborðinu, til dæmis E5 var í svara með F5. Þannig að hann þarf að hafa þetta svolítið sveigjanlegt. Já. Þannig að þessi hvíti fá ekki þessa sókn sína sem hann stefnir að. En Símon er hættulegur, hann er alltaf svona... Hann kom eftir undakefnir okkar hérna og var bara að baka. Að loka móti, nákvæmlega. Já, en reyndar átt hann ekki aftur ef við tölum Gummi Kjartansson. Já, hann bakaði hann, það var alveg Já, ótrúlega. það Það var var kannski- eina 6-0 envið, eða ekki? Jú. Eða ekki? Jú, ég held að. Náðu sér ekki strík. Kannski var þetta eitthvað svona matchup sem að henda honum bara illa, sko. Já, Símon. Haldur Grettar, já, það er minn maður. hann er bara að tefla ykkur að... Já, Halldór Greta stofnaði skátt til Breiðabliks, Já. sem er eina blöð skátt til landsins. Heldur betur. Og það er Katalan, já ég veit að Haldur Grettar, hann hefur gaman að, hann er svolítið stúdera, sko. Er hann ekki dálítið að stúdera? Jú. Já, já, Þú einmitt, veist, það kemur ekki á F5 óvart. er svona eina mörgu leiðum henni í Katalan, sko. Dróning 7 er aðleikurinn, þetta er ekki dróning A4, þetta er A3. Þetta er F5 er svona ein tilraun og þetta er bara C6. Þetta er áhugaverð leið, sko, sem að hvítu tefnir svolítið upp á svona... Stakt þrýpið þannig? Já, það er leiðileg peð fyrir Svartan, sko. Þetta verður oft svona góðu strúktur að hvítu finna með þessu peð þegar leikur E3 og tefnir svolítið upp að bara fara að plokka þessu peð á dróningvæðinu. Og Svartur reynir náttúrulega að hanga á þeim, biskup A6. Og maður hvítur reynir náttúrulega að tefla hérna í kringum þetta á þessu svörtu reytum sem maður gerir hérna dróning A5. Já, Og A4. teflir þetta nokkuð hrætt hérna. Já, Þetta okkur má hann ekki bara núna drepa á C6? C6. Það er örugglega allt í lagi en hérna það þarf líka að passa kannski að hann vill Reyndar að D5. endilega skipta upp á þessum biskup, Nei, sko. ok. Ég veit ekki, það er örugglega alltaf að taka, sko, en það er rosalega sem hvítu tefli fyrir eitthvað bara upp á reytinu, fyrir eitthvað Já, að taka já, já, peðin, sko. ok. Þetta er svolítið svona Ég er peðakall, sko. vandhelt, sko. Já, ég skil það einmitt, þegar maður sér svona stöðu. Já. þetta er nefnilega dálítið sérstætt ef maður horfir á þetta. Hvítu valdar eiginlega alla innkomureitina á B-línunni. Hann með drottninguna A5, það er erfitt að ángra hana þar. Já, stendur fyrir vel hérna, sko. Já, svo byrja hvítur að einmitt að Já, Reyna að júðast á þetta er sig. alveg hérna nokkuð menta, já, Haldari. Hins vegar er hann sko, það er erfitt að komast áfram þetta núna. Já, Standa allir menni vel en svo er erfitt að finna plan og eiginlega hjá Svörtu líka. Þetta er svona krefjandi staða fyrir báða. Svo er það margir lenga, það er enskuleikur. Ég er með skúphand ykkur. Já. Ég held að Lenka verði Íslandsmeistari kvenna í atkák í dag. Ég er með skúp fyrir, þetta er sama skúp og leikum. Ég er búin að vera mikið með honum þar, já. Sko. Já, já. Já. Ég Ég hefði annars held ég bara hringt í eiginkonu mína, látið hann að taka titilinn, Já, sko. svoleiðis. Já, já, já. Það er komið inn Taktu bara eina skák. Hérna, ég ætla að spá margir í síðan hérna. Ég man eftir að, Geðu þetta margir sig að taka þátt. já, já, geggjað. frábært. Frábært, sko. Hann er nefnilega sko, er alltaf Úkraínu, sko. Jú, jú, Og einmitt. er svona, tekur svona túra hérna, einhverja viðskiptafundi. Og ég mitt hérna fyrir allskar kemur tappfélag. Já. Bara heyrði í honum, sko.
bara sæll, ertu nokkuð á landinu þegar maður fara að tefla hana, Já, teflilega. einmitt. Það er bara, já, ég er á landinu, sko. Já, Og það var bara, það mætti það, sko. já, Þarna, Já, ég mætti hann og með hefur þeirra gaman að tefla, sko. Já, það er alltaf gaman að mæta Margeiri. Mér finnst hann eitthvað alveg ótrúlega þéttur, sko. Hann stendur svo alltaf með okkur í deildakefni Já. og hefur gaman að tefla í Evrópukefni tafélaga og svona liðakefni. Það er gaman að því að hann er ennþá að tefla sömu byrjunarnar og hann var að gera sko á 9. áratugnum, en hann er búinn að sko fínpúsa þær aðeins síðan Já. sko. Hann er komið með svona nýjar hugmyndir og betri útgáfur af, en heldur ennþá tryggð við sömu gamlu systemin sko. Ég man sko, ég var ekkert að stúdera þetta lengandeldi hérna eftir svo kalla, er þetta ekki Rúbenstein-systemi hérna? Meritan og CSU. Já. Já. Það er nú ágætið sigurskák í Margeiri á móti John Ems sem ég var ekkert að reyna að nota sem eitthvað svona mótorskák í einhverjum plönum í þessu. Ef við sjáum aðeins að við förum aftur í 8. leik Svarts, það er svartur leikur E5, þannig að svartur er búinn að stilla upp þessum svona Maroxi struktúr sem er mjög traustur, sem er nákvæmlega sama og hvítur gerir á móti Drega-abriðun oft á tíðum, og einmitt það sama og ég gerði á móti Margeiri með hvítu á áðurnefndu Íslandsmóti skákfélaga í Atskák. Já. Já, aðskákjum tafélag. Aðskákjum tafélag, fyrir ekki, takk fyrir. Og Margeir velur plan í þessari stöðu að fara með riddarinn á D2 og leika síðan F4 til þess að reyna að brjóta þennan struktúru sem er svona skemmtileg hugmynd til þess að halda einhverju virkni í stöðunni. Og leikur hann F4. Já, ég man Þarna, já. að við skipti leitum hann svo við nördum út í structuresbókinni hjá Ríos sem það skemmtileg skákja Leon Hoyos með svertu. Já, ég held að sé eins gott að ég sé hérna sko. Það er nú viljandi hérna djókur. Nei, þetta er samt rétt, sko, gæmi maður rétt. En hvað er að gera svona, Benni Brímjá, þeir eru nú telt henni nokkuð svona rólega. Benni bara drafði P hérna, frá því skildum við á, gaf P hérna. Það er oft hægt að vinna tilbaka hérna. Já, hann gerir það. Það sem hann gerir. Þetta er mjög sniðugt hjá Benedikt, Já, bara með fína kvartalastöðu. Biskop E5 hefði leikið, hann leik því, F6. Biskop C3. Ok. Þetta er D5, já, nú er spurning hvort hann ná að halda. Já. Það er ekki auðvelt að halda parinu. En maður sé samt fyrir sér sko, jafnvel þó hann gerir það ekki, þá var hann samt með ágætis pressu þarna niður á B7 og Já. Til dæmis ekkert auðvitað að sjá sko hvernig svartur ætlar að ef við leikum hróku D1, hvað gerist þá? F-hróku D1, tekið á C3, Já. tekið á Já, annarkvært tekið á D7 eða tekið bara C3 tekið bara C3. tilbaka. Já, það er kannski betra að taka bara C3. Þú veist, með svona smá pressu þarna upp á B7 en þú veist að vegur náttúrulega þungt ef svartur er með biskupapari, þannig að kannski Já. er hann að íhuga að hörfa með hann á biskup. Eitthvað? Kannski bara gott að fara hér. Já. Og svara F5 bara með, já, það er aðeins að passa sig á okkur svona. Já, rittarinn á D5 hangir. Já, þetta er D5 hangir. Já, kannski kennst það að fara bara hér og svo hér. Kannski að gera fyrir hvítan að leyfa svörtum ekki að fá einhver auka tempo til þess að losa sig og klára liðskipunina. Drefnum D5. Það var ekki eitthvað sem ég íkvæði. Það var ekki alveg ratanum hjá mig, af því mér finnst eins og hrókudröfið D5 að náu nú alveg að klára. Já, spurning, kannski hrókudröfið D5, hrókudröfið D1. Já. Já, ok, hann svartum vantar leitt tempo til að losa sig í þessu. Þannig að, já, ef hann þarf að taka með peði, þá er það nú kannski allt til lagi. Þá fær hann einhverja blokkeringu á D4 réttum og Já. ok, hrókudröfið D5, hrókur FD1, hvað getur svartur gert þá? Ef við ímyndum okkur að Helgi ætlar að tefla þessa skák til sigur sem ég ímynda mér að plani sé og Benedikt sé sáttu með jafnteflið. Hann hrókudröfið D5, hrókur D1. Ef svartur er að klára leiðskipunina þá er sénsættir hans megin að því hann er með biskupapari en það er ekkert auðvelt. Það er ekkert auðvelt, sko. Nei. Það er til dæmis ekki spes fyrir svartan að drepa D-num og leyfa hróknum að komast inn á 8. réttarröðina. Og hann næri ekkert að, þú veist, eitthvað svona, þú veist, það er að fara að hóttra upp hér og eitthvað svona. Já, þetta er mjög þægilegt. Við sjáum til dæmis að ef svartur leikur kongur E7 núna bara svona sem dæmi. Hrókur G8, kongur F7 og þá mættum við drepa C8 og
Sí. Fyrstu hann- D5, hann Hann tekur með P. tekum peði, reyndar Já. frá D2 og ætla að vantar hann að koma honum í ykkur og svona Má leika F5 núna. vakkaríkjaleiki. Ég hugsa hann inn á að koma fyrst þessi hvítaldi biskup út. Já, ekki, hann leikur okkur C7. Já. Já, ég veit ekki, hvað... Hvora stöðun að taki? Tekum maður ekki hvítu eða? Ég horf á þetta staka Þú veist, stakka peði og tefla upp á það. Jú, maður er svona sökkar fyrir svona stekka peðum. Ég hugsa þetta ekki hvítan sko, en ég held að sé nú allt til aðeins með svartan samt sko. Þetta peð heldur alltaf í Já. bíli, ég sé einhvern veginn ekki... Getur þessi bara valda hérna og... Ég hugsa að fara með biskupinu á E6 og fela hann á F7, haldi biskupaparinu og vonist til þess að reyna að íðast eitthvað áfram. Það er ekkert auðvelt fyrir hvítan að hóta þessu stakapið biskupinu á F7. Það er kannski tíminn sem við ágjör Ja, að tíminn er orðið svolítið lélegur hjá Benna, hann er kannski ekki að finna tempóið hérna, hann er komin niður í mínútu og Helgi Ás með 4 mínútur. Já, mér finnst Helgi er oft klókur í svona stöðum að velja framhaldi sem býður upp á mestu svona praktísku möguleikana Já. ef hann horfir á tíman. Já, Það jafnari tími í hinum skákunum og staðan mögulega líka Bragi svolítið að reyna að herja hérna átt á peðin, en það verðist vera nokkuð vel valda hjá Símoni. já, ef að Símon hefur drottningunni sín einhvers staðar svona missa þessi ef hann þarf, Já, hann getur alltaf D5 komið eða hingað. C6 eða... Sem einu myndi hvíti mér að leggja þetta F3 sem er pressað á peðin, drann D5 bara valdar. Sjáum að eftir þetta F3 og dreipar til peð þá í skákina og vinnum mann. Símon verðist bara að vera Það er ekki bara fínst það og svart sko. okkarlega svolítið stöðu. Já. Getur alltaf valda peðið og ekkert svo auðvelt að finna plan fyrir hvítan. Nei, mjög rétt. Og kannski er þetta bara veikara heldur en allt annað hjá svartum. Ég ætla að segja þessi betra svart og hérna. Já, ég held þessi sammálaður að því að við ímdum okkur sko ef að hvítur, ok, ef hvítur 5 rittar hann á F3 og drottningarinn á D5, þá getur svartur oft potað þessu peð á A4 og drottningar laumast inn á A2 sko. Já. Það er alveg varalegt vandamál í svona Grand Prix struktúr þegar að þetta peð situr eftir á C2. Það verður svo strategist erfitt sko. Þetta er svolítið svona, En ég held að Bragi þurfi að bakka sko á einhvern tímapunkti bara með rittarinn á D2 og sætta sig við að hann er ekki með neitt í þessu sko. sko, það er svona ákveðin struktúr að ég hef stundum telt, hérna, fyrirgeðu aðeins, ég ætla að, nei, hérna, ég rittir F6 en hann nýmsáðu til Siljan, Já. sem að drottningin á D5 og peð á C5 og rittarinn kemur á D4. Já. Og það er stórmeistari, hvað heitir hann, hérna, rússneskur, Rachmanov. Og hann er bara að meina aftur þessi strategist unni og svart, hann bara rittar D4 og tekur C2 og D4 já. út af þessu hérna, Já, sko. einmitt. Þetta er svolítið svipað, Akkurat. svartur með svona sterkt peð á D4 sem bindur allt niður, Já. þú veist, ef við svindlum á, þetta er mínus 1 eitthvað, sko, það er ekki meira, sko. Algjörlega hafna. Jantap. Ég segi að tölvan þurfa að hugsa aðeins meira. Já. Þetta er betra svart. Já, ég held Það að er ég bara Já, hvað kölluðu talan? allavega svona góðir praktíski möguleika fyrir svartan í styttri tímur. Já, sko. algjörlega. Ég man eftir að ég teldi einmitt eina skák fyrir 20 árum í Ungverjalandi á móti sterkum alþjóðlegameistara. Ég með svart og hann teldi sama atriði og fengum upp svona svipaða stöðu þar sem að hvíti satt eftir með þetta peð á C2. Þannig kemur leikurinn þinn. Já. Já, þetta er óþægilegt sko, ég er ekki viss um að drottning D2 endilega, eða kannski kemst hann inn á. Ég veit Úf, hann þurftur alltaf líka að valda þetta peð bara, Já. sko. Þetta er óþægilegt fyrir hvítan allt í einu. Þegar nú er drottning A2 alltaf yfirvofandi. Rétt að Já. sjá hérna. Rétt aðeins. Hvað gerist í hinnum? Býr við. Dagur er, Þetta, ha? akkur má hann ekki drepa hérna A5. Þetta er bara D. Setur upp D4 og hókur núna, já, ok. En byrju við sjáum aðeins hvað gerist Hvað þannig. gerir svona, Rétt aðeins. kallan er inn á hérna og, já, Dagur fórnar hérna B4. Já, hann verðist til að hafa verið neittur til þess. Hvort það hafa planið eða hvað veit ég ekki. Svo C3 og hvíti virðist ennþá hafa svona ágætis heiminn á stöðunni, nema ef að þessi séfjuleikur er að virka. Þetta er nefnilega smá trikk, ég má ekki drepa náttúrulega út af þessum. Ef hann drepar hér, þá ætlum við að drepa hér. Þetta virðist vera smá vesen.
Af því að ef drottningin hörfar þá eru bara fullt að PMI yfir með svart. Já. Það ekki rétt hjá mér? Jú, þetta er Vá, ég verður bara D5 og Já. Jú. og þetta er alveg svaka PMA sem koma hérna. Já. Það er ekki gott, en ef hann leikur bara, já, ég ætla að stinga upp á drottning A4, hann er búinn að leika því held ég. Hann er að 4 hér, já. Heldur skipta En með ok, en setur upp D4 núna, Já. það er komið, Já, og fórnar tilbaka. Já. ok. Ok, þá eru við allavega ekki með þetta DP með þessu, sko. En ég meina svart fyrir 2 PM yfir Já. og hvítur ekki að hóta neinu sérstökum. Ætli við hefum ekki hitt á augnablikið þar sem að Dagur er þá eitthvað að þessa svona yfirspila, sýnist það. Já, ég myndi að halda að hvítur væri tölvöru vandræðum eftir til dæmis... Líka kóngurinn á hvítum er í brekku, sko. Já, Já, miklu opnari kóngstaða, öruggu kóngur hérna. Ég ætla að fara langleginu með að kalla þetta fyrir dag. Samanlega. Margir virðist vera slakan tíma og og mann mannundir. Já, Ha? Kíkjum aðeins á, bitum við hérna mannundir. Hérna er allt jæmt. C7, hvernig ætla það að svara okkur D7, þar sem 2 menn eru hérna í skotlínunni. Þannig við virðist bara að leggja skelvilega af sér hérna í middaflinu, já bara heilu manni. tapa heilu manni. Þannig að mannundir og slakar á tímanum. Já, lenka klóru þess ekki, sko. Nei, fyrir langleginu með að tryggja sér hreina. Hún er að vinna alltaf marga skákir, sko. Já, hún er nefnilega á það til alltaf að hún stingur inn svona Já. uppsetti alltaf. Já, ég láttu hér að þekki það. Já, nákvæmlega. Ræðan það körunum, reynir að halda sér fast, valdar allt en er svona, já, með verra rými. Vendi Brím er á lakkinu núna. Já, 12 sekúndur eftir. Ætti að vera í lagi. Rittari C, síðastu leikur með Hóta B3. Já, kemur já. fyrir það. Spurning hvort að hangi á A3 þá. En hann er svona, já, að reyna að ná einhverju blokkeringu. Það er rosalega slakan tíma. Ef hann er að leika rittari D4, er þetta ekki bara í fínulagi kvikt? Já, það læsir henni svo dálítið. Ekki? Já. Það er ég. Finni 5 hjá... Rittar 1 fyrir núna. Já, það Já. Það þarf að tefla hratt núna. 3 sekúndur, það er erfitt að vinna þessu tíma. Já, menn segir þetta sé alveg steikt tímamörk, sko. Já. Mennilega er +5, sko, +3, það gefur þér ekki neitt, sko. Nei, þetta er fljótt að verða bara hraðskák. Já. Rittari D4, þetta er nú að... Ég sé ekki hvernig hvítur á dablissu. Ég held að Benedikt sé bara að sækja mjög góðan hálfan punkt þarna. Er einhver möguleiki fyrir svartan að drepa á E2 og leika B4? Er það eitthvað? Bara svona velta fyrir mér einhver möguleiki fyrir svartan að Já, því hann tapar í örugglega aldrei, sko. Já, Þess vegna hefði ég bara eiginlega leikað rittari D4. Akkurat. Hann gerir þetta. Já, Naskur, þetta er að raungerast. Naskur. Ég meina þetta er eini Já, sinn, og þetta er dreipið, það kemur kongur B5 og nær peðin tilbaka og með hættulegri færi en kannski er þetta bara allt í lagi. og biskup gefur sér bara eitthvað. Já, allan ég þurfi Já, halda bara biskupinu vinna og Já, Gera það, vel gert hjá Benedikt. Og ef hann, hann er á 5 eða sekúndur. á hvítræti bindi. já, hann er svona ágætis regla. Gæti alveg gengið sko, en ég hef bara leika háþri. En sko, það er ljótt, en kannski mátt hann bara leika F4 hérna núna. Það er algjör óþarfi fyrir Benedikt. Af hverju hann hefur kongnum inn? Piðum. Ok, hann ætlar í mótspil með kongur F4 og Ég vantarlega, hugsa þá að kemur þetta þessi G4. sé mjög vænlegt á svarta núna. 2, 1. Það verður, hann var líklega, nei, það gæti ekki líka með síður út af A3. Akkur var hann opnað tabli, þetta var alveg fáránlegt. Biskup D4 núna. Nei, Og skelvileg ákvörðun. Nú þarf hann virkilega að passa sig. Hann er reikið sem útsendingarstjóri. Það eru út drekinn, þú tapar fyrir Helga Ás, sko. Dagur búinn að vinna Halldór. Fiskur D4, þetta virkar, já, þetta virkar tjaldi. En bíðum við, Það er bíðum enda við. vitlistótt, Já, en Þrettán samt hálf sko, fimm. fyrir mótspil. vertu spakur sko. Hvernig ætlar að- Kongur C4, biskup, Já, eitthvað. jú, jú. En við fáum mótspil líka. Við áttum ekki alveg á hvað gerast. Sjáum bara hvað Table Bay segir. Þetta er henni. Er þetta unni? Já. Sko plansast sýtur Sýnst þér unni? að fara. Ekki sexy. Já, herðu, er þetta ekki? Sko ef hann fyrir með kóngin, nei býtu, ha? Hvað er hann að gera? Hvað er maðurinn að gera? Helgi! Þetta er ekki unnið.
You had one job, sko. Ég átti líka að því. Já. Þetta var áhugavert. Sko, biskup Séðin er líka að hjálpa hvítum, sko. Fer tilbaka, fer í þessu stöðu. Já. Ef við förum með konginn tilbaka og förum með biskupin á B4 og blokkurum hvíta biskupin úti. Ok, hérna. Ok. Og hérna. Ok. Hérna. Já, og þarna. Biskup F6. Náttúrulega hér. Já, og að 3. Hvernig fer þetta? Já, Peður komið allt á stutt, sko. Er þetta ekki unnið það? Það hlýtur að. Já. Þetta er bara lúsin. Já, þetta var... Þetta getur verið dýrhálfur vinningu sem Helgi tapað þetta. En það eru skákir í gangi. Dagur vann með köllum það var rétt hjá okkur. Bragi Símon ennþá í gangi. Örstutt að sjá hvort það... Mér sýnist nú að margir ná ekki að sprikla hérna. Hann reynir það þó. Já. Þetta á nú ekki að duga. Nei. Nei, Þetta er búið. Lenka að ná sér í... Hérna. Lenka að taka margið með svörtu. Ansi vel á sér vikið. Og mér sýnist Bragi vera að komast inn í skákina. Riddari E7 núna. Já. Þetta er... Strákurinn, sko. Bittu. G4, ok, hann er á stað. G4 mjög hraustlegu leikur bara. Kongur B3 varð að leika því. B2 var ekki í boði. Riddari vandaði það. Já. Kantpeð, vestu ofnir riddara og riddari, hann á enga leið hérna. Hann gefur peðið. Já, hann fer á E4 kannski. Og hann er að falla á... Þetta kantpeð lítur ekki vel út fyrir Símon. Símon. Riddari upp í D6. Taka þess að pöttu hérna. Hann getur ekki eins og farið nálaðunum. Kongur hérna. Svo getur hann farið riddari E4. Já. Þannig að það er tíma hann í kongur B3, hann var óþarfið en... Já. Allt í lagi. Eigum við ykkur að jættum sem möguleika? Það leit nú ekki sérstaklega út að Braga bara áðan, sko. Það er náð í siglu, sko. Já. Ég verði eiginlega að halda smá með Braga, sko. Ég var svona peppan í gær að mæta, sko. Já, einmitt. Og leiðilegt svo kemur hann að fyrir að tappa bara. Já. Mót, sko. Mættur á Selfoss. Sorry, koma. Já, þetta er nú ekki alveg ljóst. Nei. Ok, kongurinn er svona svolítið aftur og svörstum. Hvað er Bragi? Hann á eitthvað riddari E4, það kemur riddari D5. Áhugavert. Þetta er H5, þetta má sjálfsög ekki taka. Riddari H7. Vegna H7, hann fer með riddarinn H7. Þá er hitt peðið að koma. F5. Já. Jú, er ekki bara kongur F4, hún fer þetta ekki að vera eitthvað leik fyrir einhver svörstum? Riddari F4 skák, það gerir ekki neitt, kannski. Ekki bara kongur F4. Já, bara lega honum að drepa. Já, þá leikum við F6. Nei, það er ekki, hann cover allt, sko. Já. En skákinni verðist vera lokið. Bragi vann. Hann er fallið á tíma. Já, kom einhver mínusinn, já, hann er fallið tíma, sko. En þetta er erfitt, við meðum kannski íta peðinu og setja riddarinn F6. Ef kongurinn skapar. Ok, þannig að við fengum... Já, heldur betur óvandúslit. Lenka vann alltaf margir og glæsilegt jafntefli hjá Benna. Þetta bara öryggi í sinni mér. Já, þangað til þarna í lokinn sem hann hleypti honum aðeins. Já, hleypti honum aðeins inn. Já, var með tapað. Ég held bara hann sleppti og opna tablið hérna. Það er galin ákvörðin hjá honum hérna. Já, leika H4, það var... Já, eftir H5 sko þótt þessi passít. Ég sé ekki alveg hvernig... Jú, hann kemst með kongina B4 endar. Ok, þetta er kannski full passít sko. Já, en ef við sleppum H4 bara, við bakkum... Já. Bakka fjörður. En gæti það líka bara haft biskupin hér. Og sleipur kongnum ekki inn, biskup hérna, hann fyrir hér. Já, akkurat. Og hann getur annarkvort verið hér, farið hér til að koma kongnum B4, hann fyrir brattur á C3, eða verið þessa skálinu, og þá getur við verið hér. Þannig að kemst aldrei inn með kongin og höldum þessi bara svona. Það hlýtur að vera réttabli. Já. Og ekki veikið þetta peð sko, eins og hann gerði. Einmitt. Það er ágætist þjóðlefut regla í svona biskupendöflum að þú ert með einn veikleika, ef svo má segja, sem er náttúrulega drottningavengur kvíts. Hangir stundum á því, en leið komið 2 vandamál, sko, þá er þetta orðið erfitt. Og Benedikt þarf eiginlega að búa sjálfur sér til vandamál hérna. The principle of two weaknesses. Já. Þannig að mikið mynda Dvoretsky og Yusupov. Og ágætis regla náttúrulega að úr því tefla með samlefnum biskupum að vera ekki að þvæla peðanuðinum á reyti sem er eins og biskuparnir á leitin.
En við ætlum að líta aðeins á Já, það úrslitin komir sem með þessar komin eru. pörur í næstu. Já. Já, sjáum bara hérna, hvað sá, hvað með hérna. Það var eitthvað fleira óvænt, Lenka vann, svo var það Bárður sem vann Guðmund, hörkuskák. 50-50 skák, þótt að Guðmund Já. fyrir stiga herri, Bárður er á mikill uppleið. Magnús Pálmi lagði Hilmi, það er nú óvænt. Já, Íslandsmeistarinn búinn að tapa. Já, þótt að Magnús sé nú alveg grjótari skákmaður. Ólafur vann sína skák og svo eru menn sem töpuð sem eru að vinna sig upp aftur. En þriðjan fyrir það bara komið pöra þar, Lenka Bragi, Dagur og Bárður, Ólafur Aron og Jóhann Ingvarsson og Magnús Pálmi gegn Benedikt Brím. Þannig við erum að missa hérna niður á 5. borð. Helgás og Já. Margeir Pétursson og já, það kostar að heldur betur að missa þessa vinninga niður af því að þeir mætast hérna Já, í þriðju umferð, kannski líkir skák upp á hvora á meiri síðan sem mótinu. Það er tap þarna er orðið svolítið dýrt. Já. Svo ég ætla nú að það að færa eitthvað til hérna. það er þriðja umferð sem að hefst Já, kannski Hvað alveg- á hverju? Hvað á hverju? Já, við getum svo sem bara svo sem lítið búið en við getum alveg hérna rétt svona kíkt á stöðuna, sé hver er með fullt hús, það er Dagur og Bárður, Ólafur, Magnús Pálmi, Bragi Þorfinnsson sem að já, mikill seglsigur var í svolítið vandræðum út í Símoni, svo var það Lenka og Jóhann Ingvarsson. Já, Helgi Árs óvænt, minna hálfan eftir að það Benedikt Brím og já, Margeir og Hilmir með einvinning ásamt Degi Sverrisson. Svo er einn ungir strákar, hvað er Haukur? Haukur út af báðum. það eru nokkur þarna af yngri kynslóðinni sem eru ekki enn komnir á blað en þeir eru eftir að ná sér einhverja punta. Það er punta. Það er ekki Pétur, jú Pétur og hefur unnið eitthvað. Já, gríðarlega dýrmætt reynsla fyrir unga Já. skákmenn að taka þátt í svona móti. Mikill heiður að fá að tefla í sama móti og bestu skákmenn landsins. Haldur betur. Og við svona aðtöfum hvort að við séum ekki að fara að fá hérna þriðju umferðina og hún er bara alveg við það að detta í gang. Þannig að við ætlum að sjá hvað við höfum þar. Lenka og Bragi, þau eru ekki byrjuð. Dagur er búinn að opna tablu með rétt í byrjunni sinni, hann hefur telt það mikið undanferðið. Já, nánast engungu verið að tefla það með Já. hvítu. Við þannig hérna fara að skoða Chessable námskeið með honum Róman Eduard. Lenka í enska leiknum sínu sem hún teldi mikið árum áður og mér finnst hún að ég að tefla meira. Já. Frekar en hennan Jóba á London sem að ég hef ekki mikið álega á svona ef anstæðingurinn er vel undirbúinn. Mér finnst nefnilega að Lenka teldi hennan enska leik oft bara mjög vel gamla daga. Já, ég mitt, Mér finnst ekki þægilegt að mæta henni með svörtu. akkurat, ég mætti henni mitt með svörtu á Reykjavíkurskákmótinu svona í kringum aldamótin. Þá var ég ungu maður og hún leik C4 og ég var þokkalega skólaður til í þeirri skák. Ég fekk áfanga, alþjóðlega áfangaðan 2005 mótið sem heit Ístaksmótið. Þá fekk ég einmitt svart á mig, ég held að svo skáka að fara jafntefli í einmitt enska leiknum sko. Nei, ég held ég ekki unna hann var. Bragi heldur tryggðið Já, hann er að tefla framhús. sama áðan með skiptileitu. Já. Munurinn sá núna að biskupinn og C5 á hann og biskupinn er- B4. Stendur oft vel eða betur hérna. Já, ég hérna, Hvernig myndir þú mæta þessu með hvítu? Myndir þú hafa peð á E3 og rittarinn á E2 eða myndir þú... ég hef verið í bæði sko, hafa rittarinn F3 og þá leiki átt sinna E3 og reynir svona að mæta þá kannski frekar að biskupinni hér sko, rittar F3 hérna finnst mér alveg komið til greina að leika E3 og rittar frekar til að stoppa upp í þennan sko. Áhugaður leikur að lengu þannig rittari A4. Já, þetta er svolítið offbeat. Hérna myndir ég bara fara á ESU og tefla þetta hérna eins og Simon Williams. Aha. Stöð rákundan G8 og svipa plan á áðan, þannig að Haldaði fram að rittarinn standi kláfalega á A4. já, sem ég held að geri bara sko. Já, ég held að það sé mjög líklegt. Það er líklegast einhvern tímann eða leik bara í kominum áttur hérna í tabli. Það var reddi hjá Degi og Bárði, Ólafur og Jóhann Ingvarsson, báðir komin hérna í fyrsta skipti á útsendingaborðin. Jóhann Ingvarsson mikill skákáhuga maður og skein og hættur. Heldur betur, þau komist í landslagsflokk tvisvar. Já.
og annars skiptið einmitt komst hann í gennum áskorunarflokk sem var haldinn hér á Selfossi. Já, alveg rétt. Þannig kannski góðar minningar hér. Það spurning hvort að Dagur sé að kenna vini sinum Oliver réttibyrjunna, hann tefli hérna eins og Dagur. Og þeir eru gamlir skólafélagar og Rimaskólar. Unnum mikla og marga sigra með Rimaskóla. Sterkur árgangur sem góð þar upp, heldur betur. Já, Þegar svona strákar að svipa Reykji, Já. Jón Trausti og Dagur. Einmitt komið í kjölfari af Hjörvari og Já, Hjörvari og fleiri góðum manna. Ásbjörnssoni sem var Alveg rétt. gífurlegur og Mjög fleiri. þekktur okkur. Magnús Pálmi Örnólfsson hefur hér hvítt gegn Bendi Brím. Það er skosku leikur. Já, skosku leikur og Magnús Pálmi teflir bæði hratt og örugglega. Þetta er mjög traust aðbyrða á hvítan. En það getur verið snúið að vinna menn í þessu. Ég minnir nú að við höfum einhvern tíðan talað um þetta aðbyrðið. Já. Hvort að einhver hafa teflt þetta í netskakavinu eða eitthvað? Gæti jafnvel að það hafi verið bara að ræða þetta á förnu vegi, sko. Eða þetta er dálítið athyglisvert, sko, að því að hvítur fær tæknilega séð ekkert út úr byrjuninni í þessu samkvæmt tölvumatinu, sko. Nei. En það er samt svona praktísk vandamál fyrir svartanátt í þessu. Já, svona sjónrænt finnst maður þetta svona þægilega hvítan. Já. Og já, svona erfitt að tefla svart, sko. Ég kíkti upp, það var dálítið sorglegt að sjá Helga Ás og Margeir hann í myrkrinu í horninu eitthvað. Já, þetta kostar. Það kostar. Þetta er eins og Stómsson segir, þetta eru kostnaðarlegir, Já, sko. Ef maður vinnur ekki skákinn og það bara fallaði niður. Ég gæti líka valla séð á borðið þeirra, sko. Það er hann frábær lýsing uppi. Þannig að þetta er bara geggjað. En það er nú nóg eftir í þessu. Já. En þetta er samt, já, ég meina þeir sem tapa, sá sem tapa þessi, hann er ekki að vinna þetta mót, sko. Það er ansvörulega gætt. Já. Ég er að synda, já, höfum það skáki ekki? Já. Ég veit ekki hvað þið komið inn á, en stertja Magnúsi Pálma að taka Hilmi í síðustu. Já, við nefndum það einmitt. Já. Hann er segur, sko. Við erum með svo marga hérna, einmitt. Það er enginn að fara að fá hérna eitthvað 8,5 eða 8. Nei, líka kannski, býtu Hilmir samt maður, hann bakaði þetta í fyrra. Hann bakaði fyrir það, en Hann var búinn að vinna held ég bara eftir 7 umferðir eða eitthvað. rétt, það var rosalega fyrir það. Ég held í alveg hann hafi unnið þetta með 8 og 9 og tapa bara í síðustu umferðin eða eitthvað, sko. Þess ég bara horrið mér það. Já. En hann er ekki að fara að vinna í ár, sýnist mér. Já. Það er ekki fyrir alla að taka þetta. Fara í form aftur, bara Og klárið. Hjörvar var þetta 22, Hilmir 23. Fáum við nýjan sigurvegara núna. Allavega ekki Hjörvar. Var það þá sem að Hjörvar náði þrennunni? Já, þá tók hann Fischerinn, þá tók hann atskákina og kappskákina held ég. Ekki ræðsökina? Já, meinar. Örugglega hrakskákina líka. Ég þekki rétt. Ekki rétt. Hann náði svona ágætis svona domination tímabili. Já. En svo förum við aðeins í þessa skák, þá held ég að verið svona, kannski ekki rétt ákvörðun hjá Magnúsi Pálma að leika hann C4 svona snemma. Heyrðu, fyrst við vorum að tala um Hjörvar, þá dettur mér í hug Vignir. Ég var að sjá hvernig fór hjá honum. Það er galið. Já, tjekkaði bara á því símanum. Tjekkaði á því símanum. Já, hvað er svo með fréttinnar? Vignir er að tefla á sterku alþjóðlega móti Á Emirates á leikmannum. Emirates leikvanginu í London. Og hvernig fór ég Bjössa líka? Við verðum að standa sér vel og Bjössi... Bjössi er búinn að, eftir að Helgi Ólafs kukkaði hann í live television, þá var hann búinn að vinna 4 röð. Fór á hérna... Hvar teldi hann einvið á móti, var hann bara okkur bar eða? Nei, það var bara hótelherbyggi. Já, ok. En hann hérna, já, fór á Asana Man United og Já. bara fara með heimisköldum síðan. Og sjá... Nei, þetta passið, það kom í aðtöfli á Vigni. Ok, Ég held hann endi þá í 3. sæti á stigum. já, er ekki eitthvað cash fyrir það? Það er alveg, ég held að sé alveg 2000 pund, sko. Já, við tökum því alveg, sko. Það er alveg... Sérstaklega þegar við leggja niður stórmestaralun. Þá getur þessi heimalmundur. Já, Já, 3000 pund fyrir 3. sæti held ég. já. Tökum því. Björn Holmgren í aðtöfli, en Björn Þorfinnsson, hvað gerir hann? Hrókur Afjör. Hann gerir aðtöfli líka, já, ok. Bjössi flottur líka. Já, maður. ég held að hann ná ekki í topp 8 sem er velin, en bara fínt mót hjá hann menga sér. Já. Skottumst bara aftur, sjá hvort að Breis ekki komið í sóknina. Jú. Það fór í plana okkar. Já, þetta er svona... Lenka byrjaði því að tapa hérna smá tíma en Já. Riddara, fór með hann tilbaka.
þetta er eiginlega bara hreint tempótap sem gerir þessa sókn bara þeim mun hættulegri hjá Braga. Haldið að Bragi finnir lykt bara, heyrðu, bæði Hilmir, Helgi Ás, allir búin að droppa vinningum. Já. Já, Þetta er dagurinn minn. Ég myndi hugsa að ég væri Bragi, sko. nákvæmlega, af því að ef hann klárar sitt sko, þá eru bara leikilskákir við þessa menn og þá hendur hann betra vígi. Reynda Dagur Ragnars, hann Dagur er búinn að mjög vera segur og Já, 22, mástu, þá enduðu hann og Hjörvar jafnir og teldi ymvi hérna uppi. rétt. Þannig að, En svo er sko Bragi líka þannig skákmaður að ef hann kemst vel að stað og segjum að Bragi vinni þessa skák og með 3-3 þá, þú veist, Hann er mikið stemningsskákmaður. rosalegur og alveg nákvæmlega eins í hináttina líka, sko. já. Maður hefur séð hann á nokkru mótum tapa á okkur, sko, þarna, þegar við höfum verið að halda til þeim með skákmót á Barjón og svona. Ef það var tap snemma í mótinu þá vissum við að það Bragi var ekki að keyra heim, sko. En ég held að Bragi sé með svona allt sem hann geti beðið út af byrjuninni sko. Betri tíma Já, rúmlega það. og með svona smá spil á Hann- konum. Ansi ekki- þröngstæðu hvítum, sko. Nú kemur til greina að drepa G2 og leika F3. Mm, Vissulega hvítið með ágættirittarinn á F4. já. En svolítið viking hjá hvítum líka, kóngslagan. Já. Svo kemur jafnvel til greina að leika F3 en kannski þá þarf ég málu að leika hérna. En það er svo sem gerir ekkert. Ég get alltaf bara að drepa hér og svo sem ekkert að frétta. Já, það er rétt. Þetta lítur að vera bóði líka. Og drepa þá kannski með, já, það er með hrópar eða ekki. Fara svo ykkur á tvöföldun, en það er svo sem ekkert auðvelt. Að halda áfram með sóknuna eftir það. Það er ákveðið að færi hérna sem hann er með. Mhm. Hvað er að gerast hjá félagunum Bárði og Degi? Af hverju er svart peðið aðna með hennar borðinu? Já. Dómari. Hann kom þessi peð á D4. Hann er að... Já, mann nú hægt að skoða Já. svipaða bröð svart. Sko. Já. Þekkt hugmynd. Hann hangir á þessu peðið hérna. Svo geta menn rifist það hvort að peðið sé gott eða Já. veikt, sko. Og Dagur vil meina þá reynir að sanna að það sé veikt og hann vinni það. Ég heldur að Dagur sé frábær í svona stöðum, sko. Það sem að svona í smá þrengingum en Já. hann þarf að losa sig, sko. Dagur er svona mest pirrandi skákmaður í Íslandi þess með, sko. Hann Á teflaði- góðan hátt, sko. teflaði, Já, Já. Já, maður veit sem ekki alveg hvað maður hefur hann. Sko. nei. Og mér er eiginlega bara eftir það alltaf fundist hann pirrandi, sko. En ég elska hann, sko. Já. En hann, þú veist, hann alltaf er að sömu kynslu og ég, sko. Hann var bara svona eini gauðin sem ég gat bara aldrei unnið, sko. Já. Hann var alveg pirrandi góður, Sko, sko. maður lendi alltaf svona barátskaki við hann. Ég lendi einu sem við teldum á hausmótinu og hann með kvitt og hann bara teflir rosalega hratt. Já, úðar út bara. Ég var að tefla Grönfells, ég hafði ekki telt bara ógeðslega lengi Mhm. og hann leikur allir ógeðslega hratt og ég bara djúðlega að vera undurbúið maður. Og skildi ekkert og svo bara held áfram að úða bara og ég kom tímarank og svo næði ég réttaskakinn og enda ég tefli og ég bara hvað kunnur þetta allt? Já. Nei, Nei. bara blöffa. Já, einmitt, já, já, já. Já, Það ég þóla það ekki. Já, en ég var að taka undir með þér. Það svona getur, já, einmitt, þannig að ég vissi ekki hvað ég hafa það, sko, en er góður á blöffinu. A5 er svolítið sniðuleikur, aðeins að potta ína rittara og Dagur bjóti reit fyrir hann hér, en þá náttúrulega svartur að hanga á þessu peði, hefur tíma til að leika drónin D7 og D8, eitthvað slíkt, er þetta ekki bara fínt á svarta? spurningin er sko hvort það svartur ætti að leika með drottning D7 og hrókur D8, hvort þessi ritari fara á C1 og ætla að pressa á þetta peð, hvort það Já, getur að tíma hann hefur það byrjað drónin D7, því A4 rittari C, kannski Já. þetta unnið þetta peði, ég mista því. Þannig að núna ritari D7 C1 nóg og hrókur D8. Hann tekur alltaf með ritarinn á C5, já. Já, ok. Já, hann var reittur fyrir hann. Ég er samt ekkert vissum að þetta sé, að því að svartur hefur biskupaparið. Á hann ekki að drepa núna á E6, eða? Spurningin er hvort það meitur upp á B7 líka. Já, En þá er hún í að B2, C6, A1. Svo líka spurning hvort það með drepa á D3. Það eru 3 hlutir sem maður má drepa. Já. Já. Úf, mm. höfsökkur helgar.
En ég meina Riddaradrepið D3 hróku D8 og svartu lítur eru með nægt spil þar sko. Já, En byrju, Riddaradrepið B7 kemur ekki þá bara. Já, þá var náttúrulega onni líka á C6 sko. Shit. já, Þetta er. tekið sko. Ég Og samt, svo er ekkert gott að drepa E6. Ég fór að pæla, það kemur ekki bara E5 og. Tekið B7, við skrifum B4 eitthvað líka. Já, þetta er hann ákvæður upp á D3 en ég samt tilfinningi segja mér að svartu sem með nægt spil já, hann fyrir getur, þú peð. veist, í verstafalli tekið þetta peð, en ég meina að það doblar hérna, þá getur ekki hreitt riddara núna í hérna á Nei, og B2. einmitt. Já. Það er eitthvað við þennan svartþrældabiskup í þessar stöðu sem að segja mér Já. að þetta sé fínt fyrir svartan. Ég hef vel þá hann tapir peð. Þar hann að leika svo riddara D5 núna, Já. það er þetta kannski alltilega. Já, það er. Lítið vel út. Ef þetta er Riddari D5, Dorndrapi C4. Já, hann gerur svolítið undan. Já, hann kannski sé ekki. En getur hann ekki biskup D5 með? Þannig að taka með peði, já það er kannski Hvíti þarf alltaf að leysa smá vandamál. Íntrætting, G by Nývar. Af því að sko biskup D5, drepið, P-drepi og Riddari E7, drottning B3. Já, ég skal ekkert að segja. Þetta er kannski alltaf leið fyrir svartan ef hann tekur D5. Já, mótspilið alltaf að B2. Já. Eins og þú ert eiginlega búin að kalla þessi biskupari Já, hann er góður. góður sko. Hann á ekki engan anstæðing hérna. Sjáum aðeins á hennum, Býnum við. Hann Já, vantar mann. Hann vantar mann, já. Hvað gerist? góð spurning. Riddari B5, ok. Smá Biskup B8. Tóku C, leiðilegur. Valdar. Aha. Ég er ekki búin að sjá þetta. Jú. Hann vinnur bara mannin hérna. Hérna var svartur að finna ykkur leik, en hann átti hans ekki á G4, G5, greiður undan þessum. Ólafur er bara að vinna mann og á þessu Úlið leveli, þá með 3 og 3. já, á það nægir til að vinna skákina, köllum þessa, skiptum okkur ekki meira á henni, en Benni Brím, svolítið tefra tíma, hann er ekki alveg að finna tempóið í þessum skákum, þótt að það hafi gengið síðast. Úr álaganum í dag. En sála kallanum, hann er ungur að þóla þetta. Já. Hann gæti verið smá vandræðum núna í þessar stöðu ef að hvíti fær að Taka F6. taka á F6 og gefa honum Já, svona veika kongstöðu. af því hann þarf væntanlega, Ég segi bara drottning. kemur til greina að fórna þessari drottningu. Kat eru náttúrulega bestu vinur Magnússon Pálma af því að náttúrulega við buðum honum á Fischer-mótið og hann, manstu, komst í finals, Já, komst í top 4 og svo náttúrulega buðum honum líka í Vestmann One byggarinn. já. Hann er alltaf okkar maður sko. Já. Þannig að ég vona að þessi skák bara í jafntefli sko. Ok. Já, Magnús Pálmi, hann er duglegur að tefla, Hann er ólsegur. Já, og skemmtilega duglegur að stúdera líka sko. Mætti á snokkur á púl hann á hraðsökina daginn. Hann er bara gaman þess. Já, Mjög gaman þessu. Drottning B3 já, nú þurfum við leik Benedikt sko. Já, kikið hérna. Já, og segjum bara hvíti takja á... Já, hann getur tekið á F6 líka kannski. Býtu, Já, getur tekið hrókur, Ég geti jafnvel D- byrjað á þessum. en hrókur D3. líka hrókur D3. Já. Birkir er að kúka hérna. Shit, fara bara út strax. Og þannig bara hér og þá er þessi virku líka. Nei, býtu, þetta er bara búið. Þetta lítur að búið, sko. Þess vegna er ég að spá hvort það þurfi hreinlega þessi stöðu hérna. Eftir þetta hann getur og getur að fórna drottningunni Já, og reyna að hanga á þessu. það lítur að vera praktíski möguleikinn í stöðinu sko. Ef hún er að reynsa peðan á drottningangnum... Þetta getur við jafntefli kannski. Já, Já, þú veist, einmitt, ef við hreinsum peðin þá hefur við sens. Og mér har hún hérna líka og Býtu, ég held að hann falli á tíma eða eitthvað. Nei, ok, 9 sek. það komið leikur. já, skulum bara fer hérna á milli eldsnött og þá Við skulum fá upp sýningaborðið. endur sittjast, kíkjum aftur og bara er strax. Hann gerði þetta, ok, hann var smá sensa, en Bragi er hann á ykkur sóknina. Hann lék F3, það svona, nei, hvítileik F3. Já. Hann byrjaði að valda þetta peð til að hann hrókur þessi laus, það var pressa á þetta peð. Lenkarinn er náttúrulega tablið. G4. Það er svona smá klaufulegt, en riddarinn er sterkur á móti hérna. Já, mér finnst hvítur vera búin að svona laga þetta aðeins til. Já, við séum að fyrir H4, vill ekki lega hvítumlega H4, þá kannski er komin hættuleg peð hérna. Og riddar C5, þetta er líklega góða leikur, en er ráðstafinn að riddara á E4 sem er ansið sterkur. Já, E2P er náttúrulega í uppnámi. En
Hvað er að gera sem það Ronny P á C7 Brian betri tíma, það skiptir máli í þessu. Já, þetta hlýtur að vera gott að Braga ef hann nær að losa með rittara á E4 sem hann virðist að gera. Já, drantur upp í C7, það bara dreipa á E4 og hvítur eru vandræðum þegar G4 peða hangir í einhverju stöðum. Já, þetta er brekka. Já, er þetta ekki bara með berka? Ég held að Ég held að þetta sé það, jú. Jó, þetta var bara ég svona kom auga á þessa möguleika á eilínunni. Hvað er að gerast hérna? Hverju? Er þetta ekki jafntefli? Ég held það. Með peðin og sama væng, sko. Já, það skiptir miklu máli. Það er þetta að búa eitthvað til. Það er ekki frípeð og er þetta að búa til veikleika. Eina vandamál tíminn, hann á 9 sekundur, en mann sýnist þetta að verða staða sem er auðvitað að tefla. Vill hvítur halda hróknum inn á borðinu eða? Já, ég held það. Já, Ef þú bara með drottninguna, svo er þetta búið til hótanir. En að samanskapið, þú veist, Svarti getur nú bara að fara að elda Það er að segja að hugsa, sko. hrókina, drottninguna og hann á auðvitað leiki. Ég held að ná jafntefli, Já. sýnist það. Eldsnött, Dag og Bárður, þetta er svaka stöðu, þetta er bara svona kappskák hérna. Já. Það er svona meiri dýnamík en Braga og hann er búinn að ná eftir H3, hún valdi að G4 en þá nær hann svona svolítið að brjóta þessu peðu upp. Hvítur hefði viljað leika kongur F3 til að setja á þetta allt saman en þá kemur hrókur E3 og þessi Ronny. Þannig að Bragi er búinn að vinna mjög mikilvægt peð, sýnist mér. Það er ná samt svolítið eftir tæknivinnu. Samlitaði biskupar og... Hvítumennir eru svo klunnulega, Já, það er svolítið klaufulegir, já. Kongurinn Nær. kemst ekkert og þá er hrókurinn lélegur, sko. Hann er aldrei að losa sig. Hrókurinn kemst ekki út, kongurinn kemst ekki út. Einu möguleikin til að losa eitthvað er að bjóða uppskipt á biskupum. Já. Og eftir biskup F1 til dæmis, nei biskup E1 Já. það er bara drepið á F3 og skiptir upp á öllu og F3 og vinnur passetabli. ef hvítur gerir ekkert að kemur kongurinn bara. Kongurinn er að koma eins og við nefnir. Hvítur verður að gera eitthvað, vandamál er að það er ekkert hægt að gera, sýnist manni, sko. Ég held til dæmis bara G5 núna Og er nátt, sko. og hvítur fastur, sko. Það er smá strategísk á þetta hérna að þessi verið fastur en Já. ég held að það skipti ekki máli. Nei. Það er hvítur er náttúrulega fastur á móti. Leikur A4, já, það er alveg bráðmenntaður leikur líka. Það Bragi P yfir ætti að vinna kannski mestu spennan hjá Degi og Bárði. Já. Ég held að Bárður mjög tæpur á tíma. Já, 4 sek. Ekki fyrsta sinn reyndar á hans Nei. ferli. Og ekki síðasta. Hann er peð undir. Ætti hann að vinna þetta Með biskup. Já, ætti að vinna þetta DP síðir. En já, spurning hvað þessi biskup eru. Það getur brunnað í næsta leik. Spurning hvað þessi verið sterkur, sko. Ég held að vera að halda þessu gæði inn á, sko. Já, ég sammála því. Það er svo veikt hérna Já. hjá hann á Kóngstaðan. En leikur ekki bara dagur núna hrókur B til D1 og heldur mönnunum svona þokkalega miðsvæðis. Af því að drottningin er með Já. hrókinu í skollinu svona. Það er potti í hann. Þannig að segjum bara hrókur D1 og Já, ég leik þessu notabenni, ekki þeir. Þetta er þetta komið. Þetta er komið. Og núna var ég að gæla við leik eins og já, Já, gengur hvað er hrókur B tilbaka? Jafnvel síðan. Jafnvel. Ég var að hugsa þetta C4 fyrst. Til hvernig að svara því, það er Ronny og Esju líka. Já, það var það sem ég var að gæla við. Það Ákveð er vandamál. Já. Missar ás, já. Já. Þetta er náttúrulega gallin við að hafa engan tíma að menn geta bara mist af einföldu Bragi búinn að vinna. Já. Bragið út Dag báði með 3 og 3. Já, Mhm. þetta er betur. Já, Lenka bara gaf þetta, sko. Þetta er alveg Þetta fór svona eins og varum að velta fyrir okkur. Sjáum svona stórmestrarleikur, A4, Já, mjög veikir góður. hérna þessi uppskipti Bragi er að tefla vel. Já, veikja BP og eftir hrókur E3 þá var Ómar P. Onni og hann er P. yfir nú þegar vinnu það. Benedikt heldur stöðunni fullt af leikjum, hrætti við sögu hérna. Þetta var óþurri að Magnús að skipta strax upp á hrókum. Hann er Já. að halda hrókunum inna og íta svo peðanum og
halda smá tímapressu og hann sá enga leið í gegn og jafntefli samið. Ólafur ætti nú að vera að vinna, var manni yfir, já, hann var að sigla því heim. Þetta peð að fara að vera drottningu. Þó Jóhanns í segur, þannig hann ekki að stoppa það. Já, voltið seitt stundum að gefast upp, sko. Það má. Já, það er góð leið. Sí. Og þetta er búið líka, þannig að við erum Já. við erum þá með þá félaga Braga, og Dag, Og Oliver. Ólafur. Já. Það verður gaman að sjá hvort að Helgi og Margeir séu búnir. Já, við skulum bara, þetta kom mátarna, þá er komin úrslit í öllum skákunum. Já, það sem við erum með live. Þessi vantilega búinn, já, komið. Þá getum við bara að fara að kíkja á þessi úrslit. Okkar ágæti skákstjóri Daði Ómarsson er fljótur að uppfæra þau. Ekkert smá Stendur fljótt, sig sko. vel. Hann er bara að stimplaði áður en að skaknir Það er mjög svo fljótur að byrja með umfyrirna, ég bara, ha? Daði nefnilega kemur með svona nýja fítus í skákmótahald að hann gerir allt sko á miklu meiri hraða og hann nefnilega er svona hinn svokallaði hlaupandi skákdómari. Já. Já, sko við vorum alltaf með kónginn, Róbert Lægmann, sem er frábær, okkar maður. En þeir eru andstæður, ég held ég sé ekki að segja en farum meðanlega fleipur hér, sko. Já, hvað verður eitthvað að para strax? Pása? Er ekki að pása? Já, pásan er ekki bara að segja að pásan sé eftir þessa umferð? Jú, það geti, já. Jú, herri þá ætla ég að láta keppendur þá, eða Daða vita að við tökum pásu eftir þessa og líka stuttlega þá útsendingun eftir þessa skák. Já, við hérna rennum yfir stöðuna þar sem komið er. Með Bragi var lengur, við sáum það. En nú komið allt í Það er fljótt að gerast í að belga bíðin. Við sáum þetta, Dagur vann Bárð, Ólafur vann Jóhann, Magnús Pálmi beindi jafntefli og Helgi áslaði Margeir í mikilvægri skák. Margeir með 1 af 3 þá. Komin í vandræði. Guðmundur Gíslason kom sér tilbaka sem og Hilmi Freyr. Símon og Halldór komu sér svona í barátuna aftur, Alexander Ólafur og Gitti Vídeó og lagði hérna Pétur Úlfar. Kristoffer kemur sér þá í 2 vinningar líka. Sjá kannski stöðuna alls nött. Dagur, Bragi og Ólafur hafa allir 3 vinninga. Bragi er stigahæstur, hafði svart, hann hefur vantilega hvítt gegn Ólafur, gískaði, frekar en degi. Já. Þannig að Dagur getur fengið Já, þá var það Dagur og Helgi Ás með hvítt á Dag. Helgi Áskuður Dag, eitthvað slíkt sko. Já. Ok, Aha. mannskómið 2,5 sem tefli þá vantar við stigahæsta í þeir sem hafa 2 vinninga sem þá Guðmundur Gíslason. Hilmi Freyr, Guðmundur Gíslason, já, það er rétt hér. Korrekt. Svo er þetta stór hópur með 2 vinninga sem að geti skotist upp í topparátuna. Já. Þannig að kannski svona mest spennandi umferðirnar núna framundan. Er það komið pöru? Já. Við getum séð það, ég hugsa nú að útsendingin sé ekki alveg klára á sekundinni. Og það er svona helviti snöggur þessu, við verðum að gefa hana það, stendur sér vel. Það var Dagur endari, ok. Ég var ekki viss hvort hann fengi, sko. Það er Bragi og Dagur. Og þá er það Ólafur sem hefur svart gegn Helga. Halldór Grétar Magnús Pálmi. Jóhann Ingvarsson, Guðmundur Gíslason. Og Hilmir gegn Lenku. Já. Hilmir tapaði nú gegn Lenku daginn. Já. Hraðskák. Atkvæðakeppni tafélag. Er það ekki? Nei, byrju. Nei, hann vann hann í aðskakkeppni tafélag. Nei, hann tapaði þar. Hvað vann hann? Svo vann hann einhverju kappskák. Alltaf mikið mótum, ég man ekki. Já. Þau teldi þetta En tvisvar hann allavega- og Lenka vann inn og Hilmir allavega gerði mjög slæm mistök í byrjuninni Já. í annari skákinu. Helmir náði svo hefna held ég í kappskákinni. Það er maður rétt. Jú, þetta var örugglega í yfir 20 Jú, hann vann hana í svona 20 leikjum yfir 20 tapaði í aðskákinum tafélaga og þetta er dansskák. Þannig að spurning hvað gerir svona. Við skulum nú aðeins taka til hérna og sjá hvort að fjórðanferðin sé bara ekki að detta inn. Hún er bara alveg að detta inn. Við vorum bara að fara yfir þetta, við hafa smá lús hana í. Það skiptir ekki máli. Það eru Bragi og Dagur.
dagur. Halldóri, úrslitur innin, já, skákin kemur. Já, Bragi, hvít gegn degi, það er bara hefðbundin D4 byrjun, drottningabræð. Það er spurning hvort að Bragi, að því Bragi er nú svona vanur að velja svona ákveðin hliðarafbrigði. Við gerum strax. Og spurning hvort hann ætli bara að tefla hefðbundin hátt, svona í ljósi þess að hann er... Já, nei, ég er örugglega saman við hérna með rétturinn á F3 og það til afbrigða sem hann líka byrst að gefa. Nei, allir tefli ekki bara hefðbundi, eða Ég hvað? myndi að halda það, hann var svona ekkert að kannski þenni svo mikið. Leikur réttur F3, biskup 7. Ég segi biskup finnur 4. Spennan er gríðaleg. Hvað Ég gerir ætla að Bragi? spá í að hann leggi E3. Bara til þess að segja eitthvað flip. Bara ekki að flipa það? Já. En hvað með H3? Gæti líka á þrjú. Eitthvað svona ding-inspired Gæti verið. waiting move. Hann ætla að gefa sér smá tíma í að finna eitthvað. Já, það er svona, vil ég ekki fara í... Já, ok, ok. Skynsamur. Og hann er 6. Ætlar að fá að tefla tartakórin. Kannski dreipur á... Hann dreipur það sem. Já. Og þetta er svolítið braðilegt. Já. Jájá. Teflir upp á að hróka langt og feita pjóðanum á komsvagum. Já, það væri svona ákveðin braga þeitingur að fara í eitthvað svona fullega. Það er enda stendur mjög vel fyrir svartan held ég að lengur C5 á réttu augnablik. Já. Ef ég maður rétt. You meet a flank attack with a counter attack in the center, segja þær. Ágætisregla. Verður Helgi Ás mættur aftur með þessa rittur eftir og eðrúdamennsku. Hann er svolítið verið í þessu. Já. Ég heldur enda að sé sniður að sko ef við fáum að bakka hans. Bara að fara í byrjunastöðuna eftir rittar F3. Já. D5, E3, já. C6. Að byrjaði að leika rittaranum á C3. Hérna. Já, vegna þess að þá gefur ekki svörtum en hann möguleika á að leika hvítarittabiskum út sko. Ef við leikum B3 strax eins og Helgi gerir, Já. þá á svartur biskup G4 sem væri annars svara með drottning B3. Aha. Þannig að oftast lokast á biskupin inni baka peðakjæðuna en ég held að svartur fá svona kannski aðeins hagstæðar útgáfur sem núna. Já. Ég reyndar, teltu Ólafur deildi ekki um daginn, þá var ég að skoða eitthvað svona, reyna svona ákveða hvað er að tefla sko. Þá var ég að skoða eitthvað svona system. Það er Snorri Bergsson sem telt svona svipað mótum í deildakefni. Og já, ég myndi biskup B2 og fór í eitthvað svona svo. Aha. Ég hætti við það þegar Ólafur teltaði vel, reyndar yfirspilaði Snorra en leik svo alveg skelfilega á sér í kólurinu stöðu eða leik sér bara í mát. En nú er þetta orðið svona, já, hvítur hefur ekki fengið neitt frumkvæð út í byrjuninni en Nei. teflan er Já, staða. þetta er bara staða. Ólafur, það er búið að vera mikil sókn í honum. Hann hefur svona verið að fá svona skáka á hann svolítið aftur. Hann svona lága hans niðri. Já, gaman að fá hann aftur. Ég held að hann hafi aðeins sett skákina á hilluna svona meðan hann var að ljúka háskólanum. Já, hann var í verkfræðinni. Já. Og hann fór alveg með heimiskutum, sem að segja, hann í deildakenninu. Fekk 5 af 5. Já, Já, sigur maður. Það líkið maður í fjöldi. Það bjútið líka við skákina er að þú getur hætt í svo langan tíma og svo er þetta bara eins og að hjóla sko. Já. Það hefur margoft sýnt sig. Ég hætti 6 ár, þú veist, framhaldsskóla og hérna, háskólanum. líka fyrir svona manni svo Ólafur sem að býra að góðri þjálfun þegar hann var ungur. Einmitt. Og með all svona vinnubröðin. Það var fljótt að komast inn í þetta aftur sko. Eða menn detti inn á chessable og fara að laga byrjunarnar sínar og svona, þá var menn fljótir í ganga aftur sko. Já, shit hvað ég þyrfti að gera það maður. Já, það er svo, þú veist, menn hafa áhuga og leggja eitthvað á sig. Og það er líka svo gott núna að menn eru duglegir að hafa svona góðan félagskap og hérna, menn hafa mikið verið að hittast og æfa saman, þú veist, og Vignir er svona að drífa menn áfram, hann drífur áfram Benedikt og Birk Ísak, strákunni Breiðablik og, þú veist, og það smitast út í Bárður Birki sem voru eiginlega hættir að tefla, Bárður sem er hérna standi sig. Og allt í einu er Ólafur fann alltaf dag og þá fann að tefla meira og að fá fína kjarna að mönnum með alveg 2-2 og nálgast 2-3 sko, sem okkur mitt vantar og mjög gott að hérna sé maður byggja það upp. Einmitt. En nú er Helgi heldur betur að þenni sem er H4. Óþægilegt. Þetta er mjög óþægilegt. En það er mikilvægt líka að hafa þennan
svona middle class af skákmönnum, ef við ætlum að byggja upp einhverja, ef við ætlum að eignast einhverja, þú veist, alvöru titilhafa, Akkurat, stórmeistara já. og góð alþjóðameistara, þá þurfa þeir að tefla við sterka menn. Mhm. Þannig að það er mikilvægt bara koma hefnilega krakkar, segjum bara Pétur eða Haukur eða eitthvað svona yngri. Það, þú veist, Einmitt. þá er alveg samkeppni og alveg skákir og verða bara sterkar fyrir vikið. Það er rétt. Þetta er svolítið eins og Hjörvar þegar hann var að koma upp, þú veist, Mhm. og var að tefla mikið á svona hann til loka mót, ég Já, var að tefla hans mikið í Pólana, að tefla við, þú veist, fítimeistara, mig, Sigurbjörn, að tefla Mhm. Bjössa, Mhm. þú veist, að fá hart prógram, að auðvitað Já, herðir já. þetta menn, skilur, þetta er Einmitt. mikilvægt. Það verðum að hlúa, ég var að hlúa the middle class. Já, Já. nobody cares about the middle. Þetta gefur svona mótum svona mikilvæga breytt. Já. Mikið að það er breytt, sko. Mhm. En hvað er að Helgi gerast? Ásar nota breytina vel hana. Tefnir að báða vengum. Hvað er að gerast eftir H4? Segjum að svartur leiki bara H6, augljós leikur einhver. Hvað Já, Hvað gerist ef að hvítur úðar bara öllum það peðum? kom bara þessu, why not? Er ekki H6 að fara að veikja stöðuna? Já, maður getur Það er oft talað að einmitt þessi PC svona En hann þarf að gera eitthvað sem biskup ákveðið sko. húk fyrir árásin, en að samanskapið eins og segir, Já. við hóttum bara þessum. Ok, prófum H5. Já, er ekki H5 skári? Possibly, maybe, not necessarily. Svo náttúrulega onni á Hvað með H5 eitthvað svona, en þetta er ekkert ósvipa á það, sko. Spurningin er bara, þú veist, hvernig er eitthvað svona stað, þáttu við gefum hvítrildabeskipin, er þetta ekki Já. Ég var einfallega að pæla í sko hvort það myndi svara H5 með G5. leka á 5 Ok. og þá hvað þetta er E5. Já, aðteglisvært. Nú erum við náttúrulega hóta á H5. Já. Þá tekur G4, þá tekur ég á G6 og P-staðin er í múlum. Það er ekki hugmyndin. Jú, svo H5 eða eitthvað. Þannig að svartur lítur að þarf að drepa þetta. Á E5. Já, það ekki. Byrja að vinna tempo með rittara bit D7 og taka svo G4. Veit það ekki. Já. Samt þetta sé ekki. Aðtökkslega þarmennska hjá Helga. Má sjá. Ég heyri þetta hafi verið mjög tætt hjá Helga og margir á hann. Já. Já. Já, ekki verið að búast. Game í kongi, þetta er svona aðtökkslega. Kannski ákveðin nálgun í Helga í þessu móti. Já. Með þessu móti. Já, hann gerði fyrstu ferð og Já. það var hann ekkert að ágjöra kongnum og einmitt og var með eitthvað svona árás. En Ólafur, hann tekur G4 og við höfum þetta ekki tíma til að taka á D3 eftir eitthvað svona. En jú, við getum skotið inn F6 og nei, við getum það ekki nýtt. En ef við segjum bara biskutur upp í G4, Já. hátribur, Mögulega H5 H5 einhver, núna, H5 og H6. kannski. En ok, segjum drottnir upp í G4, bara for the fun of it. Já, Og hvað, rittar D7 kannski? Ég ætlaði að fara að leika biskup F5, það er ekkert frábærleikur. nei. Það er Ekki ákveðin núna. pressa og ég meina, ok, það er beinhóttur núna hjá hvítum að leika H5. Já. Hvernig getur svartur svarað því? Má hann leika rittari C5 eða má hann leika rittari F6, já. Má hann leika E5 Það má kannski leika E5. og svo kannski, Já, ég hef bara taka þetta sko. Já, kannski á mikið. Samt ekki. og svo bara er F5 coming. Já, við getum ekki svara hálsum með F5 sko. Já, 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 þetta er alveg gott fyrir svartan að svara þessu bara krafti. já hann verður eiginlega að gera það held ég. Já. Ok, þetta er svona En þá kemur kannski H7. mikilvægt augnablik. Það er ekkert gott, það er bara eins og Nei, svart það beð er bara, kannski. já, við fyrir bara kongundi hótt sko. Ég er samt að velta fyrir mig, svo getur þú farið í rittari F3, rittari H4, rittari eitthvað. Ef þetta, já. Ég er komin í spekulations. Mm. Komin í dýftina sko. Já, sorry, ég veit það ekki. Það var til að fara allt út í úst í þetta. Haldur Gretar í svona einhverju katalan pælingum aftur. Tveir bólugingar þarna að tefla maður. Já, heldur veður. Já, ég held að þessir ágæta menn hafi bara hreinlega alist upp að tefla við hvernig annan. Já. Nánast. Já. Þá Haldur Gretar sig kannski Halldór ögn eldri. Eldri hann, fættur 66. Já. 11 árum eldri upp á dag. Og gaman að heyra sögur frá þeim bólugingunum, Haldur Gretar og Magnús Pálmi og Gummi Daða. Gummi Daða, Stefán Arnalds og fleiri þegar þau voru að alast upp þegar Daði Guðmundsson, pabbi Guðmundar Daðasonar, var að halda utan skákstarfið
Og maður har heyrt Magnús Pálma segja sögur af þessu, að það hefur bara verið telt oft í viku, alveg grjóthörð mót, sko. Já. Svo eru Þetta skákar í hefur Íslandi í dag hvort þau eru sko einu móti. Já. Nei, ég verið tefli í gær. Já, Ég meina þetta það var hefur ekki verið, bara, þú veist, það var oft bara eitthvað 20 umferð á móti og sko, þú veist, já, þetta hefur verið mjög flottu skákkúltúr þarna sem menn voru líka sko að hittast og stúdera og svona. Þannig að þetta er ekkert skrítið að vera að alveg að sér alveg fullt af mönnum sem hafa farið í nokkuð hátt á stigum, sko. Líka sem mót sem menn fóru á í gamla dag þegar menn fóru út að tefla, sko. Afsöndu bara einhverjum 20 fyrir að mót, Já. sko. Já, Mótið hans Friðriks, þarna áskorðarmótið. já, Fjórföldu umferð. Já. Þetta er 4 sinnum Smyslov, 4 sinnum Spassky. já. Þú veist, nóg að gera. Menn voru að Nei, fara, ég var ekki Spassky með þessu, Smyslov. menn voru að fara yfir halvan hnöttin og tefla kannski bara í 4-5 vikur, sko. Já. Meira. Talandi um það, strákar, eru við sammála um það að Gúkjæs Ding, þetta er ekki búið að fá mikla athygli? Eða hvað finnst ykkur? Jó, Þá meni ég kannski að horfa út frá, ekki þá er ég að tala um í ykkar skákbúblu, sko. Þá er ég að tala um kannski frekar að mér finnst eins og svona The Average Joe vissi þegar heimsveitræmið var í skák. Ég er ekkert Já. viss um að The Average Joe viti það núna, sko. Þegar þú segir að svona mainstream media Já, er voða lítið að fjalla um þetta. Þú veist, þegar Karlsson var að tefla já, það er að því að vanta Karlsson í þetta. Já, já. Hann er svo mikið nafn. Þeir eru ekkert rosalega sterkir karakterar, sko, Ding og Gúkas. Nei, einmitt, þú veist, ef þetta væri til dæmis Nakamura eða eitthvað, þá held ég að myndi allir vita Já, þessu, sko, já. þú veist. Þeir eru til dæmis mjög prúðir á blaðamannafundunum, sko. Já. Það er oft aldrei gaman á blaðamannafundunum að menn er að svara með svona hálfgerðum derring, sko. Einmitt, já. Nepo var til dæmis að svara og var oft með hálfgerða stæla, sko. Já, þannig Og viljum við menn hafa það, sko. Menn hafa gaman að því, sko. Já, Að meðan að Ding og Gúkas eru bara þvílíkt prúðir, sko. já. Hann vantar sko, að liggur við, Er jafnt en það? já, Já. að liggur við að maður vilji sko, að mann sé sama hver vinnu sko, þótt ég held að sé betra fyrir skákina en Gúkasvinni. En liggur við að maður sé sama sko, það er enginn villin, maður er ekkert illa við. Akkurat. Það væri mjög skrítið að vera illa við annarkvæmt þeirra, sko. Já. Meðan að þú veist, Ding Nepo bara, já, helvits Nepo, Já. vinnar, þú veist. En þannig er enginn eins, þú veist, það Nei. vantar þetta, the willing arc sko. Svo vill ég bara fá Karlsson aftur í þetta, sko. Já, ég sammála. En þú veist, Það er alveg orðið þreytt, sko. þrátt fyrir margt, minna innviðið er styrta Google, þannig að, þú veist, Já, Já. það er alveg eitthvað, það er þetta rosalegt, sko. já, þú veist, það eru svona influencerar og þetta fær alveg einhverja leitir og svona, það samt vantar eitthvað upp á, það Það skortir einhvern ákveðin sjarma yfir vantar eitthvað, já, það vantar eitthvað sjarma í keppitunar, því miður, sko. Hvort þeir séu ágætstenningir. Já. Já, og frábær skákmenn á mörgu Það leyti. báði telt hérna á Íslandi. Á Reykjavík skápinu. Þetta eru kannski svona ekki menn sem kannski verður að fara dætt í kaldan með, skiljum. Nei. Ef ekki bara segja hlutin eins og þeir eru. Kannski jarðabæra ís. Já, eitthvað svoleið, sko. Það var líka bara stuttan, sko. Ding, hann vann hérna Þrest Tórósson eitt í hann Reykjavík skápinu, bara lungu sér. Hvenær var hann á Reykjavík mótin? Man ekki eftir hann. Ég man ekki hvernig það var sko, en þá hérna að vinnu Þrest og þá vorum við að gefa svona Game of the Round sem ég var að velja. Já. Vorum að gefa ykkur, ég veit ekki hvort ég gáðum geisladiska eða maltið eða eitthvað. Já. Og hérna, og ég valdi ykkur skáka, fór hérna svona Pedikar og Kann, B5 og eitthvað, fekk D-ferritin, mér fannst það flott svona, ekki fórnaskák og svona flott, bara stöðuskák og ég man að hafa svo hissa. Já. Þegar ég valdi, já, en Ding fór, Þessi svolítið, það er náttúrulega svolítið feimil líka, sko, Já, já. hlitraður. Mjög hlitraður. En þetta er athyglisverður karakter, sko. Verðist oft eflast í mótlæti, sko. Það er undir komið baki uppi vegg að þá fyrst lætur að finna fyrir sig, sko. Ég vonandi þessi rétt hjá mér svo fyrir eitthvað fléttu svo upp, fyrir ekki, það var ekki Ding Lirin, þetta var Shang-Chi eitthvað, ég bara, hanskoti. Gæti hafa verið. Hvað veist þér, er bara allir lítið eins út, kynurinn, þetta er bara eitthvað rasisti. Nei, ég er nokkuð sem þetta Ding. Já. Ég man ekki eftir hann. Nei. Já, Hanskotin, ef hann man ekki þá var þetta líklega Já, vitlaust. Það var einhver kynverið sem var góður í skák. Já. Og hann fekk velun. Það var þröst, Hanskotin var að fletta sig upp, nei. En ef við vindum okkur að skákinni hjá Halldóru Grétari og Magnúsi Pálma þá þú mikill áhuga með biskupaparið, Ingvar. Já, við erum með skákina að bara skjón. Já, ég er það. Já. Er biskupaparið að njóta sinni í þessari stöðu? Eða hafa svörstu riddararnir eitthvað? Taka á þessu? Já, riddarinn þurfa útstöðar og hér er einn heldur góð. Þannig að ef hann kemst hérna inn þá er nú eitthvað fútt í þessu hjá Magnúsi Pálma.
Spurningin má ég núna gefa parið, taka á E5 og taka svo á B7? Gerir það ekki líka búist D4? Vil hérna haldi þetta par? Já. Ég held að svartur fái ágætis mótvægi að hann er þessi ruttur á D3 en að samaskapið þá kannski hann ekkert svo stöðugur þar. Til dæmis að vera núna að drepa bara D3 í ykkur stöðum. Og vinna drottningar tilbaka, já. Já. Það vantar aðeins betri tök á stöðinu svo að rittararnir fyrir náðan njóta sín. Já, ég held að Halldór hafa aðeins Betri möguleika hérna. betri möguleika. Já. Spurningin hvort að nei, rittar F3 held ég mig bara taka gefa þér Einhver tvípeð. 5 peðar sem eru þá, 2 eða 3 peð. Jæja, þetta er svona róliheð. Veitu, hvað er að gerast þetta? Jóhann er svolítið í því að vanda mennin. Hann er með svolítið að slatta peðum reynda fyrir það núna. Hann er líklega fórnaðan einhvers þar. Já, hann er... Fummi gíslátt í þessum skásættu biskupum. Já. Já, hann er bara að tapa hérna. Já. Hann er mistað hérna. Þetta er önnur skákir í röða sem hann eitthvað svo kallið. Já. Já. Og aftur kannski taktísku veikleiki hann að missa eitthvað svona GPS-leiki sem setja á biskupa. Já. Já. Ég ætla að fara yfir það með hann á eftir. Herðu, passa á GP-in sko. Hann er svolítið bara að ná sér í mótspil. Er svo Já. með eitthvað smá mótspil. Ég held nú að svartur eigi nú að hafa fullt tök á þessu sérstaklega því að hann er fljótur að fara í ykkur á sóknina. Þannig að köllum þessa. Já, þetta er búið. Búið, segja þær. Ólífer er peð yfir, segur, en er Helgi með Helgi? Bragi og Dagur. Bragi og Dagur, Já. afsakið. Ég myndi bara Helgi ás væri í ykkur sókn á Já, já. hálfum, þannig að þetta verið Helgi. Býttu nú Þetta- þingar umskiptið þarna. Þetta er Dagur, já. Þá var Dagur bara peð yfir, býðum við. Er hann ekki bara með Ég hann? næ kannski délunni, en Drepi, já, Hrókur Esju, já, Hrókur Esju og svo leikur hann Hrókur Esju, Hrókur D6 eða? Nei, ger ekki neitt, sorry. Kannski bara fara alltaf með kónginn. Já, þetta er svolítið leiðilegt en að svo mýkt, sko. Að jafnvel hann getur, sko, já, einmitt þarna, ok. Hrókur D7, Hrókur Esju, Hrókur D8 Já. og reynt svo bara að koma sér að stað með kónginn. En það er ekki bara með kóngi sinn og E3. Jú, Hvítur. jú, hann verður að gera það. Bara ég náttúrulega bara tefli og laga tefli hérna, Ég sko. myndi gíska að þetta var E3. Gæti alveg náði, sko. Hvað gerðist hérna? Já, þetta var hann að, Já. já, Hann hefur bara fórt peðið hann fyrir sókn sem fór í ekki ásöpa dæmi á Helgi, svona. Já. Fenguðu leikið minn að það... Já, hann. Ok, þannig að hann náði aldrei svona að vinna þetta peð tilbaka og er núna að vera í þetta endartafl. En Helgi var líka með sókn. Það er ekki móna, ég var haldið að þetta væri Helgi. Já, En mér sýnist að sóknin hjá Helga Þú reynda sjálf með músin og ítur á þetta. vera kannski að renna út í sandinn hann. Já, Helga. Já, ég meina biskupinn traustur hann. Það er alveg eins peðstrakka, þau eru bara svipu staða. já. Já, er ekki Ólafur bara, er ekki Fjölnisbræðinir að standa sér Eru sókn, þeir að fara að berast þeim titilinn? standa sér sóknina hjá Stormutörunum? Okkur ekki, Hrókur ekki, já. Fara opnir inna, why not? Ég sé ekki hvað hann ætla að gera hátum, sko. Nei, ekki heldur. Það er góða punktur. Kóngur F1, þetta er eitthvað... Ok, það er... Nei, hvítur er peðið verið, ok. Ég var reyndar ekki að taka þetta Leika okkur leika hann ekki þetta kongur E2? Já, þetta er allt mjög góða spurningar sem ég er erfitt með að svara. Þetta er bara rosalega góð spurning. Ég er bara ekki því miður, get ekki svarað þér. Nei, af því að hann leik Hrókur hátum líklega Já. til að sveifla hróknum á einum yfir. Akkurat. Þetta er alveg... Ég hefði ekki kóngur eitthvað bara nano og hinn róknar get, sko. Ég er alveg 100% saman. Ég sé að hann lítur að leika kongur bara E2 núna. Er þetta skemmtileg taktísk hugmynd í þessu fyrir svartan að leika Fyrir utan núna... Já, Þetta er hvað, D4? Já. Hvað segir þú, Birgir? Nei, ég náttúrulega glemdi að framhjálpa til. Þannig að ég ætla að leika G5 núna. Já, Já, reyna að nota Já. hérna leppurna hér. en það er ekki gott.
Kongur F var heldur bara galin leikur, Já, sko. það býður líka upp á hann D4-leik, sko, sem að greiður undan hérna öll draslinu. Já, við segjum til dæmis núna ef hann lagar þetta með kongur E2. Herru, Dagur Bragi jættefli og sjá eldstögt Já, ok. Já. Hann hefur ekkert komist í gegnum þetta. hérna, ok, Hrókur líka mann ekki Hrókur DS, blokka kongi. Hvað? Já. Já, hann kemur Hrókur E8 Nei, hann Þeir kemur eru kongur alltaf- F7. Já. og aftur Hrókur A8. Já, og þá ertu komið til í hérna. Þá getur þú farið með hrókin á D4. Já, hann getur farið D4. Já, þetta er ekki bara Ég held að ef við höfum... Hrókur DS eru flugur, sko, Já. ég fatt ekki að hverju leikið ekki. Hann leika hér í staðinn Það er mjög skeytilegur. og þá komst kongurinn inn, sko. Já, hann hleypt ekki. Já. En Eins ég og held að... þú sá strax, Ég sá kongur þetta strax, E3. já, já. Þannig að maður hugsa, ok, Það ég var að skráði götta mig. kongin. Já. En ég held að þeir samt séu bara 3,5 og 4 Já, já. þeir eru í toppmálum báður, sko. En sigur þarna fyrir Daga hefur náttúrulega verið risastórt, sko. Það eru súper tímarækki öllu skapulum. Helgi fyrir með kongin á G fyrir plan, en kannski er hann bara hanga á þessu. Er ennþá peðir, gleymið því ekki. Já, en Ólafur virðist hafa mist af, sko, eftir rittarður bara F4 og kemur Kóngur biskup G. C5. Ah, Eða ekki? Já. Hann ætlaði sérst já, að... hann lék D4, já. Hann ætlaði sérst að gera þetta, ef hann gerði þetta, en kemur ekki biskup C5. Ok. Það er engin skák með rittarunum. Slæmi kaflinn. Já, hann mistaði þessu. Já, sem að hann að kongur G var þrjusu, hérna, Já. profylaxisleikur, sko. Ég ætlaði að segja á það, sko, Bara á línunni, ef þú bakkar einn, sko. Bara var ekki hér líka. Já. Hvað segir þið? Ef þú bakkar einn, ef við fyrir með konginu Mér E2 finnst í engin snill, staðinn, Já, að þá gengur D4. það gengur D4 núna, já. Af því að rittarður bara F4 kemur með skák Já, og ok. þá hrinur allt. Það er ekki að segja mér hann að séð það. Sí. Er hann að baka við það? Ok. Ok, þannig að núna er hann að snúa á hann, þetta er H3, mögulega kannski sniður, ég veit ekki, ég held ekki. Tekið Nei. okkur F5, nei, þetta er ekki nýtt. Hún er Setur- hér bara, biskup D4. Hann setur tapp í flöskuna þetta með biskup D6, sko. Það er ekkert Já, mál biskup spil. D6 hann líka ennþá betri, úff. Já, Gummi þetta er Gísla búið. búin að vinna. Ég kóla það Gummi Gísla, Já. já, hann manni yfir Já. pöllum það. Þannig að Bolvíkinga, þessi er, Getur allt já, hann gerst kemst þarna. inn hérna, já, akkur hlýtt hann inn. Biskupaparið á móti Já, rittaraparinu. og biskup valdar hérna Hálfhingin. Hálfringin. Allir með þetta. Getur betur, biskup valdar, hálfringin. Já, en hann náttúrulega, Ég er að skammast mér að vita þetta. Við erum að fá hraðspenningar, Birgir. besti séns er náttúrulega að halda, Úff, þetta er hræðilegu rittari maður. En nú kemst hann út, Já, reitt. eða hvað? Frókur síðan, hann getur farið, nei. Jú, ég get alltaf farið að sitja aftur, en... já, hann gerði það. Já, Hann gerði það en hann hleypur hún samt út. hleypur hann út þarna megin. Akkur fór hann ekki með hinritaran? Akkur gerir það? Þetta er svolítið svo ding. Við þessi rittari. Mm. Nei, hérna, Kúkes. Mér sýnist þeir, sko, ég ætla að spá því að þessir ágættu félagar muni takast í hendur og semja jafntefli innan skams. Já, þeir eru Já, þeir eru með líka bros á góðir vör. félagar. Rittar A, B2 núna er sama Herri, það er stað. komin Helgi Ásvann, Oliver Aron. Já, þetta mannstapanna var full mikil brekka. Þannig að Helgi Ás er komin á toppinn aftur. Já, já, það sem hann alls er að vera. Mann sem er í þrennuna, góðu. Þetta er líklega jafntefli. Já, þetta er líka þetta. Ef hann leikur rittari hér, það er samanstæðan þrísvar. Átti hann eitthvað leið til að svona... Segjum hérna. Það er kannski erfitt hann að vera í einhvern tíma, hann þarf að hugsa hérna. Ég skal ekki segja hvort hann eigi eitthvað. Ég myndi samt langa að tefnda áfram. Ég veit ekki... En sko, hvernig getur Hvítur búið til einhverjar Já, hótanir í með rittarinn er ekkert að gera. Segjum bara, byrja að leika G4 og koma í konginn. Bara svona litli leikir og Einmitt, svo get ég kannski fara að reyna að pota þessum hrók hérna og akkurat. svartur, ég held að G4 sé bara frábær leikurinn. Ég fór töluna, G4. Já, takk fyrir. G4 er besti leikurinn. Þú stoppar F5, Já, veikt peð. Rittarinn er, þú veist, hvítur á tefndafram. já, og það er einmitt dálítið fyndið, sko, að leika á G4, bara til gamans. Segjum að svartur leikir rittari E1 og við höfum hrókina á C4 og segjum bara svartur dreipur G2 og kongur dreipur hrókur A8 og það er svartur algjörlega bundinn, sko. Þá er þetta orðið helviti gott. Og þá kemur kongurinn á G3 og við pekum upp E4 og
Það er bullandi síðan. Já, Svartur hefur ekki tíma til að valda því kóngurinn er bara komin hérna sko. Já, þetta er kannski tækifæri sem Halldór mist af. Geti hérna þurfti að gráta það. Við skulum fá finna fyrir okkur fjórðu umferðina. Það er komin meirihluti af úrslitunum inn. Restin kemur inn örugglega mjög fljótlega ef við þekkjum daga rétt. Það sem við vissum ekki var Bendi Brím og Bárður Örn, þau voru ekki live, hafa jafntefli. Já. Og hérna einhver yngri drengir, Örvar Hólm hjá Breiðablik, hann vann Pétur Úlfar, Tíðring, Örvar náttúrulega aðeins eldri, reyndari. Brynja vinnur Dag, Mattías Máni vinnur Theodor. Sjá hvað þessi fáum ekki, jú, alveg kemur eitthvað, Hilmi tapaði aftur fyrir Lenku. Já. Er Lenka með eitthvað tak á Hilmi Það veist vera. í atskák? En hún er heldur betur að hérna, Ég veit hún er með 3 og 4, hún er bara í topp. vinna fyrir kvennavalinu, hún er búin að vinna Hilmi og hérna, Hún er bara í og topp. Margeir með svörtu báða. Heldur betur góð byrjun hjá Lenku. Heldur betur. Okkur vantar ennþá úrslit hann í nokkrum skákum. Já, Alexander Simon, Cristiano Roberto Eduardo og Osorio Ferrer. Þeir hafa nú telt nokkra sjákina. Þeir mæta, þetta eru Já. svo tveir af þeim svona 4-5 sem mæta eiginlega alltaf á þriðjudags- og fimmtudagsmót. Þetta eru fastagestir. Og það var eiginlega áhugavert að fara inn á fítusíðuna og hérna, það sem maður getur flett upp aðstæðingum og sjá hvað þeir hafa telt oft. Já. Það er í einhverjum tugum, sko. Ef við ætlum að taka eina umferð í viðbót áður en við förum í smá pásu. Það er í viðbót, já. Það er sem sagt 5. umferð og það er ágætt að taka hlé eftir 50 og Já, 4 eftir það. Og það eru sem sagt núna 3 keppendur með 3,5 vinning. Það er Bragi Þorfinnsson, Dagur Ragnarsson og Helgi Ás Gretarsson sem aftur komin í hóp efstu manna. já, þú sé hérna, já, við skulum fá restina af úrslitunum. Við sjáum öll efstu borðin hérna og Alexander og Simon gerir jafntefli, ef ekki fá stöðuna líka bara. Já, hann að sjáum við þetta. Þannig eins og þú nefndir. Dagur, Bragi og Helgi Ás, 3 þriggja manna game. Já. Helgi stigastur hafa með hvítt. Hver er með svartana? Aðan. Dagur. Helgi Ás hvítt á, nei hérna Dagur hvítt á Helgi Ás er pöruninn. Og svo kemur ykkur uppáteflið Braga, það er þá Guðmundur Gíslason. Væntanlega. Eða sá sem það sem litinni stemma, sko, það þarf ekki að vera Guðmundur, og mann ekki litina hana. En já, með þrjávinninga, það eru 5 skákmenn, Gummi, Oliver og Lenka sem er eitthvað frábært mót, Kristján Örn nokkuð óvænt og Magnús Pálmi. Haldur Greta með 2,5 getur nagað sig kannski í handabækinn. Var með bráðefnilegt endurtafla móti Magnús Pálma en samt í jafntefli. Og hérna er komið það Dagur Helgi Ás, það er rétt, og Gummi Gísla fór upp og teflið yfir að. Og sýningabóla fáum við líka Oliver og Magnús Pálma og Lenka og Kristján Örn, já. Aðeinsvært, Þetta kynntur með 3, já. Já, þannig erum við að fá mögulega óvænt að keppa þetta bara í harða topparöndu eftir 5 umferðir. Og af þessum stóru nöfnum svona sem eru ekki á efstu borðunum, þá má nefna að Hilmi Freyr hefur hvítt Alexander Mæ á 7. borði og Margeir með svart á Þorstein Jakob á 8. borði. Já. Þannig að, Það brekka hjá Margeiri þannig að tapa 2 skákum. já, Já, þetta verður barða Símon og Benedikt, 2,5, Bárður og Halldór sem er 2,5, það getur verið sterkt að vinna, lyfta sér aðeins upp í baráttunni. Ég sjá hvað þessi komi hérna hjá honum Daða. ég lítur að fara dett inn ef ég þekkja rétt. 5. umferð. Við erum tilbúin bara með skák Dags Ragnarssonar og Helga Ás sem er eiginlega aðalskákinn í þessari umferð, má segja. Já, ég ætla að spá rittara F3, G3, biskup G2 Þú ætlar ekki að spá fyrsta leik, þú ætlar að spá fyrstu 3 leikjum. og ég ætla að spá því að Helgi Ás svara því að svipaðan hátt hann gerði hann með
Mér svona G6 með rittarinn og E7 D5. Að svipa að gera á móti Benedikt. Já, fáum svona einhvers konar katalan blæ á þetta. Ég held að það sé laukrætt hjá þér. Já, þannig að við getum sleppt fyrstu 10 leikjar með þessar skák og einbætt okkur öðru skák. Herri, verður ekki þrenna, ég ætla að spá að Guðmundur Gíslason leikir hittir eftir líka. Já. Á móti Braga og Ólafur á móti Magnús Pálma. Já. Svo kemur Lenka og brýtur symmetrina og leikur Já, C4. C4 með Já. Kitta. Áhugavert. Svo spyrir ég hvort það fær ekki dætt í hús eða hvort við sem hafa skilabóðum að pizzan sér komnar. Það er sem sagt smá hlé eftir 5. umferð og keppandi fá þá smá hressingu. Herru, já, Lenka, C4, rétt, 1 réttur. Guðmundur Gíslason rittar eftir, 2 réttir. Förum í Guðmund og Braga, nei þetta var Guðmundur, en Dagur, ekki búinn að leika. Herðu. Já, rauðin ruglaðist hérna. Ólafur rittar eftir og það var bara bingo, það var, hvernig var það þig? Dag. Þeir eru að hægælda þessa Fullt bingo, við giskuðum á hennar fyrsta leiki á fyrstu fjóruborðunum, það var allt rétt. Það var að vera að hægælda pítsunar að Kaffi Krús. Það er svoleiðis. Þannig að við tökum eina í viðbútt Já, og þá er mótið rúmlega hálnað eftir þessu umferð. Aldrei er nánaðar. E6. Þú spáður einu 6, já. Hann byrjaði því að segja sko... Er þetta svona drikkjuleikur eða? Nei, hann byrjaði að segja, ég spáði fyrstu 3 leikin með degi og hreittur eftir og getur eitthvað G2 Já. og spáði nokkur veginn hvað hérna Helgi Ás myndi gera. 5P og E5, þetta er þetta mjög gott system fyrir svartan. Og þá sagði ég, já, ok, þá Ólafur leikur hreittur eftir eins og Dagur, eins og Já. það. Og Gummi Gísla leikur hreittur eftir sem það gerði og svo kemur Lenka að brynda sig með til hann leikur C4. Já. Það raungerist allt. Tí. Mic drop. Já. Og að taka hann á. Já, gera það. Það er, já, mér hefði sett hérna, þetta byrst sko G7 E5. Já. Það var... Sniðið system. Ég var að sína skákina mína gegn Magnús Pálma sem var þingað eftir í 7. leikmann. Einmitt. Það var... Það veist það, og kom hérna, Já, rittar C6. á leiki hér, ef ég maður rétt. Já, þú leikst... Nei, á Hvíturleik, hann leik C4 Já. og ég... Nei, ég man það ekki. Getur ekki man það. Við erum búin að leika, já, ok. Það svipar allavega til skáka sem ég teldi þarna. Eða var það ekki svona, C4, D4, B4. G4. Já. Drippið. Drippið, já. D7, G4. Verður að valda biskupinn, kemur F4 og... Geturðu gert aðeins jafntefli. hraðar? Það er hrætt Þetta er sem sagt Þetta var þvinga svona jafntefli. smá skákgrín hjá okkur hérna. Já, ég teldi þetta sérst á móti Magnús Pálma. Ég sérst eftir þetta síðan að bauði jafntefli, það leikur bara, nei, eftir C4, C4, D4, þá leikir þetta C6. Nei, í staðleik. Já, komið þetta ekki bara svona upp? Það kom svona upp, jú. Eins og þetta er að koma. Bara eftir umfyrirna? Já. C4 er komin, Já, C4 er komin. hjá degi. Og, Og D4 er komin. nei, C4 síðstilegur. Já. Nei, D4 er komin. Það kemur klukkan. Nei, C4 er allir komin. Það eru skiptið mér aðeins og sjá, Guðmundur Gíslason og Bragi. það er svona slektir, neða, jú, slektir slafi, eins og það er kallað. Svona traust á svartan. Já. Guðmundur tekur hérna á sig tvípeð. Hefur staðinn parið. Ég er ekki hrifun af þessari framrás. Það er alveg tröst fyrir svartan að tefla þetta bara með P og E6 og Já, það er nú þetta er D7 og gefa aðeins færaður með þenni að drottningunum. akkurat. Bragi svolítið fyrir það, hann svona teflur oft, vill tefla aktíft. Þetta eru Ólafur og Magnús Pálmi, svona frekar rólegt. Já. Lenka og Kristján Örn. Já. Kristján á til að vera svolítið passífur í þessum kóngsýndari uppstellingum sínum. Fara og seint í hérna peðaframrásir, svolítið í að hrókara köttunum sem er ekki alveg svona í anda þessari byrjunar. Liggur svolítið í skókröfunum en það virkar oft ekki vel á móti sterkum skákmönnum. Já, ég held að þetta sé
strategist töp stað á svartan en auðvitað Kitty duglegur að berjast Já, þá var sé í einhverjum þrengingum. þannig að já, Lenka getur verið að koma sér í ansi góða stöðu hérna. Já, hún vinnur þetta sem að hún er góða möguleika að gera, hún er með 4-5 og... Já. En herðu, ég er spenntur að sjá hvort að Dagur hafi leikið hérna, ja, altså, jú, Dagur með hvitt, hvort að leikið hérna BF, hann leikur E3. Heldur líf í þessu. Já. Það er mjög fyndið að B4 sé þvinga í þetta. Já, nánast. En Já. Dagur veit hann næst þegar hann þarf að tefla í þessu stöðu þá. Nánast yngi að teflir. En þetta er nokkurs konar Benoni staða, Já. skiptin litum. Og hverju breytir það fyrir svartan að hafa riddarinn á þessum kannski óvenjulegu reytum, hann að C6 og E7 í staðinn fyrir þá F6 og Já. D7 til dæmis. Það er ekki fyrst og fremst stónum í haga, þetta P-hérna er ekki á C5. Það hefur alltaf mögulegan á að stoppa í þessar skálínu hérna. Einmitt. Og B4 og hvítum kemur kannski ekki með einhverju svona gegnubróti. Já, það er framlega stundur og Hefur kannski peðið A5 frekar. akkurat svona, já, svona benku framar á sér, eða þekkt bæði, eða benku og góðsundira. Það fór þessu peði, en það er kannski, já, svartur reynir oft kannski að halda aftur að B4 og halda þessu peði, jafnvel hafa á C6. Já. Gallinn kannski að riddarinn kemst ekki á C5 reytin sem hann... Já, ef að Reytur reytin sem er- væri á sínum mennilega reyt sem var nú uppálega spurningin, það var hann yfirleitt hér. Já, það var fínt að vera bólulega A5 og geta farið með hann hingað, sem stendur alveg stórglæsilega. En það tekur svolítið tíma þessari stöðu að laga riddara til að fara á C5. Þannig að svartur kannski bara hrókar og hefur riddarinn á F5 í staðinn eða kannski bara heldur í opnu. Ég hef svona, já, haldið í opnu, er það ekki bara málið að hróka og hérna byrja því að koma hvítir þetta biskup nú, tengja hrókana og velja sér svo eitthvað plan. Þú veist, það er ekkert svona kritisk plan í gangi, ég held að svartur er fyrst og fremst bara að fara að stoppa eiginlega svona eina plan hjá hvítum sem er að þenni sem er B4. Já, Gerir það. heldur betur mikilvæg skák hjá þeim. Já, þeir eru með 3 hálfan ásamt Braga, ekki? Jú. En menn eru ekkert langt undan, þetta er þéttu bakki og það getur alveg Já, margt gerst ennþá sko. heldur betur. Hilmir reyndar ríkjandi meistari er ekki að gera sér líklegan með þessum úrslitum hingað til. Nei. Tapaði fyrir Lenku og svo var eitthvað óvænt líka, hvað var það aftur? Hann tapaði fyrir Lenku og einhver með mönnum. Það var eitthvað óvænt. Pálm? Nei, ég manna ekki. Já, gott ef ekki. Allavega, ef hann þarf að vinna skákir, þá á hann eftir að tefla við mikið á toppmálum. Það verður erfitt fyrir hann að hreinsa allt og ekki einu sinni víst að það dugi, sko. Það er rétt. Þó að sjöfinninga getur alveg mögulega duga í svona jöfnum móti. En Helgi verið svona nokkurn veginn fara eftir því sem við byggumst við, biskupinn út, Já. tengja hrókana og fara að hrókera. Hann er ekki búinn að hrókara ennþá, skautinn er svo leikandi Já. H6. Vildi ekki leyfa eitthvað riddarhoppinn á G5. Já, það er mitt. Ef hann er að hróka og setja hróka á D8 og svona halda kontról á stöðunni, þá er þetta nú nokkuð þægilegt að svartan, hefur betra rými og svona. En hvítir er alveg með svona spil, þetta er svona berum í stað að getur átt sett pressa á þennan og Er þetta rétt plan hjá Degi að blanda saman riddar A3 C2 og hafa biskupinn á A3? Af því að nú er riddarinn einhverjum. einmitt, já, ekkert endilega en Kannski ætti hann að leika B4 samt einhvern tímann. Eða samt klaufalegt með biskupinn á A3. já, var ekki betra að hafa biskup bara B2 og leika A3 og reynilega B4? Var eitthvað sem að hindraði það svona sérstætt? Mér fannst það svona myndi liggja beint við. Já. En, við sjáum hvað setur. Já, það er nóg eftir þessu. Já, Bragi og Guðmundur. Þú varst ekki hrifin af þessari þenslu hérna að Braga á drottningavægnum. Mér fannst það ekki vera svona í anda þess að hann er búinn að gefa hvítarðarbiskupinn og Já,
Og nú er hann að blanda saman sko. Já, svo kom þessi hérna líka, sko, G5. Já, Þetta er svolítið, hann er að leggja svolítið mikið á stöðuna. hann er mjög frumlegur sko einhvern veginn á báðum vengjum og þó að hvítastan líti ekki merkilega út í augnablikinu, hann er með opna kongstöðu og eftir á í liðskipanum sem hluti þá það er hann samt með biskupaparið og það eru veikleikar á drottningaveginum mjög svörstum. Þetta er ekki með hann sér 4. Það er tími, ég valdi þetta peð hérna. Já, þarna er hann að lenda í vandræði með C-peðið sitt. Og hann fórnaði henni bara. Já. En Já, þetta, býðum við, hvað er að gerast í þessu? það er vandræði sem kannski byrjuðu bara snemma hjá honum. Þetta er F4 og kannski leikur svona að reyna. Já, en það er náttúrulega onni á E7 þannig að getur Já, það það getur ekki, veitu hvað gera það? Það er ekki bara stórkostlega vandræði það. Verður hann ekki að halda mönnum inn á borðinu bara á... Það er mér langaði einmitt að skoða eitthvað svona, eitthvað sem er peði bara, já, ok, heldur að valdi. Ég var þannig að skoða eitthvað svona algjört desperation, sko, að, eitthvað svona, sko. Nei, þetta tekur alltaf langar tíma, ég var ekki eins og skák. Ok, getur F4, reynir að halda kontról, valdi þetta peði hérna. Já, en þetta er samt svona Hvítur með rosastæð miðborðan og að sjá að ákveð vandamál hvíturreitinni getur orðið mjög veikir en að drottningi kemst hérna fyrir framan biskupinn. Þá er eiginlega voðum vís. Já. Og hvíti kóngurinn verður alltaf bara traustur hér. Já. Og getur notað gilununa meðan svartur á erfiðara með að gera slíktið sama út af einmitt þessari skálinu hérna á þennan reit. Já, Gilnan hjálpa hvítum frekar en svörtum hérna. Þannig ég veit ekki alveg drottning D7 núna, gerir það. Bara solid frókusíði en ekkert vera að flækja þetta. Það er kannski reyndar frókusíði. Já. Svartur myndi vilja leika, við hóttum að leika D5. Svartur má ekki leika riddara D5 út af drottning til D5. Rétt. Sem er leiðilegt. Vinnum þetta tilbaka á manni yfir. Það er spurning eftir hók D1 hvort það er svartur við tími að leika E6 og laga þetta svona. Já, það verður að gera það. Þá er spurning hvort ég hafa móti. Þú vilt stilla upp einhverju matsókn, svona. Já, kannski bara einhvern veginn svona, sko. Þú fer hér, þá kem ég hérna. Svo ætlum ég bara að fara hér og hér. Já, já. Það er mjög mentu tilfærsla. Þetta er óþægilega Þetta er eitthvað betra, þetta lítur að vera betra hvítan. Já. Og við nefnum ekki einu svona, sko, að það er onni peða á A5, sko. Já, það er mitt. Já, þetta er alveg með sem að Braga. Kannski ágætt að sé koma að pása. Svona. Guðmundur er búinn að leika hrókra Já. Bragi líka tölvöld verið tíma. Já. Endur spegla bara erfiðleikarnar í stöðinni. Oliver og Magnús Pálmi. Það er ákveðin þungi þar. Já. Oliver teflið þungt. Ég sýnist Magnús Pálmi bara hafa nokkuð dröðsa stöðu. Já, veikt peð á C6 en ekkert sérstætt áhugjefni í augnablikinu. Nei, hann mótspil náttúrulega. Það er eftir hvítana. BP-ið. Nokkuð vel valdaður hérna. Á hinu vagnum. Og svo voru nokkuð sem að lenka ætti nú að fara að íta Kristján út af borðinu. Sýnist það nú. Já, hann er með 2 menn fyrir hrók en... Já, þetta er peð hérna. Og svarta kóngstaðan er mjög opinn. Ég sé fyrir mér nokkuð DS gæti verið leiðilegur svona fljótlega. Já. Biskup B6 til að vinna lið einhvern tímann. Hversu náttúrulega upp á þennan. Já. Þó að hvíti kóngurinn sé ekki með neinn peð í kringu sig þá er hann samt þokkalega vel varinn. Já, allt svona meira að vinna að valda. Við getum alltaf verið með kóngin hér. Eina hættan er eitthvað skák hérna. Sem, Já, frekar að velta að stoppa. já, er ekkert að gera einn og sér og við getum ekki alltaf að valda. Það er okkur dýr. Þannig að þetta lítur mjög út í lengu. Við förum aftur í Helgás sem hefur svart hérna ekki að degi. Það verðist á hættu við þetta biskup A3 plan sitt. Flutt biskupin aftur á B2 sem að líklegast var bara rétt til að byrja með, hérna. Til að byrja með. Tók C1. Þetta er svona, já, þetta er ekki eins og trikk, jú, nei. Og það næst þetta er upp á H6 en það er náttúrulega valdaður.
Völdu þessu drottninga, það er engin hótun. Mér líður eins og dagur sem lendir smá vandræðum núna. Hóta rittari drepa D3 Já. og rittari F3. Aðtöfum að leikur þessu drottning D2 til að valda hérna. Þetta P strandar vantarlega á F5 og við hefum ekki reit. Já, en hann var að drepa á D4 og hvað gerist eftir rittari drepa D3 núna? Hann ekki tapa leiði. Má ég skjóta inn í að drepa á F6? Nei, G7. Átti eitthvað ótrúlegt. Drepa G7, hóta rittari F6. Aha. En kongur drepa G7. Drottning. En byrja, það er þetta áhugaður möguleiki. Getum við fengið að sjá það eins kannski? Fá skýringaborið? Já. Fá skýringaborið. Ef við byrjum á bara, við tökum drottninguna fyrst á síðanum. Og rittari F6 skák, kongur drepa G7, tökum drottninguna. Það er hún hér sem getur bjargað okkur í einhverju variantum. Jant á liði, þessi er á 9. Já. Ok. Ég meina eitthvað svona, hvítur er svona slepp alveg Biskop C6. þólanlega þessu og meira en það. Ok, en við sjáum hinn möguleikan að eins og þú nefndir að drepa... Nei, veitum við, hvað voru að velta fyrir okkur ef við bakkum aðeins lengra? Já, bara drepp tilbaka. Drepa tilbaka, já, Segja bara, ég ætla að vinna að skipta ég mig. var alltaf verið með drottning E3 þarna. Aha. Uh, Já, svo kemst það skálínuna. Já, það er drottning C3, en ég sé enda núna í þessum tölu orðum að í staðinn fyrir að drepa á E-unum þá sartu millileiki rittari F5 Já, það er sem að heldur. saves the day. En, reyndar, drottning D2 og leppa rittaran. Nei, og drottningin onni líka Já, það var D7 Jóni, sko. já. Sorry, my Það er ákveðna- mistake. Það er ákveðna flækjur að það sem að þeir eru herri, alltaf sá. áhugavert. En þetta er nú skemmtileg staða sem að kannski... Herri, Guðmundur Gíslason er bara búin að vinna, hann léka sér manninu. Æ, hann lék þetta. Það er oft svona sem er komin í vandræði að glíma svona. Einfaldir hlutir. Maður leikur svo, já. Bragi er samt búin að tefla vel, hann má ekki láta þetta. Já, hann drapa H6 bara. Takk fyrir. Já, halló. En gengur þetta upp? Gengur þetta upp. Ok, drep. Fyrsta lagi, Já, hann er hjartefnilega ég- drefur. er það? Af því að þú mátti eiginlega ekki fara að H8 að drepa með skák á D7. Ef þú fyrir F8 að skáka í H7. Og fyrir hér, hættar að drepa, hvernig stendur liðið? Og svo tek ég hrókin A8, er það ekki hvítur? Jú. Hvítur manni yfir að því að hún er E7 eftir sindis mér. Já, já. Ég sé, Drepi. tekið alltaf tekið hérna hrókutekur. Þetta er þetta mjög margir menn í uppnámi hérna en Já, hérna... en sýnir svona, við erum ekki að láta tölvu. Svo er spurning, á ég eitthvað leik eins og drottnir við D4. Veitu hvað gerist? Þetta er komið? Komið svona. Ok, og eru að fara að sjá furðulega þráskák með rittari H7? Lenka búin að vinna. Já. Vel gert hjá sterkir henni. prínsipar, hún er komin 4-5. Þetta er komið svona, þetta er skemmtileg skák. Já, þeir eru að þrá líka. Já, kongur áfætt á tvisar, þetta gæti enda með jafntefli. Sem er ágættur Braga, þá er hann bara hálfvinningi eftir Östumörum, það er eftir að gráta meira það sko. Já, kannski báði keppindu bara sattið í jafntefli hérna og Helgi lítur það á að hann sé búinn að mæta. Já, en hvernig, bara, ég langar bara að skoða hvað er að gerast eftir leik eins og þennan. Ok, þetta er bara D4. Það er hann skáka F6 líka sko, þetta er... En samt erfitt átt að sjá þessu, það er svo margir Það er menn margir, ég er bara að leika leikinn til að reyna að átta mig á sko. Akkurat. Þú veist, það er basically allt onni sko. Já. Þetta er alveg fárlega staðar sko. Já, ég átti mig ekki að vera með góða móti sko, hvað er að gerast. Já, sjá hérna kanni, hvað ekki einu svona tölunni. Fyrsta lagi í stöðunni hérna, Bishop G7 0,0. Ok. Tekið drón D2. Já, svipaði við vorum í pæli. Já. En hann drapa drap H6, það gengur ekki alveg. Þá á hann Bishop D4. En sem þetta er engin einhver hjúts Nei, mínu sko. En þetta þetta er nú komin úr eins og þetta fór í, já þeir eru náttúrulega þráleika.
Þá var það bara Oliver og Magnús Pálmi sem er að þungaskák. Magnús Pálmi er búinn að vinna peð eitthvað staðar. Já, Þetta er þetta B3 peð eitthvað staðar. Við sjáum kannski alltaf hérna hvernig það gerðist. Já, lendi þannig, já. Kom lúmskótur hérna, biskupinn fór. já, E3 kannski ekki verið alveg réttur hjá hann. Nei, þetta combination af E3 og G4. Leðileg hótun hérna, þarf að valda þetta og þá tapar hann B3 peðinu. En þetta er nú samt staða Já. sem að en þessi virkar samt eitthvað svo Já, ég hef nú bara reyndið að halda mig fast hérna og láta Svartan gera eitthvað. En hann Oliver- var engan tíma heldur en Oliver. alveg mjög tæpara tíma. Þetta er kannski bara svona eitthvað instinkt bara að leika bara einhverju gegnibroti. Já, mér finnst þetta kannski eitthvað að skoða. Þetta er ekki ásvip á Benedikt gerði það mútið Helga Árs opna allt inn í stöðuna ég held að við báðum verið saman það meika engan sens að gera það á þeim tímapunkti sko. Smá gildra núna hjá Magnúsi, nú má alveg ekki drepa á E7 og þetta drottning E8 sem leppa biskupinn. Það gerir það, já. Já. Vá, Magnús Pálmi hann er góður í taktík, hann sér þetta á nano. Þetta er vel gert það hann. Já. Það var oft talað með sér svona erfitt að sjá svona aftur og bakleiki. Já. En hann var búinn að spotta þetta Maggi. Og hann er standað sér mjög vel. Ég man alltaf eftir hérna, fór 1990 fór í svona, heitir Collinsferð og þar var, menn voru mikið til að Marshall attack þá á þenn tíma og þar er mitt aðbrið það sem að menn það hrókur á A4 biskup og E3 og hvítum, drottningin á H5 bakkar og E8 og setur að báða. Já. Það var erfiður þessu svona Einmitt. bakkaferðarleiki, bakkaferður. En herru, við kíkja á stöðuna og svo sýnist mér að það séu komnar hérna pítsur hjá okkur. Það sé ykkur pása hjá okkur. Og það er Kaffi Krús sem að útvegar keppendum og starfsmönnum ilmandi góða pítsur. Já. Og það eru styrktaraðarar. Það er sem sagt Kat og hérna og Mar. Einmitt. Það er Tómas Þóróttsson og Kaffi Krús Já, sem hefur stutt við þetta mót. Núna, já, 3 ári held ég og kunnum honum bestu þakki fyrir. Það er mikilvægt í hreyfingunni að hafa hérna svona gott bakland. Heldur betur. Af styrktaraðalum. En má svo vera úrslendinga Tína Steinn. Svona smátt og smátt. Bárður lagði Halldór Gretar. Engin svona toppáratu skákkomin inn. Hilmir tapar aftur á móti Alexander. Hilmir algjörlega heillum horfinn. Já, það eru 2-5 og hann er ekki að fara að vera í titlinum, við getum bara bókað það. Já, ég held að það sé verið ekki úr þessu. Það á alltaf að vera búið, þetta var nú heldur löng skákarna hjá okkur áðan. Já, ég glemdi nú afsakið að skipta hérna úrslitasíðin inn á, það er nú lítið komið á hana hvort er, þannig að skipta ekki allir. En já, við sáum Dagur Helgi Ás í jafntefli þarna eftir mikla sviptingar. Gummi Gísla Ann Braga, Lilliskákan Braga eftir samt gott mót. Magnús Pálmi vinnur. Já, hann er komin að góða skrið, nýtti sér meðbyrjun hann á jafnteflinu móti Halldóri. Og Lenka vinnur Kristján Vörð. Þannig að Lenka er komin í hóp efstu manna með 4-5. Herru, það er orðin heldur þetta pakki, þetta er 3, 4, 5 skákmenn sem að munu hafa 4 vinninga. Meirundin að með komið, við getum séð það hérna. Það vantar nú ennþá 5 úrslit, Já. hljóta að fara dett inn. Guðmundur Lenka Dagur, Helgi Ás, Magnús Pálmi öll með 4 vinninga 5 og nokkur er hérna nært í hælnaði með 3,5. Já. Eigum við þá ekki að fara að bregða okkur bara Jú. í stutta pásu? Tökum stutta pásu og komum svo með seinni hluta mótsins, 7. umferð og vantarlega episka baráttu Íslandsmeistaratitilinn í allskák. Já, ekki fara langt, kæra áhorfendur.
Það er bara hefði leik. Björn náttúrulega gæði sér á dýrindis pítsu. Það er á kaffikrús. En vindum okkar kvæði kross og hér erum við komin á stað. Og Helgi Ásöfu hvítt gegn Guðmundi Gíslasyni. Það velur hérna í aðbrið sem ég held að sé kennt við smysl og verða ekki rétt hjá mér, Björn Ívar Gefum og E3. Já. Biskup Gunnar 5 og E3 og Spislof. Ég er bara að verða viðkynna, ég er ekki alveg. Já, ég skulle spurja Lítsjas. Það segi ekkert. Kings Indian Defense, það segi ekkert meira. Já. En ég held mér samt að rittarinn sé nú oftast kominn á eftir Já, fyrst. þú þá fyrst, já. En kannski kemur. Þetta verður núansinn. Held að sé talið gott að leika hérna sifin. Mhm. Menn erum með eitthvað hugmyndir í því. Þetta er oft alveg fínt á hvítan ef að sorta fyrir svona standard kóngsindri Já, system sko. Ef að leikur hér og hér. Hér, ekki. já, ég hugsa þetta alltaf þannig sko. Þá ertu með þá ímyndaðar sko að svartu fari í hvítu fari Kings Indian Attack með skiptuleitum og með franskri vörn sem saman peðast að þá ættir hann komið biskupin svona aukalega þessi varnamann svartatabiskupin. Akkurat. Þá erum við að tala um að ef að svartu leikur hér og svo hér Já, og hérna og hér, þetta er allt sem sípa svolítið til, maður tekkulega. teldi oft upp á þetta þegar maður byrjaði að bara á London og þegar maður þessar stöður Já, færir ekki lengur sko, þá biskupin er H2 og svartuleikur í FM E4, hvítu fyrir að stað B4 C5 og ég man að ég lærði það að plana einmitt af DFD mynddisk frá Rómans Indasili Já. og þá sagði hann kannski Before Move. Frábær skákskefandi Já, Róman. það var svona á undan þessu tíma, það var svona Já. komið mikið á svona hérna, Já. Og hann var að kennslæfni á vídeo. hann var einmitt að stúdera byrjanir sko með hjálp gamle góðu Ribku. Svona þegar menn voru að stíða þess fyrstu skref í alvöru tölvustúderingum sko. Ég fekk alveg svona margar skemmtilegar hugmyndir á hana, það var með Já. skemmtilegar hugmyndir í hérna Skandinavanum Já. sem að þetta með Kamski notaði þessum tíma. Já, ég er ennþá að nota alls konar hugmyndir frá hann í Já, byrjanum sko. akkurat, ég held að sé margar þessar hugmyndum sko. Má endurnýta sko, hugmyndirna degi ekkert sko. Það er bara að skoða það með tölvunum, yfirleitt þeirra er lægi. Akkurat. Ef við skulum Já, hoppa yfir á annað borð. Sjáum hvað hérna menn er að tefla. Það er Magnús Pálmi hvítt og Dag Ragnarsson. Þetta var einhvers konar, já, hvað var þetta? Ég er nú við. Já, það var síkilegurinn, já, ég sé það nú. Ég held að vera E4 E5, ég skildi ekki hvað gerist. Magnús Pálmi leikur hérna riddari C3, kannski til þess að sneiða hjá Sesnikov-atriðinu og Dagur leikur þá svona principal-leiknum E5. Og þá kemur A4 sem er nú kannski óþörfu af því að yfirleitt fara nú Já, með leikabissu sífur, þess að ekki. Oftast er þetta einhver svona skrítin dans í kringum D5-reitin. Já, Eitthvað svona svo fyrir riddarinn hér akkurat. og hér og hér og... Mannúveringar. Þannig að hann leikur A4 fyrst og fær þá upp svona svipaða stöð en er þá kannski aðeins eftir á í baráttunum D5-reitin. Svartur hóttar að leika D5, þess að leikur að sjálfur riddari D5. Já, og hér er ég hræddur að hún verður kannski á smá mistök þannig að tekur með P. Já, fyrsta sem ég sá hérna eftir riddar B4 á stað sem við byrjum á er að D5-P-ið er ekki hægt að valda. Hann reynir að sem sagt gefa þá leika dálítið eina 4 vantarlega þá. Já, svona staða núna, Magnús á leik. Reyna að vinda B7-P-ið en þá á Dagur krók á móti bragði með riddar B4 sem að setja P á C2 Já, með eitthvað sem að mista af. ég held að hérna... Kannski verður hægt að fara sömu hugmynd með riddar einar einn í staði fyrir dálítið E2. Það valdur að C2-P-ið og hérna, Aha, og dreipur það á Ronja B7. og svo drottning F3, Já, bara kannski bara núna sko, halda biskupnum. skarplega atvöð. Já, ég skal ekkert um að segja. Það er svona hljótubræði allavega, en Já, nú virðist vera eins og Dagur hafa brunni peð bótalaust sko. já.
Eina breyki núna er að reyna að halda í DFM reynd einhvern veginn, ekki eða hvað. Ég meina svartur er tilbúin að leika DFM bara sjálfur sko. Það getur ekki verið að það drann DFM lítur að vera leikurinn. Já, en það er ekki mikið í þessu fyrir Nei. Þannig Það er ekki einu sem víst að hvítur væri með mikið betra, hann væri með betra hendar. En drottning DFM og hvitt peði væri á F4. Já, Það var bara jæmt að liði sko. Já. Það voru hvítur með betra en ekkert endilega mikið. einmitt. Það bara vantar heilt peð, þannig að þetta er lítur vel út úr degi. Hvað er hérna Sputnik? Já. Herru, þau Bárður og Lenka teldu bara þessa skák held ég eins og leggur sig Nú það. upp að á yfir 2000 Bárður teflir þetta svona old school hátt með biskup E2. Já. Mögulega var að nei, það var hörkuskák alveg rétt í lokaafræðinni. Og það kom með mitt sko hérna þessi dans með E5 réttin drottningin og G3 sko. Það var kannski aðeins breytt eitthvað til sko en þau teldu mjög skarpa skák hann Að Legga hefur kannski leikið hennar hún strax. leki E5 dreipið drottning G3 eitthvað svoleiðis. Biskup, nei, ég má ekki veist í 6. Já, eitthvað svona. Þau var aðeins breytt út af en já, sama breið. Já. Og nú gæti Lenka svona að fara tilbaka aftur eða það. Já, og þá getur hvítur bóði alltaf ekki, drottning G3. Já, þess vegna. En getur líka að fara eitthvað annað, til þess að H3. Hann lengar leikur E5. Og leikur E5, já. Þetta er nú við. Ég tek að H5 og tekur D4, leikir þetta D5. Nei, kannski betra bara að taka H5, tekið á D4, þetta er E2 eitthvað slíkt og fara í sókn eða eitthvað. Já. Jú, kannski. Er þetta ekki bara ágætið svona Grand Prix? Svartur getur ekki að leikja D5 með góða móti, þá kemur E5. Já. Það fara bara hér. Já. Jafnvel sko. Jafnvel. Já. Bárður hugsar eftir E5. Ef við sjá aðeins hvað er að gerast hjá. Já, kíkjum á Braga og Alexander Oliver. Þar kom upp svo kallað Jóbava London System. Já, gaman að sjá Alexander Oliver hefur verið stúddur eitthvað. Þetta er svona til að nýmóðins aðbreiði, þannig að hann er... Já, hann skýtur henni sem leikina H6. Áður hann fyrir E6 og C5. Ok. Mögulega einhver yfirmenntun sem ég hef ekki séð sjálfur. En ég held þetta sé nú bara... Ég veit að tölvurinn eru hrifnir af svona stöðum að svart. Gefa svona mínus 0,45. Já, já. Það er ekki endilega þannig þar með sagt að það sé niðurstaðan í teldi skák. Já, maður horfir á þetta bara svona svartur með peð á E4, báð með tvípa á E-línu. Hvítur að opna F-línu, erfitt að gera sér mat úr henni. Svartur getur telt upp á hennan B4-leik. Já, svartur getur eiginlega, ég held það sé aðplanið, tefla upp á B4, þá kannski undirbúða með því að valda þetta C4 eða eitthvað neginn. Já. Og svartur hefur líka möguleikann á að leika eitthvað en F6 ef hann vill. Þannig ég myndi segja að svartur ráður svolítið ferðinni sko. Svartur stýrir Já, heignubrotunum í stýrir þessu. heignubrotunum, hann ná peðabreg hvítur eiginlega þarf bara að bíða. Já. Svona mitt mat í fljótu bræði. Ég ætti sammála þessari greiningu Björn. Já, ég er það. Þannig að Alexander verðist komast nokkuð vel út úr byrjunum í þessu. Já, kveikt á tölvuapparatunum, nokkuð að sjá hvað mínusin er. En hann er nú ekki meira það. Mínus 0,2 svona, já. Já, mínus 0,3, já. Það er nú eitthvað. Það er eitthvað smá. Já, hún slökkuð aftur. Ef að sjá aðeins hérna aftur, hoppa aðeins upp á fyrsta borðið aftur. og... Já, við sjáum að... Vorum með þessu stöðu hér áðan og Guðmundur hefur farið í einhverjar aðgerðir á drottningavíkunum og er búinn að fórna peði. Já, maður segja að kalla þetta svona benkoaðgerðir, fórnar þessu B-peði, við höfum talað um þetta áður. Já. Vinnur oft vel saman þessar hrókur á B-línunni og biskupinn á lönguskálinunni. En hérna er spurning hvort að hvítur sé ekki með ágætis hald á þessum B5 reit. Ef hann er
hróka með góðu og leika bara dróningi 1-2 þetta er C4. Já, svartur er ekki alveg með svona hefbundið mótspil. Nei, ég held að svartur þurfi að fara í eitthvað svona já, ég veit ekki, það er nú ekkert auðvelt að það er kannski að fara í eitthvað svona ég sagði aðgerið, þessi riddari A5 er aðeins skrítinn Já, hann er það. og passar ekki vel með aðgerið svarts. Hann er oft á D7-réttum. Já, Guðmundur leikur drottning C7. Kannski að pælja í þessu peðið eitthvað en þetta er samt eitthvað svona, þetta er ekki alveg nógu markvist sko. Helgi róka bara. Ég held nefnilega C4 sko, þá leiki bara róku C1 og Já. þetta beður vera bara veikt. Ég held þetta hljóta að vera lélega benkuútgáfa út af þessu Já. riddari A5. Það er rétt. Og þegar við segjum benku, já, við erum að tala það er algeng byrjun þar sem að svartur fórnar einmitt peðið á drottningvæng fyrir svona pressu á Já, AB-línunni. Þá stendur þessi riddari annar staðar og betur. Akkurat. Þannig að já, mig grunaði að færi eitthvað svona G5 og jafnvel að reynilega E6 en þess ekki en þá verður svona DSS peðið veikt, þannig ég veit ekki alveg hvað hann leikur C4. Ég held að þetta sé að vera bara töluvert betra að helga núna eftir okkur sé peð er ansi veikt. Og ég veit ekki hversu mikið bættari hérna svartur er að hafa skotið inn G5 og biskup G3. Ég held að það sé bara auka viking á stöðunni. Þú voru hann afsakanir í smá aðgerðum en Já. þykist hafa eitthvað vita á þessu með hann. Kinga bara kolli Það sem getur hann ekki 2, já, hóta bara strax að vinnandi peð. Já, meira og minna hann er dróni að B2, það er svona aðeins að taka til. Hittar hann fyrir D7, kem ekki á óvart að sjá leik eins og Jannikur trókur C, trókur F C, trókur A C. Eftir hvað þú vilt gera við hrókana, viltu hafa annan hér og hinn hér. Eða viltu geima A-hrókin og koma með þennan hérna. Það er spurningin. Já. Mér finnst já, hann leikur okkur að sé. Það finnst það mjög þægilegt fyrir hvítan að finna auðvölda leiki en Já, smá passa á Guðmundi að færa rökverði að það verið rétt að fornaðanspeði. en þetta peð, þú veist, alltaf hansi veikt og svo er svona auka fítus að ég finna eitthvað að mann að vera riddara hérna, það var nú leilu þessi riddari. Þannig að við teljum þetta erfitt að Guðmund. Já. Riddarinn er svona klaufalegi bara í að valda eitthvað peð. Það vantar svolítið hérna svolítið hvað sem að spilið í fyrstu stöðuna. Já. Það er svo passíft hérna, passar ekki saman. Það er það. Já, vannlegt hjá honum Helga og líka mjög vannlegt hjá Degi sem, já, náttúrulega vann bara peð fyrir ekki neitt, er þetta ekki bara korter í búið. Ég held að sé að vinna eitthvað meira núna Já, ef biskupur fer eitthvað, kemur riddur F3. á vinnuskiptamörunum. Hann er ekki tímið þetta, þá held ég möguleika hér, drepi hér og kemur bara hinn rókurinn. Getur Magnús eitthvað klórað í bakkan með að leika eins og, neða hvað, hann leikur H4. Þú spáði að drepa hér eða svolítið, nei hvað? Nei, ég var bara einfallega að spáði að leika F4 þó það sé mjög Já, en, já, ok. en það er samt. Já, virka fulljótt. Kemur ekki bara hásast núna og getum við fyrir nánast fara að kalla þetta. Barður og lenga. Já, þetta fór þannig að hann drepa H5. Leikritar í D5. Já. Svo fyrsta sem er datt í hug. E5, drepið, riddar D5. Kannski að reyta sér það primitíft þarna með að fara í mislandi biskupuna en hvítur er samt með eitthvað svona smá pot Já, þetta er þægilega að hvita. Þú veist, datur við B5, Já, hrókur A5, hann með A-línuna. getur farið inn hér og Já. svartur er þá mjög bundinn að valda peðið sitt. Sko, eftir hvítur leikur bara G3 hrókur A5, G3 H4 eitthvað svoleiðis. Svarteldabiskupinn Já. er algjörlega dauður, hann bara kemst ekki neitt, getur ekki sett á neitt.
Það er líka smá svona taktisk vandamál kannski eftir segjum hrókur A5. Svo ég líka okkur A7, já. Ég ætla að segja hrókur A5, hrókur hér, hrókur E1. Já. Það er taktisk vandamál í borði og Biskup F6 þá máttu þetta á B5 með mitt, já. En að kannski hangi saman eftir kongur F8, hrókur E4, biskup F6. Þannig að það fyrir upp á A7. Og er með, sko þessi er alveg bara algjörlega fastur. Það er með mjög fín tök á stöðunum núna. Já, þetta er vannlegt á borð. Já, ég myndi halda það. Hvað voru margir með hérna fjóravinninga? Það voru mjög margir. Það var 5. Borð með hálfna niður, já. Það voru mjög margir. Bragi það svo sem ekkert að Bragi Alexander Mæ. gráta neitt. Bragi komur alltaf inn á, Já, hann er búinn að bæta stöðun tölur frá því aðan. voru með þessi stöðu hér. Hrókur C1 og Bragi fyrir þarna aðeins fram og tilbaka. Nær hann að töfra upp eitthvað? Já, hann leikur hér. Já, ok, en ég þurfum ekki að taka þetta. En hann tók þetta. Hann tók þetta, já. Það hefur nú kannski getað bara bakkað. Það er bara ekki að bakka vantarlega. En ok, hann tók, tætti það vannlegt, hrókur F7, hrókur F1, það er slegið. B4, hann er reyndar, spurningin er svarti kóngurinn kannski bara nokkuð örugur hérna? Geti verið. Og við erum farin að hóta að koma inn með svartarhrókin. Ég var líka að velta fyrir mig hvað gerist eftir G5. Já, ég neyðist til að steinslaða það vantarlega. Það er ekki hættulegt. Og bara Og drepa dróttir hann í K5 át. og hér. Það er mjög eftirlegt. Já. Hann leikur B4, líklega rétt ákvörðun og Tekið. hefur hvítu tíma til þess að Já, það er kannski komast inn bara, með drottninguna á F8-riðin. það er kannski bara skjótast undan. Kannski bara drótning F4, hann kannski nær alltaf að koma þessu kongi til þess að G3 og hvað slíkt. Hann drepur á B4. Og Hvað sér hann fyrir sér ef hann leikur hrókur B4? ja, góð Bara spurning. hrókur eftir passífur, eða drótning eftir. Sko hrókur drepur Drótning eftir og drótning F7. á hótar hér. Og þarf þá kannski að fara tilbaka með hrókinn. Ég er samt svolítið lúmskalið að leika G5. Sérst eftir, nei ekki strax, sérst, já ok, hann leikur C3. Já. Sérst eftir hrókur B4, drótning eftir, segjum, drótning B5 bara, drótning F7. Að leika G5 á svart sko, sem virkar eins og áleikur út af biskup G5. Mátti ekki drepa alltaf hrókur á H5 skák. En þá ger ég eitthvað, hrókur B2. Og þú hótar ég lengur strax. Aha. En hann leik C3, þannig að þetta er svona. Þetta er komið á athyglisvert og vantar ætla hann að skáka hér Já. og taka hérna. Fórna peðum til að opna fyrir hvíturreitina. Helgi Áss búinn að vinna Gumma Gísla. Ok, ég var að sjá hans hvernig það þróaðist hérna. Það var, já, við töldum það mjög vannlegt. Við vorum með þessa stöðu hér aðan, rittur B6. Já, þetta B6, já, ég 4. Biskup D7 kom. Hann lék F4. Það er þráðbein nálgun. Já, ná klassist þegar hvítur er búinn að ná að styrkja allt á Já. drottningavægnum að fara að brjótast í gegnum kónsanum. Akkurat, það sem á að gera. Biskup finnur 2. Já, og hann Lendir hann í einhverjum tapar vandræðum. tapar manni bara hérna. Já, sæll. Já, ok, æjæj. Hann hefði Já, þurft að, þetta er algjör drottningaflan. Drótning C7 bara aftur. bakka en hann átti ekki með neitt spil í sjálfsögur, þannig að hann tapar manni hér. Og þá kemur rittari DB1. Heldur öllu saman Og svo leikar hann sem drottningu í einu leik. Já. Þannig að Helgi er komið með í augnablikinu fórustu á toppnum. Já. Dagur allt í norðin eitthvað tæpur á tíma þarna og hefur ekki unnið þetta lið sem við sáum fyrir okkur að vera að gera. Hann hendi hann einhverju peð ykkur starf, má sjá, í viðbót þá, á fyrir B6,
Kóngur E3 á 6. Biskup E7, verðist vera alveg á... Já, reyndar F3 er bara skák, það er ekkert onni þá. Já, Kóngur F7 þá henda hann í einu öðru peði. og þá drepið og biskupinn kemst á D6 og... Já, hann er svona aðeins að, Já, hann er 2 peðum undir en hann er svona smá, hann er að tefla en þá. já, þetta er svona hraðskákshald, þú veist, tapar ekki strax. Það er svona, Já. halda taflunum gangandi, en Já, þannig. þetta ætti nú bara að vera einhver svona raðtækni á Já, ekki að degi að klára þetta. Það leikur Þannig að, já, þessi riddar á C4 er algjör stórveldi. Kóngur C8. Já, ætti að vinna þetta, ef ég sjá kannski Bárður lengu, hvað gerist þar? Bárður töldu að hefði mjög góð tök á stöðinni. Ég veit nú ekki af hverju hann var að hleypa þessum biskup út í loftið hérna í svörtum. Leit út fyrir óþarfi, but ok. Þessi biskup gæti nú kannski komist inn á D2. Já, nú geta komin á D2 og stríkt BF-peðinu. Komist þér. Já. Má sjá að bakkar í 2009. leika, svartur ykkur G5. Já, hvítir ekki bara eitthvað G3 og halda... Já, hann... Það er bara að hleypa honum aðeins, það þurfti ekki að gefa E-línuna. Mér finnst að hvítir hefði nú átt að vera búin að vera að ná aðeins meira kontról hana. Og jafnvel að G3 sé bara leikur hérna, kóngur F2. Já, það leikur kóngur A8. Og eftir kóngur H6 þá er drepið á... Já, þetta er bara G5 og C6. F5. F5, það var engilega valda H7 sko. Ok, og ætlar að svara... Eitthvað ætlar að svara biskup. Ég skal ekkert að segja. Nei. Ódæmyndur bara B6. Og þetta er ekki svo tóðari. Gæst það aftur að B7. Ok, við erum peðið yfir. Ef við sjá hann að Braga Alexander, hún var svo spennandi. Já, heldur betur. Wow, Kannski Bragur hann ekki- mann undir. Sjáum aðeins hvernig þetta Bara gerist. eldsnögt bara. Skák. Komst inn á hann. Hóta máti. Verður loft út. G5. G5. Vinnur Má mann. ekki fara G3. Tapa mannum. Tekið. D5. Skák. Kóngur G3. Millileikur hann að þetta var Bragi virðist að missa tökinn hann að Og svona er staðan núna og Bragi á leik. Og hann hótar að máta H5. Þess að eftir kóngur H2 vandalega. hótar hann drottning H5. Þannig að hann getur skákað hér nú. Akkur skákaði hann ekki á G-num og tók allavega 1 peð. Já, hvað byrjaði á því? Nei, sko, Já. Ekki með þráskáka. Hann lágmark að byrja að taka PE E3 sko. Svo getur líka drottning E2 og valda sko. já, líka drottning F4. Já. Drottning fyrir skák sko. Já. Já, bara winning on the spot. Ekki segja mér að það sé að sleppa hann í jættefli þarna. Kóngur G3 komið 2 svar. Ef hann skákar í einum þá er hann samanstæðan 3 svar. Það sem eigum við ef við bökkum aðeins er að svartur getur skákað sem sagt hér Já, og hér. þetta er bara Og alveg saman hver kóngurinn fer þá kemur drottning F4, skiptur upp á drottningum og... simplify on the spot sko. En, Þeir gera jættefli, þetta er svakalega klaufulegt við Alexander. já, hann var alveg á lakkinu náttúrulega. Barði vinnu lengu. Já, Það var, segðu þetta. sjáum það kannski, já, förum á Magnús Pálm á dag. Hún er að klárast. Já, ok, Já. hún er búin, hún er steinbúin, ok. Það er búið, en Bárður á lenga. Það kom úrslit þar. Það er mát. Það er mát, já, og ég ætlaði að mynda að segja hvern, að var hann einhver úrvinnsla eftir. Þetta er hann þetta, já, hann tók með skák. Það er hvernig ekki svona tók B7, hvað er hann að missa? Engu veldi en hafa drepið allavega... Þessu D2 skritið líkur. Lega kvítum að fá 2 samstæð. einmitt. Þú veist, G3 H4, easy play. Já, þó að sé mislit biskupar þá hvítum með all þræði hendi sér. Sem... Já, þetta er lúmst, sko. Kom G3 er bara mátnett, sko. Já, það er erfitt að stoppa þennan.
Progressi lokar mótendinu verður að leika kongur H5 það er ekki on the spot. Missar að því biskupið mát. Já, og þá er þetta búið á topp borðunum og við skulum kannski tökast að vera með fleiri úrslit í Sjötta umferð heldur betur. ef að sjá hérna Já, það er hér this scene. og það eru Helgi Ás vinnur Guðmund, Dagur vinnur Magnús Pálma, Bárður vinnur Lenku, Jættefli og Braga Alexander og svo vinnur Margeir Símon og er að koma sér aftur upp í toppbarátuna. Já, Ólafur vinnur Kristján Örn. Kristján aðeins að detta niður hana 2 tapskakir röð eftir fína skorpu. Benedikt Brím vinnur Úr Hólm. Jóhann Ingvarsson vinnur Halldór Gretar. Já. Og það eru kannski engin sérstaklega óvænt úrslit þannig. Einhverjir keppendur hafa lokið keppni en við bíðum spenntir eftir að fá Já, og fá stöðun eða snögt kannski. Það eru þá hvað? 2 eftir jafnir, Helgi Ás og Dagur Ragnarsson. Skildi jafnir í skemmtileg skák áðan. Með hérna athyglisverði þráskák. Já, mjög spennandi barátta það sem að Dagur fórnaði drottninguna fyrir jafntefli. Já, heldur betur. Svo er Bárður komin hérna inn í 3. sæti og þéttur pakki frá 4. til 12. sæti með 4 vinninga og já, spurning hver sprettur upp á þessu pakka. Margir nú ekkert hann á alveg þá séns, alveg eins og Bragi og fleiri þarna, Magnús Pálmi. Þannig að, já, 3 spennandi fyrir eftir, margt getur gerst og það komið pörum í 7. Þessi kíkjum hana, Bragi Helgi Ás. Bragi kemur sér inn í mótið þarna. Já. Ég segi að Bragi margir vinni, þá er mótið komið bara þessalega upp í háaloft, sko. Þetta er eiginlega mest spennandi umferðin finnst mér. Allavega svona, mér finnst það mjög sexy viðring sem við erum að fá þarna, sko. Heldur betur. Sérstaklega eftir 2 borðunum. Já, við erum konum með 3 af 4 stórmeisturum á 20. borðin. Já. Og svo Dag Ragnarsson sem er einu stigasti mönnum mótsins. Þetta var svo gott komment hjá Gauta Páli þarna, ég verði að segja þarna, hann segi, það er alltaf æsandi í jafntefli, hann segi solid jafntefli á móti GM, óþarf að vinna þetta. Þetta er alltaf ótrúlegt, sko. Já, þetta var svo einfalt. Já, drottning F4 bara skák, já. Hann var greinilega alveg lokaður, sko. Það skrítið mennloka að skáka bara á háunum og sjá því skáka gín. Líka bara, þetta bjargar mögulega mótunum fyrir Braga, en það tapaði þessu þá þetta verið búið, sko. Bjargar mótunum algjörlega. Já. Nú er komið bara... Braga vinni þessa, þá bara... Þetta er eiginlega úrslitaskap núna, staðan fyrir að vera eiginlega dottin úr. Já, bara í myrkrinu, sko. Bókstæla í myrkrinu. Bókstæla í myrkrinu. Ég hafði dýmt hérna. Já. Það er minna ljósum en í höfuborginni. Já. Rómatíst hérna, myrkrið á Selfossi. Það er enski, nei þetta er ekki enski leikur, þetta er spænski leikur. Þetta er spænski leikur. Þetta er ekkert enski leikur, hvað er ekki? Þetta er ekki mjög þjálfaragráði. Já, Bragi þetta er hrifin að enska leiknum. Helgi á svart, Helgi nú yfirleitt í ykkur svona D6, þetta er ESU hérna, hliðarkerfum. Ég segi D6. Þú segir þetta er ESU, já eða nei? G6 segi ég. Gunnar 6. Já. Biskup séum. Hafna. Já. Hann var alltaf í Steinitz, svona D6 systemum. Já. Biskup C5, já. Kannski gaman að sjá það fyrir áhorfendur að skjótu þínni ef að hvítur er gráður og fer í eitthvað peðátt. Það er svona ýmsi möguleika með biskup hér og... Þetta var 9-4 skák. En nú spyr ég eftir biskup C5. Hvað ég drep peð og E5? Já. Er það ekki áhugavert, eða? Það er áhugavert. Ég veit það ekki. Spyrir að segja því. Það er spurning sem maður á að spyrja sem maður veit ekkert. Hugmyndin þín er þá að leika D4. Já. Skiptir hann skotið inn í biskup bara eftir, eða? Getur það. Það er ekkert endilega... Það besti það. Getur verið gott. Maybe D4. Ýmsa flækjur. Drottning F6, já. Nei, ég veit ekki. Athyglisvert. Nei, þetta verðist nú... Þetta var bara eitthvað pæling. Hann rókaði undir eins. Rittari Gunnar til 1-7, Sérís 3. Já, er þetta ekki að transpósi, menn hafa verið í... Mjög helgalegt svona. Menn hafa verið í þessu Rittari G6
svona Casio, svona þessi nýju Casio, Já. veit ekki hvort það byrja sko C5 að heim í því, það getur alveg verið, en maður hefur séð menn verið að tefla einhvern veginn svona, helst á einhverju Indverja. Helgi er alltaf búin að tefla mikið, þannig að hann lítur nú að vera með einhverjar hugmyndir hér og þar. En spurningin er, þetta er nú eitthvað sem geta alveg henta Braga, sko, Já. F6 með frá E3. Ég nú sé menn tefla svona aður og þá kemur D6 kannski og... Já. Stutt trókun. Alltaf þegar maður leikur F6 þá hefur maður ágjör af þessari skálinu þannig að góngum, eða ekki? Já. En maður sér ekkert svona sérstætt í gangi þar núna. Það má skáka, það gerir nú ekki mikið. H4, já, þetta er kraftatarmennska hjá Braga. Alltaf að skáka getur verið mát, sagði Já, einhver. sagði einhver. Þetta er alltaf svona leikur. Getur að rýta þessu peði hérna bara. Já, Þrengja og þá, einmitt sko, getur komið svona ákveðnar aðþrengingar. Já. Ég ætla að byrja ykkur aðeins Já. að fyrirgefa að afsaka mig aðeins og... Til dæmis ef við ímyndum okkur, segjum bara leikur eins og D6 og ég skáka hérna, kongur hér, H5, segjum að fara með riddara hér, Já, þá er strax komin mjög hættuleg hótun. Segjum að svartur sé ekki var sig, þá kemur bara riddari G6. orðum átt. Og mér sýnist þetta að vera helviti brött brekka, Já, þetta er vesen. af því að það er ekkert hægt að setja hérna fyrir. Nei. Þetta er svona kannski ein af svona undirliggjandi taktískum hugmyndum með H4. Bara ná í rými og vinnum vel saman við sérst veikinguna á skálinni og möguleikann að setja rittarinn á H4. Dagur Markir, það var, já, rittar F3, hann leikur þess alltaf. Transpósar hérna yfir í svona enskan leik. Þessi stað kemur yfir upp eftir C4 í fyrsta leik, C5 í fyrsta leik í svörtum. B3, já, mér finnst svartur. Margir er búin að taka 3 í röð. Já, það er svona Þannig að- beginning komp. Hann er alveg kandidat í að klára, sko. Já, Vinna bara rest, sko. já. Því að Markir, Þeir eru komin á stað, sko. já, hann greinlega aðeins. Smá ríkaði kannski fyrst, sko. Marikaður, Já, hérna, heldur að eitthvað verið að tefla í gær, sko. já, einmitt, já. Kannski fengið sér 1-2. Já, Þetta aðeins að koma sér í gang. Maður sér þetta D5. hvernig drefur þetta? Ég hef, já. Ég myndi taka peði, Já, held ég. Það var já. svona fyrsta tilfinningin, en reynir svo eitthvað, þú veist, að íta hérna, hann tekur með biskup. Já, ég er ekkert sem að það sé endilega rétt ákvörðin hjá hann, sko. Hann er kannski að hugsa að þá að reyna að koma sér riddara hérna, en það er ekkert gefins. Svartur er fljótur að leika D5 að vill, hann getur leppa, hann er riddara líka hérna. Hann fyrir sjálfur að staða hérna. Já, ég held að þetta sé nú bara svona ykkur jafnvægi, sko. Já, Koma þessu síðar. Oliver gegn borði, hann er búinn að fóra það peði. Þetta er eiginlega svona benkum með skipti litum, hann Einmitt. leikur hérna B4. Já, ekki eiginlega, þetta er bara benkum með skipti litum. hann tefli líka benku með svart, sko. Það er rétt. Já, Það er þannig að rétt. hann hefur Er það einhver minningur æskunni? Já, Já, ok. já, hann Hann teflir þetta þá, sko. Já, Dróndur bara A3 og svo stoppar hann í að róka og þá kom dróndur G7. Og sko, já, hvíti getur alveg haldið dróningur minna, en ég ætla einmitt að segja að í benku, þetta er svona sérstaklega gambitur að því leita, það er ekkert endilega slæmt að skipta upp á dróningum, það helst alltaf pressan, sko. Ef þú svartur drepur hann A3, þá er hann raunin að drepa, fara í uppskiptin á fossendu hvíts, hvítur drepur tilbaka með riddara, kemur riddar út, í staðin fara hvítur setja drepa E7 og fara í kaupin á fossendum svartstjörnunni, sko. Hvíti býra á svona langtíma bótum með press og drottningavagnum og endatöflun oft bara fín. Já. Heldur að þetta sé eitthvað sem að bótvinning, heit? Það er ég rætt út dagur í dag. Þetta er bótvinning mikið með bætur. Það var nú ekki mikið fyrir að forna peði. Nei, hann var svona mjög
korrekt svona. Meira fyrir tröstatamennsku og langa göngutúra. Já. Menn tala oft það í landsliðsferðunum að fara í bótunning og göngutúr. Já, það er þekkt. Það er þekkt, sko. Svo til líka bótunning jafntefli. Já, það er líka til. Það er þú kannski tapa tveim með þeirrim skákum að það gera jafntefli til að koma inn í móti, sko. Einmitt. Já, bótunning, hann var hins með stærri, gott ef það var ekki númer 6. 6 eða 7 eða eitthvað, já 6 sko. Bárður búinn að leika hérna í F5 og ætla þá að líka hérna biskupið. En já, ég myndi nú alveg að kjósa Gæti ekki hvítustöðuna núna hér. Hvítu farið í eitthvað rittari, G5 rittari, E4 eða eitthvað Það er svona þekkt að Já. reyna að ná tökum á E4 í þessu. Og þá getur einmitt, ef það er ekki búið að skeyta upp á dróningum, þá ertu kannski með einhver riddarhoppanna á D6 eða C5. Einmitt. Það leikur þetta til. Já, já. Jú, ég er nú gamall benkaskápmaður líka, ég hugsa að maður tæki frekar hvitt í þessu, sko. Í þessum tímamörkum og Og hverju störu keppnum milli drottningarna það? Já. já, Það er svona spurning hvort að svörtu þurfi ekki að fara að drepa, sko, því að ef hann vil tróka þá tek ég bara á Esju og Hróni í F5, sko. sjáum að hvítu vinnur þá betur baka og er með alla stöðuna. Þannig að kem ekki óvart að hann færi bara að drepa núna, en þá hjálpum við hvítum aðeins að því að hrókurinn stendur betur á A3 af því þá var hann tilbúinn að tvöfalda, hvort sem það verður alínu eða bilínu með hinu hrónum. Og hvernig myndur þú tefla svo hvítu stöðuna sem að sástu hróki núna? Hrókur B1. Já. Og þá má þessi biskup ekki fara Þetta tepli sig eiginlega bara dálítið Já, sjálft. svo hérna, Og svo sjáum við á svartalauku til dæmis B6 að það það var hún í hérna. var þetta möguleiki og Svo er oft bara ágætis manúvering að magna með að skipta upp á drottningum. Svo eru alltaf lægilega riddar E7 B4 og skipta upp á já, einu riddar. Þá eykst hérna virknin á biskupnum og pressa verður svona ennþá meiri á drottningaveginum. einmitt. Já, endatöflun er oft bara fín í þessu. Já. Svartur er búinn að leika, Svo mikilvægt að endtaflu er búið að skipta upp á drottningum. Það er líka F4. Ég kendi robba hægt við hann og hann var bara, ég held að hann unni svona 2-3 endatöfl Já. í bengu eftir. F5. Riddar D7 lítur ágætlega út, þegar hann gæti komið sér fyrir hérna á C5 og Já, svartur þetta er svona þekkt kannski blokkering í þessu að einhvern veginn ná upp einhverju svona Já, ekki ásvipað Helgi á snáði með skiptu litum á hann. og virkja sem biskupinn Já. koma hann út. Ef svartin er að stabilisera drottningvængin, alveg eins og Helgi gera hann með Guðmundi Gíslasyni með skiptu litum, þá er staðan betri. Aha. Þannig að hvítur reynir hann á pressinu áður en að svartin er að svona loka búðinni. Já, það er gaman að sjá hvernig þetta þróast og kíkja á eitthvað annað. Já, örstutt á hérna vestfirringana. Guðmundur og Magnús Pálmi. Ég hef teflað þungt. Magnús Pálmi er svona solid, sko. Já, hann teflir bara, þú veist, þetta er bara eitthvað svona slettislappi. Já, Og hann er hérna teflir þetta mun traustar heldur en Bragi mitt á móti Guðmunda á hann. Bragi þá drapa C4 og fór að þenni drottningvængin sem þú varst ekki hrifinn af. já, hann tapaði illa Hérna þeirri skák. er Magnús svona ekki gefa mikil færa sér hérna. Svartur með biskupa pari og engin sérstök vandamál þannig þó hann sem er tvípið þarna. Getur hvítu samt farið eitthvað að þvælast með riddara sem Þetta er geta ekki reyndar. Þetta er einar eittir D3 eitthvað slíkt. Já, biskup F5 kemur á það núna. Já, það kemur samt. Hvítu kannski með smá sens að Já, gera eitthvað. ég hugsi ég myndi reyna mútið stegalegri, ég myndi að biskup D3 var að skipta upp á, sjá hvort hann vilja skipta upp á hvítrita og Já, hvort ég geti eitthvað manúverðan að riddara með drottningunni. einmitt. Sjáum eftir uppskipti hér, sjáum eftir uppskipti hér Sem verða, heimitt. sem verða. Og drottningin á inngöngureiti eða hér og rittarinn getur komið. Já, það kannski, þetta ráðast á þetta peð svona kýtlaði aðeins. Svartur þarf kannski að stilla upp við Yes, vörn með já. biskupinn hérna. Ég þess að biskup áfatta. Ok, hann setur á hérna A4P. Já, Þá þarf ég kannski að leika drottning B3, eitthvað slíkt. smá hótun að koma inn hér líka. Þetta er drottning B3 og og hvíti getur bara svona aðeins, þú veist, G3, kongur G2, Já. Já, aðeins stælara. Ef ég kemur riddarum á D3, þá myndi ég alveg já,
Það er þokkalega sáttur sko. Við þurfum kannski samt að passa hvort það svartur á drottning C4 eitthvað Já, stöðu. ég var bara, má svartilega drótt sér fyrir það. Já, ég byrði núna bara. Já. Það getur verið að mæta bara alveg strax sko. Hann skákar. Ég veit að ef hann ekki drottning C4 þá var betra að skáka fyrst. Já. Þetta var menta. Shit. Þetta er mjög lærdómsríkt sko. Við sjáum, hann skáka fyrst bara til að reka kónginn Þetta var mjög sniðið til hann. lengri burtu og svo leikur hann leiknum sko. Þetta var mjög menta. Já. Já, riddari D2. Já, hann má ekki drepa sko. Nei, það er bara döðið, sko. Já. Riddari D2, drottning E2. Já. Já, þetta er kannski smá pikkar svona. Þetta er drótning E2, það má, já, og hann í F2 líka. Já. Það er pínu veikt. Magnús Pálmi að finna glöfur. Ef að drottningin fer eitthvað, geti komið kannski B3 jafnvel sko. D3. Af því að sko eftir riddari D2 sem verður finna peða tilbaka. Þetta er D3 leilur eða hvað? Þá tökum við kannski ekki hér heldur Drótning. Sétur. þennan, Já, drótning D3 var Nei, drótning sétur er betri. Já, drótning C2 er geðugur. Þetta er óþægilegt. Mjög þærlega. Shit. En það er komið. Þetta er komið og hann er búinn að leika A5. Já, ok. Drótning C2 núna. Þá var hann að leika drótning A1. Magnús Pálmi. En betur, er hann ekki bara að taka þetta eða hvað? Það var bara hún í F2. Hún er hér, hann er hér, það er ekki hægt að valda bæði. Hann er bara, þetta er Má búið. ekki drepa, það verður peða drottningu sem það er hann getur ekki stöða peð. Þetta var klæsið þammiska þannig. Já. Þetta var bara leit út fyrir jafnvægi fyrir svona 5 minn síðan. Já, og kannski var þetta sko Guðmundur fór í svona ok, við bara ekkert endilega lélega hugmyndir, kannski var hann of grunn að fara og snemma í þessi kaup sem ég nefndi þannig með biskupinn sem ég sagði ég myndi að prófa sjálfur sko. Já. Af því að Magnús Pálmi sendi þetta helviti kannski það er bara að leika B3 hérna og fara að halda mig fast sko. Já. Það hljóma svo eftir að spekja en ég pældi í því. Nei, ég mitt pældi ekki þannig að ég drótning D eða B3 Hérna. já, kannski er þetta tefnilega svona og svo reyndar eða D3 ég hef gert þetta nei Já. Það maður sér alveg fyrir sér að hvíti getur smá í öðast á þessu en í vestafalli getur svarti verið með biskupinn hér og... Spáðið að maður fengi alltaf bara teikbak í Já, kafskap það er ekki. Nei, ég ætla ekki að gera þetta ég ætla að hérna ég fá þetta núna Þetta er bara... Herri, hann er bara kúkinn hérna Já, hann átti drottning og E5, power move, sjáu þetta Tjúfið er hann tefnilega að menta eins og sá sem valdið hefur, sko. Þetta er alltaf flott, af því hvíti virðist að halda þetta með drottning D2 en það er allt samt einhvern veginn fast hjá hvítum sko. E5, geggjaleikur Hótar E4 Og Og ef þú drepur- Býtu, þetta er bara módelskák hjá Magnúsi Pálma. Þetta er mjög flott Svo margir svona Biskutur er B2. mentar og flotta leikir Þetta er bara búið Hvellum þetta, frábært tafmennska hjá Magnúsi Og hann getur bara unnið Þinn mótið. maður Minn maður, já. Underdog, Já. kúkinn underdog Já. Svo er hann líka góð fjárfesti líka, sko. Hann er þarna... Og glæsilegu maður, hann er, já, svona... Já, ég mætti hann með mitt uppi á hann í hléinu og hrósa hann fyrir tæpmuskunni hingað til og hann var bara kátur og Sko, við getum verið að tekja G3 sko það tekka G3, svartur er með mjög mentaði kongstöðu líka sko. Engi þránskáka er ekkert að frétta. Tóna vel við biskupinn. Herri, frábært tafmennska hjá Hann hlýtur að vinna þetta. Þetta er líka mjög mentaði leikur. Valda þennan, valdar hálfring rittarans. Já, og hóta B2 búið Hóta B2. Þetta er jafnvel bara besti leikurinn sko Og þessi hangir líka sko. Já, frábæðlega gert. Herri, kíkjum á efstaborðið ég er eiginlega komin með Birki í tím Magnús Pálmi núna Já, Já. velkomin borð. Velkomin borð Það er að sjá hvernig þetta þróast eftir H4. Við vorum með þetta hér á hann, við vorum Já. að pæla í þessu H5 poti. PF fyrir H6. Já, Já, var það sant? Kannski, too much. Viljum við ekki bara biskup B3 skák og já, henda reyndar með H4 eða eitthvað? kannski er þessi biskupalegin á G4. Já, reyndar Pínu út af þetta. H6, Ok. G5, já, ok Fyrir aggressív Kannski verður þetta H6 bara veikleiki Ég held einmitt að það falli Já, hann fellur það bara lítið. Þannig að nú er þetta orðið svona smá eins og kóngsvildri svartur búin að losa sig við svartaldabiskupinn og hvítur Sjáu þið hennar hrók. þennan vangi Skefur á hlið sko. og það stefnir ekki að hvítur síðan á að beigja alltaf hægri Nei. Það virðist einmitt vera að... það er sérst að brjótast inn
Og ná að beigja til hægri að það eru að vera mát, sko. Já. Já, ég menna svartur er bara peði yfir. Já, Með mjög fína stöðu. já. Ákveðin færi á komsögnum. G4 að koma bara þessi riddar að fá að reyti. Vissulega er svartur ennþá aðeins Já, eftir að eina viðskipta, er kannski þessi riddar. Býtur hann ekki bara að vera mát bráðum, hvítur það? Þetta getur verið að koma allt. Já, þetta getur verið Fljótt að koma að hérna. Þetta er, já, herðu. Gæti hann ekki G3 eða kannski er ómikið, ég veit það ekki. Ekkert endilega, sko. Það getur alveg verið bara flottur leikur. Fyrir hér, já. Drotning H4 Svo eiginlega, G3 kannski. myndi ég nú leika nánast að nano hérna. Svo hann á ekki að, Já. Nei, það kemur flokkur C8. já. Hvað er myndi bræðið? Hrókutur er C8, hrókutur er biskutur er bara F5. Bjarga sér fyrir Þetta er sénsinn að Þetta braga. er sem já, ok, hérna rittar H2 að kannski halda í eitthvað. G3. Það leikur H5. 5. Já. Það lætur ekki plata þessu svona Já. borga fulltrúin í frí launalösu reyndar. Já. Það þeir eru búin að tefla svo mikið. Er hann ennþá í frí? Ég held það. Hann er að fara að tefla í New York City. Í alvörunni? World Traveling Blitz. Þetta er svona The Last Dance. Við hafa svona film crew svona And I took that personally. Þetta var þarna, Þú veist, Michael Jordan, Helgi Ás, þetta er svona svipaði karakterar. voru ekki mikið vonbrigði hvað við vorum lélegir á þarna ef einstaklinga á daginn. Já, menn fekk aðeins að finna fyrir því Smá, þar. það var svona Já. sem brekkar, sko. Sorry að ég sé að benda á það, en það var, Nei, ég Nei, bara meina, rétt. hann Vignir núna fór á London Chess Classic and totally redeemed himself. Er það ekki? Jó, Já. algjörlega, sko. Já, en þú veist, þetta var rosalega hart prógram hann á EM, sko. en ég meina ef að Helgi Ás tekur þetta mót, þá er þetta, já, eins og margótt talað um þessi fræga þrenna Já, og þetta er historic þá myndi ég bara þrenna, sko. hætta að tefla, sko. Enda þetta á þrennu. Ég held að hann sé að fara að minnka þetta aðeins, sko, af því að bara full í pólitíkinni og hérna, þú veist, stíðin er komið svolítið niður, það er svolítið þungt í mótunum að það er erfitt að halda stígunum, sko. Já. Menn er alltaf að fá einhverja, þú veist, 21 frá Kazakstan, 15 ára, sem bara, þú veist, Já. kunna alla teóriðinu og tefnilega stórmeistara, sko, þetta er alveg svo breytt landslag. Einmitt. Það getur allt gerst hér ennþá. Já, já. Það er alls ekki búið fyrir Braga, þá hann sé peðundur. Hvernig eru margir dagur? Það er búið hjá Magnúsi, hann vann Já, sem já. skák á móti Já, já. Guðmundi eins og við byggust við. Glæsilega, sko. Margir er með svart hérna og Betra svart, sko. Betra svart, sko. jafnt á liðum. Kemur ég 4, sko, valdir rittarinn góðu, sko. Þessi tröstur og kannski smá pressa þetta. Það er skemmtilega rittari, sko. Þú veist, valda peðið, pressa á Já. A2. Einmitt. Það er ekki endilega vist að hann geti unnið þetta, sko, en þetta er þægilegur svartan, myndi ég halda og spynum þetta hvítur kannski er hann að skipta upp á þessu rittara. Fara hér. Já, hvað svo leiðis. Já. Gætu við fengið upp stöðu með misleitum biskupum sem er þá. Já, stendur. B4, Já. svartan er ekki F5, hann getur hann aðeins svona pota svona, Klálega. Já. Klálega. en líklega er það samt þetta er Biskup C3, já. Það eru Bárður algjörlega lakkinn um þetta Óliver. Já, þetta var Benkostæðin sem að, Já. má sjá, hann hangi peðið niður ennþá. Já. Þá er það nú, má sjá, en hrókur, já, kemur, biskup C6, en ekki drepið og leikið hrókur, nei, þá kemur. Það geti komið, svolítið fyndið staða, sko, hrókur B3, Já. biskup C6, tekið, hrókur A3, en hann leika A5 þar reyndar, ok, ef hann leika hrókur A8 sem svolítið passið, þá kemur hrókur A5. Þetta er svona fyndið deadlock, sko, Já. ég sé ekki einhvern svartu bæti stöðuna. Minnum við á skákina þegar Bjössi á Hannesi þarna í netskákinni þegar hann fór svo með Já. A4, Já, A5. það er allir með þetta fastir. Það er bara kóngurinn eftir það. Já, það var geggjur. Já, svo var, já. Já, en hann á vantanlega A5 hann myndi ég halda. Það er ok, hann leikur F4. Kemur að Já, fjöleikum. þessir, eins og ég nefndum á hann, þetta er oft sterkur svona endatarpsleikur. Veikir annarkvort. Já, grafundanu sem er bara hérna. Já, býr annarkvort til veikt peð á E5 eða veikt peð á D4. Það er svo vant eitthvað smá fyrir hvítan til að reyna að búa til einhver hótanur. Já, hann reynda getur dreipið á E5 núna að leikja hrókur G6. Já, hann getur komið frá hlið þarna. Er það ekki bara mjög óþægilegt? Það er rétt. Af því að við hefum biskup D5 í kjörfarið. Eftir að byrja, já. Já, hann Sigur. gefur, vildi ekki taka hér og leifa þetta. nei, Nei, þetta var rauglega skáls góður leikur. Biskup C6, já. það sjáum við bara, hann sefur að verði, hann,
Þetta er tími, þú veist, þetta er önnur skákið sem að tíminn er líklega bara að kosta skákina alveg. Þú getur ekki telt með einhverja 5 sekúndur bara trekk í trekk, sko. Nei, Hann veit alveg, sko, þetta er bara það sem hann þarf að laga, þá, þú veist. já, Það fellur allt bara. tjaldi. Já, svo þetta er bara F6. Vá, hann var peð undir á það með bætur. Hann er einhver 17 þegar myndir hana, sko. 3 peð miður og leiðin að vera 4 peð miður, sko. CS6 skák. Já, þetta er búið. Fyndum að sé stundum með tappa bara svona fyrir 4 peð miður. Drepi. Já, þetta er bara búið. Kíkjum á toppinn kannski aftur, bara Helgi að klára þetta. Tímarak. Bragi reynir að hanga á þessu. Já. Það er án í að sé Skemmtilegt. átt að herðu. Þetta gæti verið ykkur krókur hana eða hvað? Er þetta ykkur hælkrókur? Biskup E8. Bragi með heldur betri tíma, hann er 31 sekundu, Helgi komin undir 10. Verður hann ekki bara að leika Biskup F5 og fórna? Hann dreipur upp á 7-8 og vandalega hinrókurinn að geta en þá er spurning hvort að... Nei, Nei, þú það má dróði geta hann í hálsum H6, já. Já, shit. Hvað er að gerast hérna? Er Bragi að ná einhverju mótspili? Nei, hann er ekki með nægilega marga kalla. Hann þarf fleiri kalla. Sjá hvað rittar á D4 og valda marga góða reyti. Hróku sér. Nei, rittar 1-2 skák. Já, rittar þetta sko. Það verður að fá fleiri menn í sóknuna einhvern veginn. Já, Rittari... Rittari G3. Já, Þetta er góð leikur. hóttar þetta bara H5. 5 sekúndur er leikur hrókur hafna. Drottningi á það. en nú getur hann ekki hróku síðan, nú aldrei neittur þetta. Já. Já. Komið inn á, Hrókur síðan er geggjaleikur maður. Let's go. Rittari... Já, Ó, Rittari Rittari B5, valdar. Já, En sjáu þið. Nei, en núna kemur bara, þú veist. Þú hlýtur að koma inn ykkur staðar. E8, Þetta hlýtur að vera inni. hóttar þetta bara H5, hóttar frein. Hann fer bara Hróku inn núna. C8, Hróku C8. Bragi Þorfinsson. Er bara eigi að stoppa þrennuna hér og nú. Koma sér í barátuna. Nei, beti, þetta er bara mát. Skák, rittar F5. Já, við vinnum bara skipta við. við. Vá, heyrðu, þetta hrundi á með tíma. Já. Við sjáum það bara í þessu tímamörkum. Þú getur ekki telt með 5-10 sekundur. Nei, það er ekki eftir. Það er ekki hægt, sko. Þú munt klúður ykkur, sérstaklega í svona stöðum. Mát Fórna hér. hróknum. Mát hér vel gert, maður. Bragi Þorfinsson. Virkilega, Bragi kominn. Back in the game. Og ef Alsætti Mæ hefði ekki tekið þessu solid í jafnteflimótunum, þannig að Alsætti Mæ er að... Já, það er svolítið kickstart, sko. Já, Þetta er bara búið. vá. Þetta voru senur. Heldur betur. Sviftingar í mótinu. Þetta er eiginlega það sem við vildum. Er margir að vinna, þá er mótið bara komið bara in the cooker, sko. Já, ég þarf þá að fara að teikna upp eitthvað plan ef einhverju verða jafnir, sko. Já. Þetta er þetta mjög aðeins stað. Misleiti biskupar, 3 peð á báðum og báðum með 2 frípeð. Hvað er gerst? Hann er að gefa betur peði, þá var þetta nú Breytir þig. sjálf dött, sko. Ég tilvíð bara, sko. Þetta er nú Þeir eru báðum mjög tæpir á tíma og já, nú ekki mikið hægt að gera í þessu. Leiktu kongnum, kongur upp í C3, E2. Nei, það er ekki búið. Ég gerði til þess að tapa, það eru margir. Já. Hann tók því ekki. Sem betur hlusta hann ekki á þig. Já. Já, ok, nú er þetta Já, algjörlega er margir þá ennþá inn í þessu. Já. Já, Dagur svo sem... Býtu mótið er alltaf komið upp í loftum núna, sko. Já. Þetta þýðir líklega að... Við þurfum bara að skoða stöðuna, við þurfum bara að endum þetta líf og tilveruna, sjá stöðuna. Já. Ég hef ekki að segja að þetta sé búið. Já, þetta er jafntefli. Þetta er búið. Jafntefli. Þetta hlýtur að hafa unnist á hvitt og að það sé ekki Já, já. Það var unnist hjá. róttök. Já. Jafntefli komið hjá margir og degi. Þessi getum séð. Já, nú vantar úrslitin inn hjá okkur. Hvað er ruslinn, Daði? Halló? Það er svo hægur, sko. Sko, hvernig staði getur hleypið hraðar. Hann er bara sveittur, sko. Að segja þér úrslit. Já. Þetta lítur að vera dætt inn hjá okkur. Já. Sjá, förum bara yfir það sem er komið. Hérna, farði í hérna. Steði móti og... Svona. Þannig erum við. Hann er til dæmis lenka heldur áfram nokkuð góðu gengi. Já, Þessu móti mjög. vinnur Jóhann Ingvarsson. Lítur nú að vera að hækka duglega á stegum bara. Heldur betur. Símon vinnur gegn Erni Hólm. Nei, Örvar Hólm segi Erni Hólm.
Hver er það? Arnar Ingi Kristján Örn Elíasson tefla svona 50.000 skák á árinu. Já. Það taka fram hérna Það er alltaf ekki súrefninni ég drakk síðast bjór í gærkvöldi sko. Það er ekkert svoleiðis í gangi sko. Sí. Já. Ja, Arnar Ingi Kristján Örn Elíasson og Róbert og Prófa og ríka svona, Þórir. það er eitthvað búin núna, ég ætla að gíska. Mhm. Daði er, já, þið þekki minn mann, sko. Þetta er ekki minn mann sko. Herðu, ok, þarna er það. Uppgjör hlaupara svo tæknimannsins Alexander Ólafur Mæ Já. Kökin. Wow. Hann er búinn að tefla fínt, hann telti vel um Braga svona þangað til hann ákvaða að tefla ekki vel í eitt leik. Takk í aðtöfli, Já. svolítið aðtöfli. En skákin var góð svona per se. Herri, fáum þá stöðuna bara. Hún er mjög áhugaverð. Athyglisverð staða núna. Já. Dagur einn eftir með 5 hálfan. Lenka komin í annarsæti. Það eru 2 eftir, Lengjur öðru sæti. Ég er eiginlega tím Lenka Magnús Pálmi núna sko. Já, Smá tím Bragi að ég er tím Margir. því ég fekk hann hérna sko. Og svona outside tím Helgi Ég Ás var á að segja að þrennuna. efstu 9 geta allir ennþá vinnum móti. Alexander Ólafur var áhugavert. Hérna, late surge í þessu móti. Nei, ég held að 6,5 dugi ekki. Ég held að þú þurfi 7, sko. Það er líklegt. Ég held að 7 sé algjörlega mark. Það er einhver hérna sem að vinna 2. Já, Þessum með 5. Það er að koma pörinn í 8. Já. wow, hvað Ég var að fáum fá við hérna? sjá hvort að skákarnar séu komnar hjá okkur. Þetta er að detta inn. Já, sjáum bara, ekki sjá pörrinna bara á Chelsea Solds. Svo sjáum við. Lenka á Dagur, ok. Það er lenka á dagur, Dagur lenka með hvít, já. Með full leyfingu fyrir Lenku, þá hlýtur Dagur að vera dálítið ánægð með þessa börun. Mm. Magnús Pálmi og Helgi Ás. Helgi Ás ætti að taka það. Já. Okkar mann. Nei, sorry, best. Alexander Ólafur og Ólafur, það getur farið hvernig sem Ég held að Ólafur. Hvor? Þetta var djókið sko. Og Bárður og Bragi, já. Bárður er erfiður anstæðingur að fá. Það er Bragi Örn og Bárður Þorfinnsson. Já. Hvað Ég sagði ætla að segja sko, þetta verði, ef við tökum 1x2 á þetta, þá er þetta 2-2. Þetta er allt 2, Já. ætla ég gíska á, top 4 sko. Hörru, ég segi... Já, nei, ég veit ekki. Já, Já. ég held að svartur sé favorit í flestum skákunum. En já, ætli sé ekki komið bara í gangi á okkur. En er Dagur kannski búið með alla? Á hann einhvern erfiðan eftir? Hann á Margir eftir allavega ekki, eða? Markir, Magnús Pálma, Nei, þeir gerir jafntefli. Ólafur. Já. Já. Herru, já, kíkjum á Spennandi að sjá. Leeches. Næst síðast umferðin? Næst síðast umferðinu. Penultimate round. Akkur er, já, rauðin kemur ekki, hann breytist örgulega. Þetta er sem sagt Lenka á Dagur á fyrsta borði. Og nú er Dagur að gera... Já, Dagur er eitthvað svona hliðavariant. Já, þú þekkir þetta kannski betur en ég, herra skólastjóri. Dagur er að tefla aðbreið sem heitir Löwenfis var í þessu. Þetta er ekki það sem að telta hlíðar þó sem svona oft. Jó, ég telti þetta í kappskák líka. Telti hérna skák sem að hvítuleik drottning D1. Sem að er talið að vera fýll leikur, drottning C7 líka góð leikur. Já. En... Telta þetta með svörtu? Já. Lenka drap á F6 sem að gefur... Er það ekki smá soft eða Ekki hvað? neitt þannig. Þannig að það er smá soft. Eða þú veist, besti leikur núna er held ég riddari C3 og þá kemur riddari B4 og þá kemur biskup D3 og þá getur svartur valið hvort hann vil taka D3 eða leika D5. Það Birkir, þetta var rétt með, þetta er smá soft. Já, þetta er mjög soft. Sí. Með hvítt og þú ert bara, Já, þú veist, skipta- líka bara ef að Lenka vinni þessa skák, þá var hann eiginlega bara búin að tryggja sér velun að setja í mótinu, sko. Skipta strax upp á dróningum. En jú, ég skil samt sko, þú veist, þetta er Hún er náttúrulega búin að eiga frábært mót. aðbreyð sem er ekki búist við. Ég skil reyndar ekki akkur hún að tefla F4 á móti Já. degi sko, hafa þetta ekki meira opnabúr gegn síkilegurðinni sko. Já, ég verði með að segja það. Hvítur stendur mjög vel eftir drottning C7 sko. Og það er vandinn á svörtum er að í þessa stöðu hér þá vil svartur náttúrulega pressa hér og vera með einhver riddari B4 hopp. Já. Má eiginlega ekki leika riddari F6 út af drottning D6 tilbaka og svartur er alveg fastur. Já, þú getur ekki rókað, þú getur ekki tekið F4 því þú tekur ekki G6 fyrst. Já, Þetta er góð plús fyrir hvítan sko. þetta er menta. Þannig að, Þetta er gott að vita næstu tefla aldrei síkilegur með hvíti. já, og þú færði að þetta aldrei gafna líka. Opnaða síkilegur. En þetta er bara jæmt afl, getur farið hvernig sem er.
Magnús Pálmi Helgi Ás. Já, Það var hérna gamla góða. ég þurfti svona 3 sekundur bara til að vita hvora með hvaða lit hana. Helgi alltaf í þessum modern hérna. Modern fræðin sínum. Þetta er Já, svona hann er ákveðin, svona G6 kall. Já, þetta er ákveðin taktík af Helga að láta menn svolítið koma á sig. Og Geimi riddaran hana, já. Gauti alltaf að tala um þetta, sæll Gauti. Að hérna Geimina riddaran. Helgi alltaf að Geimina riddaran. Ég er hrifinn af þessu sko. einmitt, Viltu kaupa áskilja tímulinu skák eða? Hvað sagði þetta mitt? þróa stöðun á drottningvagnum og geima þetta smá. Af því hvítur Já. að þennan sig þarna. Já, ég veit að Gauti er mér hrifinn af þessu. Þetta er svona... Mér finnst þessar modern nálganir, þú getur telt þetta móti, að þú veist, móti veikari. Þetta er sérstaklega leikur. Já, það virðist hérna að vera blöndur á þetta bísku G5 en... Já, en byrja, hann fór ekki til H4. en Hann veist að hugsaði að fara. Já, hann hefur gert svona og hætt við. En já, hann getur náttúrulega leikið bísku pása þessu stöðinni, eða dreipið bara beint, já. Þetta er svona, ekki ósvipað þeim og eitt aðbyrðið franskri, höfum við frá Bronstein einmitt, sko. Það hrókur hafa þetta. Já, ég meina þetta virðist vera eitthvað svona sem hvítum líður eins og hann þurfa að refsa þessu. Já, En það er kannski ekki refsing til bein, sko. nei, einmitt. Og það er kannski það sem Helgi er að tefla upp á að láta menn þenni sig. Það er margt sem getur gerst hér ennþá. Það er bara þetta Oliver hana. Það er Alexander Oliver með hvítt og Oliver með svart. Og það er Sigurleifur líka. Já, Rosso Limo. ég er hrifinn af svona strútturum og hvitt, sko, ef mann er að svolítið að pinna niður hennar hérna E5 og pinna niður hennar hvítarðabiskup, svolítið. Hérna hér. Já, Já, tefla svolítið upp á þetta hérna. já. Ég hef alveg svona góða minningar og svona strúttur. Man mjög vel til skokkin í Sjón Marti Braga Þorfursinni, það sem maður mitt. Náði F5 bara algjöru vald á F5, sko. Já. Má ég leika F5 núna til dæmis? Nei, ég næ ekki alveg valduna því út af þetta er að gesa sig einhvers staðar, eða hvað. Hvað gerist þarna? Dreipið. Það er eitthvað að bakka með biskupinn og halda spennunni, svartur, frekar en að drefa. Já, þetta fór svona. Ég held að þetta sé það sem að hvítu vill, sko. Já, þótt við að hann hefði aldrei gett, hann hefði bara átt að fara hér. Jaffel, sko. Jáfnvel. Já. Ég er alveg sammálaður, hvítur náttúrulega vill fá tökin á... Þú veist, ég vill bara skipta upp allir núna og Já, þú veist, rittari, já, hann leikur náttúrulega ekki rittari ekki, en ég meina, ef ég næði að leika hinum rittarinn eftir og tala ekki ef ég næði að skipta upp einum bara rittara, já. ég leiki bara C4 og þessi biskup er döður, sko. Tefla með riddara á móti þessum biskupi. Einmitt að negla þetta niður svona. Já. Strategist mjög sterkt fyrir... Og hvernig eru Bárður og Bragi, já, þeir verða að vinna, sem sagt. Bárður og Það er Bragi. alltaf að vera með í þessu. Já, Já, já. Það er Bárður. ekkert flóknar að Menn það. verða bara að taka hann á 2 á 2 með þeirra að lega breyk, sko. Já. Þetta er afbreyðið mitt. Hvað myndi ég gera, strákar, ef að 3 væri eftir jafnir? Ekki frábært að ég sé að pæla í þessu núna? jú, Já. það er bara... Nei, ég held að, þú veist, þetta er örlögin líka ennþá í höndunum á Degi, sko. Já. Þú veist, ef hann vinnur bara þessu 2 þá þarf ég ekki að pæla í þessu. Við höldum með Degi núna. Tjók. Já, Þetta En tveir jafnir er hérna... það er bara einvið, það er bara þægilegt, sko. Já. Já. Og 4 er eiginlega þægilegt bara líka, sko. En 3 væri þessi. En við leysum það. Já, þá er annarkvort í boði, sko, að 2 efsta tæbrík tefli eða þá að 2 og 3 teflum, hver tefli við 1 á tæbrík, sko. Já, ég held ég myndi gera afreika þannig. Svo er ég náttúrulega svo hrifin af Armageddon. Armageddon, Já, gaman. I want the Armageddon, man. Mér Hér er áhugavert að velta fyrir sér hvað gerist ef að hvítur. Ég teldi þetta um E6, já, það er hérna, E6 það er eins og svona Olga við teldi þetta og einhvern fleiri, sko, ég tefli þetta öðruvísi, tefli þetta svo Rachmanov, sem við reynda að teldi E6 líka, sko. En þetta er einhver persónu, það ekki? Jú. Þá teflið þú þessu Rockman, já. Alexander Rachmanov, já, ertu ekki hrifin á honum? Nei, ég bara held að, kannski. Jú, ég held bara ánættur hefur stóðið sér ekki hrifin á hann. Þú hefur alltaf skáld einhvern, þannig ég er meira svo Sibelis, sko. Bárður teflir þetta svona rólega, hann virðist vera komið
ágætis tök á miðborinu hérna. Já, Þetta er svona að færa báða búa í þessu sko. Það þarf ekkert að vera svo slæmt þó að peðastæðan verði svona ok, hann dreipur ekki, hann leikur þetta B4. C5, já. Þess að þetta geti verið leiðin hingað. Í framtíðinni. Er það ekki beinhóttun? Og það er spurning hvað Bárður ætlar að gera í því, hvort hann ætlar að leika Rókur C1 eða hvað? RB body mættur. Vá. Það er enda svolítið fyndið að hann leikur Rókur C1, hann getur leikið kannski heildari A2. Oj, og svo setur þú. Þetta er ógæslegt. Það er ekki biskupið fyrir það. Það minnir maður eitthvað svona. Já. Ég sé þess að mann voru ykkur staðar. Tekki Jesser á þetta. Well, this reminds me of a story Já. in Hastings in 1981. Kíkjum aftur á fyrsta borðið, það er Lenka og Dagur Ragnarsson. Dagur með fórustu á mótinu 5,5 vinning. Lenka fekk mjög mikið út af byrjunni. Nei. Voru með þessa stöðu hér. Já. Dagur fær að leika D5 sem er nú svona ágætis stöðarputtarregla að yfirleitt í efnatabli að hún er að leika D5 í sikilegur. Já, svona enn í spacei sko, riddara C3. Já, svo kemur þetta. Það mér finnst sko, skil ekki eins og við rættum aðan, einhvern veginn gengið vel í þessu móti, það alltaf með það sko. Ég skil ekki að hún teflir ekki meira en enska leik. Já. Það sem mér finnst hún var alltaf góð í honum. Af því að mér finnst svo alltaf oft sko að vera að tefla byrjunum sem kann ekki nóg, eins og þarna. Og þá að taka einhverja svona soft leiðir og enda bara með aðeins verra í tíundu eldarleik sko, með hvítu af hverju. Einmitt. En þetta er klálega aðeins hagstæðara fyrir svartan, bara út af því að þetta er bakstætt. Já, þú veist. Þessi biskup með meira plásendur en þessi biskup sem er ekki að gera neitt. Og já, svartan það svo sem ekki gera neitt töfrabuð, bara bæti stöðuna aðeins. Já. Þú veist, það getur verið hún í A2 einhverju stöðum. Ef hvítur líka B3 þá eru penin á hvíturreitum og eru target. Já, það er góður séns að nutta þetta eitthvað fyrir svartan, myndi ég held að. Mér langar aðeins að sjá hann þessa tískuverðnans Helga. Já, en þetta er nú bara aðeins betra dag, þetta er nú ekki eins og þetta sé eitthvað katastrófa eða einhver sko, þetta er nú alveg... Nei, Lenka má vera mjög stolt af sinni framistöðu. Þetta er alveg jæmt að liði og hún er bara tefla mjög vel. Hérna gerir Magnús Pálmi einmitt það sem Helgi er ofta vonast til þess að hvítur gera. Hann fórnar peði sem Helgi tekur bara. Já, ég átta mig ekki alveg á þessari Nei. fórn sko. Maður sér ekki alveg hvar... En líka svartir er bara solid þegar hann langur okkur. Já, Já, allar með kannski ekki langur okkur. Ég held að það var alveg komið ekki neina sko. En málið bara, þú veist, hrókurinn er ekkert að fara að angra hann sko. Það er ekkert mát hér. Nei. Nei. Það er þessum út að segja. Já, meðal annars, blant annað. Já, ég menn hann bara peði yfir, það er ekkert annað. Það er bara, ó nei, ég sá ekki reyndar eftir, Já. Þetta er stíft. Jæja, peði yfir. Já, ég veit ekki, hann getur alveg hrókar bara þessu. Ég getur ennþá hrókar langt held ég sko. Eina sem að... Hefur Dagur og Íslandsmeistar áður? Það er mjög góð spurning. Íslandsmeistari, hann er unni í þessum skákfélag og örglega eitthvað þegar hann var krakki sko. Þetta væri kannski En fyrst í svona stóri já, fyrst í stóri einstakling sko, myndi ég halda. Svo viljum við ekki vera að jinxa neitt hérna sko en... Veitu, hefur Dagurinn náður það? Já, Dagur búinn að leika sér. Það er að... Já, þetta er að, maður fá hvítt núna. I'll take white. Þú kannt að meta svona stöður. Já. H5. Uppskipti. E5 rauðurinn. Svo í upplöstur þá, þessi skási ég teldi einu sinni, hún var með Guðna Stefáni sko. Þá bara sett ég F5, hann gæti ekki beðið eftir að skipta við barnið sko. Bara dróning bíjátt skipta með dróningum. Já. Ég er bara riddari hérna, C4. Já. Svo bara fjall þetta C5 peða og... Já. Ekki mikið mótspil sem svartur hefur í þessu. Nei. Já, eina lúsin er svona einhver möguleg veikleiki á þessu H5 peði. Já. En... Ef við sjáum kannski núna getur verið hótun að taka og leika hrókur F5. Já. Getum við einhvern veginn
tekið til. Kóngur F1. Er það eitthvað leikur? Algjör yfirmenntun sko. Hvernig ætlar hann að svara tekið Hrókur FM? Já, ég sé ekki alveg. Ég sé ekki alveg hvað er að gerast hér. Nei. Veistu hvað hefur verið best í heimi? Já, það er alltaf gengur ekki. Býtu. Nei, ok. Ég var að reyna að trappa Hrókin svo G4 F4. Já. En hann kemst alltaf E3 og getur svo valdan þótt ég verið með kónginn sko. Já. Þetta er komið. Já. Og væntanlega Hrókur F5, það er komið. Já. Hann er mistað þessu sko. Já, en hann getur samt sko leikir Hrókur E1 og tekið síðan kannski hér. Já, Hrókur er fylleikur, já. Hann má ekki taka með biskup út af G4 og hann tekur með Hrók. Þá getur tekið og C6 komið svo aftur á F5 og... Já, og hvítur hefur allavega eitthvað til að tefla eitthvað ennþá. Já, þótt að týpið þessi færið hafa haldið þetta svona samt betra hvítan. Góður rittar á F5. Já. Hrókur E1 er kominn. Já. Ok, höldum okkur við að halda líka betur við stöðunni hjá Alexander Oliver. Já. Já. Ok, næsti. Það var Bárður og Bragi. Við vorum með þessa stöðu hér. Biskup A4 svolítið BF5. furðulegur. Og þessi biskup endar á einhverjum rakhólum hérna. Já, nú held ég að maður taki svart. Þetta er eins og Já, alltaf ekki. rittarinn hefur möguleika svarti hérna. Rittarinn hefur einhverja hopp möguleika. D3 F4, C2. Já. Þetta er staðat að tefla fyrir svartan. Já, ekkert endur hann eitt svakalega mikið En byrju, þetta er líka bara nánast bara dálítið óþægilegt sko ef að Já, hann er kannski erfitt. Hann leiði þá sko ég næði ekkert að hanga þessu rittar á B4 það. Og leiði þá hann fer eitthvað þá getur kviðið kannski líka B4 og losa hann af biskup. Já. Þetta er svona gagnkvæm svona, ég segi ekki leikþröng en svona klemma. Hann leikur biskup G4. Það lítur nákvæmlega út. Það verður fínt að getur ekki biskup E2 bara lauman en hvað myndir hann D2 núna? Athyglisverð hugmynd. Kemur kannski Ætlar að svara þessu með þessu? já, Ok. blísjú þá kemur kannski biskup A5 þá það er lítið kjarnalót en spyr hvíta spurninga Já. en svarið er drótning F4 og þetta er í lagi nei, þá kemur kannski þessi já og þessi góður, riddari C2, D4 líka í ykkur stöðum ok, Já. Það er smá pressa hérna. já, G4 er smá þennan, hann líka biskup G3 Það er auðvitað rétt hjá hvítum að reyna eitthvað að leta á þessu. Bara ég þyrfti einhvern veginn að koma hérna drottningunni spili Það leikur F5 já, smá vonduleikur en ég held hann, ok, hann hóttar F4 ef tekið á C7 þá var hann vantar að segja bara þú losnar eitt svo glatt úr þessari leppun Hann leikur hann drótt reynir það Hann drepur núna. býtu, má hann, nei, slaka á einhver Bárður. en býtu, drepa B4 og G6 Já, er þetta ekki hættulegt? Það var það sem ég var að spá. og verður leika G3 mjög lótt og Kortur í mát. jafnvel drótning F4 kortur í mát sko er ekki drótning F4 bara þondilegur hrókur H6 Já. ég skil bara drótning að þróni máta Vá. G6 tilbaka já, ég var að hugsa um hinrókin ég get Já, ekki já. að leggja þarna sko en hrókur er náttúrulega fáranlegur það er bara flott hugmynd sko Þó þetta áttu Já. þetta hér og svo er alls konar hugmyndir í þessu líka með fórnardrottningu. já, akkurat, já, drótning H4 er kannski svona hreinni hugmynda því drótning H3 líka Já.
og gengur á móti Hrókur F líka. Já, og ég dróðin D2 þá. Ok, Drón D2 að komið það ekki? Hann er vantar að drepa F3. En hann dræði tilbaka. Já, hann drepa tilbaka. Já, ok, þá kemur F5. Já, þá get ég nú fara að terpa stöðulega, sko. En Gat hann ekki, gæti hann ekki farið í eitthvað já, svona skák, Hrókur hérna F4. Hrókur H4. Þú hefur ekki tíma til að drepa á B4. Það veitur hér á... Bíddu. Nei, bakka. Baka? Nei, sorry, ég held ég hefði séð leik. Ég ætlaði að leika riddari D3 og þá ekki stráningin tilbaka. Þetta lítur Nei, mjög... verður Hrókur H6 bara leikur, F4, Hrókur H4, það er bara... Já, A5 var ekki góð leikur. Þetta En þetta er komið svona, þetta er kannski ennþá alltaf leik. En nú gæst Hrókurinn í F nefnilega, Hann það getur munar. stungið honum hér. Já. Kannski var þetta moment sem fór frá honum. Getur verið. En Hrókur E5, kannski drottning F7 getur hann farið þessa leiðinin. Jó, er það ekki? En ég er samt sko... Þetta er ekki alveg svo einfalt. Það segir dróning F4 eitthvað slíkt. Já, Það er riddari D3. þessi sko... Já. Ok, biskup, Komið. ég byrjum á biskup B5. Svo dróning F7, biskup B5. Dróning H5. Og núna hér. F4, já. Það spyrir hvort ég er leika G5 í staðið fyrir dróning F4. Nei, í staðið fyrir dróning H5. Aha. Það má ekki taka út að Hrókur G6 Já. og drottningar leiðin hingað. Það verður allavega allar hugmyndinar vera hjá svörtum og Já. mikilvæg skákur Braga til að halda sínum möguleikum á floti. Já, hann er með góðan tíma og Barður er eins og áður, komin niður 10 sekundur. Og ég sá hvernig gengur á eftirborði, þar sem að Dagur sem að fer einn efstur, er búinn að fórna manni fyrir mjög hættuleg peð. Hefur að bakka aðeins. Já, þetta er svona staðan eins og hún var áðan. Og hér gerist það að Dagur Ragnarsson tekur hérna peð og leifir A4 sem hann hefur kannski mistað. Mögulega kannski mista Af því að annars hefði hann kannski bara byrjaði að leika A5. A5 til að halda þessari Já. pressu hérna. En þetta er Já, náttúrulega hann er onni líka á móti, já. Ok, hann drepur hér og endar manni undir með 2 samstæð. Það er alveg mögulega að hafa ætla að gera það, en ég held... Já. Svolítið mikil á þetta hann. Já, ég held samt að það mista þess. Að þetta er bara töpu, þetta er þetta mjög hættuleg peð. Það er ekkert sem getur stoppað E4 núna. Nei. En þetta eru... Samt svo ég enda ekki það mjög hættuleg peð. Já. Og líklega alveg, Hvítir mennir eru svolítið klaufalegir. já, þeir eru svolítið. Myndana H4, hvert er þetta að fara? Er eitthvað þeir leika til dæmis bara G6 núna? Já, hann fyrir ekki neitt. Biskupur H2. Where are you going, son? Já, en þetta er bara að koma, með hjálp rittarans. Hvað gerðist hjá lengur degi? Hvað- Dagur Fórnaðan kallið gaf eða fórnaði kallið, við erum ekki alveg... Já, Það er eiginlega bæði opið, hann getur kjaftlogið sér sko, fullan. hann dreipur sem sagt hérna með hugmyndina að þetta peð er leppað og lengar leik A4. Já, ég held hann að vera ekki þess að sér. Hann fær alltaf svakalega peð sko. En ég ætla að segja þetta hafi verið blöndur sem hefnaðast verið. Já, Nú- svona blessing in disguise, Nú dálítið. var ég reyndar B3, já, hún hefur alltaf að láta hann tvípeð. Hann er mögulega að missa hans flugið sko. Já, Hann er svo komið eitt koma- aukapeð, E4 er að koma. Ég held að þetta sé Þetta er kannski bara gríðarlega næsta vænlegt á svartan. Ok. Já. Það þarf að eyða tíma í G6, ég held að það sé bara allt í lagi samt sko. Já, ég meina ef rittarinn fyrir eitthvað á E7 og kemur bara kóngurinn inn og... Það er jafnveg spurning að... Já, þó... Þú styrtir hann kemst þeim, kemst það C8 á kossu. Ég leik bara B5 og Já, þú vart alveg 3 leiki í viðbót til að setja á eitthvað. ég hef sagt að vinnist á svartan sko. Já, Hvað segir... Magnús Pálma á engan tíma, hann var peð undir á þann og what is going on in the station? Aðeins að sjá hvað gerist hér. Við erum með svona tiltölulega... Bíddu, endatafl. Það er jæmt á peðið, hann var peð undir á hann. Já, peð undir. Maður sé að fyrir maður slækast tilbaka. Hann peð undir hér var mestu. Helgi hókaði langt. Og vinnur peð tilbaka. Gefur hann, já, hann er bara búinn að vinna peð tilbaka. Og þá erum við bara í stöðu sem að... Herri, hérna,
Og þetta er kraftmikið Magnús Pálmi er ekkert að fara að tapa þessu, sko. Birgir. Minn maður. Mammi. Nei, þú sér það. Já, ég meina, hann tapar þess aldrei. Nei. Einlega til þess að tapa sig að tapa heilu riddara og báðum peðunum og láta sig að máta sem biskup riddara. Já, og svo falla tíma líka. Og síðan, láta máta sem biskup riddara, sko. Langsótt tap. Magnús Pálmi, maður. Já, segla. Hann er heldur betur að setja strikk í reikningin þannig að. Og Dagur þá að komast í kjörstöðu. Já. Bitt og nöði, hann var hálfum undan. Já, já. Og Dagur er búið með eiginlega alla. Hann gæti nánast verið að tryggja titilinn núna ef hann klarar dæmið. Er Dagur búið með Braga? Mér langar að segja nei. Já. Það er kannski erfið, hann er búið með Margeir, hann er búið með Helga. Já, aðeins að sjá hvað er að gerast hjá þeim hérna. Alexander Oliver er að hafa þetta. Oliver hann er. Hlauparinn er stansið vel, maður. Kongur Kom tilbaka séð á... GG. Já, vá. Þannig að hann er að komast í toppártuna. Hann er með 6 vinninga þá. Ok, hann er hálfvinning eftir degi, þetta er ekkert búið, sorry. Hvað er að bulla? Já. Það var pakki Þetta er- eftir hann. Sko, ég ætla að segja ykkur eitt, að þetta er 3. árið sem við höldum þetta og fyrstu 2 árin er þetta búið að vera búið í, sko, 7. 7. Já, umferð. já. Þannig að við erum að ná þessu núna í fyrsta sinn. Já, ég nenni ekki að vona þess að ég get tíks þetta aftur. En já, nei. að við séum að fara að fá spennu út í Já, enda, sko. já, við viljum það. Helgas Magnús Pálmi jafntefli. Já. Setur strikk í reikninginu Helga sem er þá orðin vinningi eftir degi. Ef að Dagur vinnur. Ef Dagur vinnur sem að stefnir í. Já. Við erum með mjög spennandi skákir þannig að sko hér er Bárður skyndilega orðin 2 en yfir á móti Braga. Býttu, var ekki Bragi með hann á það... Býttu, hvernig vann hann þessa stöðu ekki? Já, verður það þurft að bakka Það eitthvað. er algjörlega mist þráðin, sko. Já. Og svo bara, eitthvað- oi, þetta er svo vont ef maður... Já. Þetta eru verstu skákirna að 5 tapa. sekundur. Þetta eru lang verstu skákirna að tapa, sko. Dagur er búinn að vinna á móti Lenku. Já, Dagur í kjörstu. Shit. Já. Já, sjá hans lokinu á því, eða er eitthvað í gangi sem, nei, Vorum með vorum við þess að, já. Svo bara komið þessi peð. Já, Stunga af. ok, þetta var ekki flókið. Já, já, það er ekki. Nei, hún var svo tæpa tíma, sko. það Já. var- Og Bárður vann Braga. Úf, Bragi var með þetta, hann var kukkinn, sko. Það með þetta kegg sunni, þetta var unni bara. Já. Hlýtur að vera. Já, ég sér stöðu þetta áðan. Einhvers staðar áður en rittarinn fyrir út af borðinu. Einhvers staðar hér. Já, spurning, jafnveg hvort að A5 hafi verið hérna... Við þurfum að sjá hann. Nei, maður sjá, fara einn tilbaka, þetta A5 tilbaka. Já, ok. Klokkur hálf 6, Já. já. En við vorum að pæla þessu. Já. A5 var óþörf. Já, Þurfti ekki að valda rittar. nei, við þurftum, þú veist að því að hrókurinn kemst á E1 og E5, það var aðeins að setja í vörðina, sko. Það er rétt. Við höfðum rétt fyrir okkur eftir allt saman. Ég byrja, þeir eru ennþá. Já. Damn feels good En, being a gangster. Alexander Oliver Mæjar fyrir að leika kongur B6 og Er eitthvað Patrik í þessu? Nei. það er mátaleginni. C7 mát, Róku D8 mát. Já. Ekkert við því. Úf, Róku D8 skák næst. Ég held ekki góður ykkur. Já. Bara svona nutta, Ekki leika ekki líka C7. C7, þetta er okkur D8 fyrst, sko. Já. Þetta er komið. Herði, Já. tjús, herði, við þurfum átt okkur betur á stöðunni, sko. Við vitum að Dagur er efstur. Heyrðu, og Margeir með sigur, sko. Hann er Margeir, hann er að koma bakdæra með henni í þetta. Hann er með 3,5 af síðustu 4. Hann geta alveg komast, Hann er með 5,5. Nei, hann er með 4,5 af síðustu 5. geta alveg tróð sér á pallinn, sko. Byrju, Dagur er með 6,5. Já. Magnús og Helgi með 5,5. Margir- Alexander Mæjar með 6. Býtu, Hlauparinn, maður. er það Dagur Alexander final round Já. for the championship? Já, já. Let's go, ronnur maður. Herðu, við erum tíma Alexander, sorry Dagur. Sko, Alexander ákvað að vera með í mótinu, sko, já, 5 minnir fyrir mót, sko. Af því ég leiði Nei, honum. sko, Það er ekki svo að hann hlaupi burt með titilinn. Já, hlauparinn, maður. gefur Braga játtöfli og hleypur burt með titilin. Er það, hver er að skrifa þetta handrit, sko? Þetta er æsi spennandi. Þetta er eitthvað svona Disney mynd svona, gaurinn með sópin svona, sem fólki,
Hvað, vilt þú vera með? Svona slendók mín, já. Svona klúður Það og geta einhver í allir aðtifli, unnið, sko. já. Þú gast unnið að maður stórmestara. You could have been something. Ef Alexander hefði unnið þá skák, þá væri hann bara, já. Já, Langt það komið hefði ekki þetta. fengið sama prógram, sko. Já, er þetta Monrad rétt, meðbyrði sko. Solid jafntefli. Já, já. Solid jafntefli, sko. Það eru önnur úrslit, er eitthvað að gera þannig. Markið vinnur Gumma Gísla, Já. Benni Brímun, Jón Ingvarsson. Greinlega góður undirbúningur fyrir móta að hjálpa til við að setja þetta upp. Roberto vinnur Halldór Gretar, það er smá óvænt á mínum mati. Það er alveg sammála því. Arnar Ingi vinnur Brynjar, það er gott hjá honum. Já. Og nýtt áskilóst. Annars Akkur er, já þetta er ekki þitt þessi svona. Auf Deutsch bitte, aber... Sjáum þetta hann á skjánum. Þú voru ekki um það skjálma hann? Já, núna. Já. Já. Já, Dagurinn er lengur komið 6 álan. MP og Helgi Ás jafntefli. Það er 2 MP, ég var að spála mig og Margir Bittersson. Alexander Ólafur vinnur, komið 6 vinninga og er hálfvinningi eftir degi og vinni hann dag í lokaumferðinni þegar ég eftir að mætast, er það ekki? Ég held það. Þá er Alexander Ólafur Íslandsmeistari í atskák. Og já, ef þeir mætast þá eru bara þeir 2 sem geta orðið Íslandsmeistarar. Því einu leiðin fyrir Margir og félaga til að ná degi er ef hann tapar og þá er Alexander Það er rétt, það er það rétt. er ekki flókið starra. Þannig að við fáum hreina úrslitaskák. En að þessir hér sem hafa 5,5, þessi sterkur skákmenn, Margir, Bárður, Helgi Ás og Magnús Pálmi, þeir eru úr baráttunni. Playing for second place at Já. best, sko. Einmitt. Og ég har eiginlega bara Helgi Ás sem á möguleika öðru setjum með gott tæprik ef að færi svona dagur tapi. Já. Ég hef reyndar að horfa á þetta tæprik, hvað er hérna tæprik 2, Bara, skal ekki segja. 5, 4, 7 skákir. Þeir eru sigurskákir. Já, ok. Já, aðeinsvært. En við hljótum að fara að fá loka umferðina. Já, Hvað og hverju? hvað hverju? Það er ekki komið, kannski ekki alveg öll úrslit komin hana. Smá förulegt tæprik, kannski gott að reyndi ekki á. Já. Ég man ekki hvernig hérna reglugerðið var. Nei. Það er einni skák ólokið í umferðinni. Það er hinn vandaði Haukur Víðis Ljóðarsson með svart sem er örugglega að reyna að finna góða leiki í tímaræki á móti Já. Svartinu Jakob. Væntanlega beitt. Heittarsku fransku vörn. Já. Þessi skák. Er Eins og- sóparinn að fara að taka þetta? Þetta er svo kjúkin handrit sko. Já. Hann verður eiginlega að vinna þetta. Ef hann vinnur mótið, Það væri þá rosa. ætla ég að biðja ykkur um að biðja hann um að hlaupa og sækja byggur fyrir vel. Og alls þeirra voru svo að ganga frá. Það er til ég að Já. Nei sko, þú getur bara hent nokkur staðarendum í ChatGPT og bara fengið kveikmyndahandriti sko. Það er bara The runner that came from nowhere. Já, þetta er magna. Annars vil ég meina að tónlistarinnar er dauður. Nú. Vinur minn er eitthvað svona keppni í háskólanum milli deilda, búið til lag og hann lét bara gerðurinn gera það. Já. Það bara sungi og rappa á íslensku Í alvörunni. og ég finn alla munna hvort það er Sverrir Já, Bergmann eða eitthvað þetta er rappari ótrúlegt, þetta er og ótrúlegt. bara hafa bítið í þessu og íslenskan er ekkert klaufaleg. But we're all doomed. It's game over. Já. Herri, alvöru árangur hjá hlauparanum Já, maður. hann byrjar að tapa á móti Helga Ás og... Já. Svo bara sé hann ekki söguna meira, Respectable sko. tap, unnu Tedda, Sigapalla, Simon Dró, ok, solid, unnu Hilmi, geggja. Játturli, bara solid játturli. Solid jættibli, unnu Benna Brím og Löður. Vá. Smá Monrad meðbyr. Ég held líka, er þetta ekki, Danir eru örmestar 1990, þeir eru allt í mætt í mótið. Það er oft gaman að, að tefla bara, æ, ég tef bara þátt, skilur við. Akkurat, sko. Ekki vera að undirbúið marga daga fyrir eitthvað mót, sko. Það er bara ávísunum vonbrigði, sko. Já, þetta er kannski smá íþróttasálfræði líka, sko, að ef þú ert með ómikla væntingar og vonir, sko, þá ertu kannski í einhverju yfirspönnu í staðan fyrir að vera bara afslappað. Ég held líka, ef að Dagur og Alstur Óli mæði mætast núna, Dagur er huglega bila stressaður. Ég held að Alstur Óli sé bara, að þetta bara enjoy the moment, sko. Já, það er ekkert eitthvað gott að fá svona skák, vera eins og Dagur, við það að vera Íslandsmeistari í fyrsta skipti, alveg titil.
og fá okkur svona pörin sem að á að vera svona Já. eitthvað leiga. einmitt sko. Duga jafntefli eða eitthvað? Já. Jafnvel. Það gefur Alexander það að, þú veist, þessi skák núna mútið Oliver og skákinu Braga, hann teldi það bara drullu vel. Já, Heyrðu, það er öll úrslit komin. Daði! Og Alexander verður til í að hlaupa og svo segja Daða. fara að para. Verður til í að skottast fyrir okkur og... Ég ætla að fara að nota skottast mikið. Sérstaklega þjónustu fólk getur skottast fyrir mig en á... Segi ekki verið eitthvað bíljabær, getur skottast náða bjórn fyrir mig. Hvað fáum við síðustu umferð? Já. Já, það er alveg ljós hvað skáku fáum, en hvað gerist? Herru. Wow. Dagur Ragnarsson, Dagur Alexander Ólafur, býtum við. Alstróleima. Já, Alexander, hann var með kvitt Þetta þýðir því miður að margir getur ekki unnið þetta mót, minn maður. Af því að, nefnum hún færi 0-0, þannig að fyrsta bara. Alexander Ólafur var alltaf, var einu sinni kóngstundir maður. Hvað er hann tefluna? Dagur alltaf áhna með Ritter F3. Já. Við erum að halda með rönninum. Það er líka skandal með sem var Íslandsmeistar bara með einhverju helvisti rétti hérna bara. Ritter F3 og G3. Hvað, láta ChatGPT leika bara þessi þörrum leikunum sko og náðum bara að fara kaffi sko. Wow, þetta er bara úrslita skák. Það er svoleiðis. Byrju, jafntefli, hvað þýðir það? Jafntefli. Hvað þýðir jafntefli? Já, byrju, jafntefli þýðir náttúrulega að þá getur Helgi jafnað, já. Sko, Dagur eða Alexander verða Íslandsmeistarar. Það getur Ekkert kemur af því að eina leiðin fyrir alla með 5,5 til að ná degi er ef Alexander vinnur. Það náður ekki Alexander. Þannig að þetta er bara hrein úrslitaskák. Svo sem vinnur efsta borðið. Wow, dýrt hjá Helga Ás að vinna ekki Magnúspálma í síðustu. Já. Peirir, hann fór eitthvað svona klaufalega í þetta og getur eiginlega bara sjálfur sér kent en Sko, MP hann er... Ef maður væri að gambling menn þá hefði maður ekki gert ráð fyrir því að Alexander Ólafur Mæi var að tefla úrslitaskák. Nei. Þannig að þetta eigum við ekki svolítið að fókusera á þá skák? Nei, bara Magnúspálma. Bara flakk, nei, Bara Magnúspálma. Það er sant, við erum með MP á móti MP, MP, sko. já. Við getum ekki... Mér er alveg sama hvað vinnur þetta mót, sko. Við getum ekki kíkt á þá skák, sko. Já, herru, sí, þetta er Thomas byrjað. Dahl, let's go, Helgi Ás. Nei, við erum ekki að horfa á Helgi Ás. Það er Ritter F3. Við erum góð með þetta hérna. Fór Alexander Bertankin, eða? Tók hann Hilmi á þetta? Hann er ekki mættur til leiks, hann er að sækja Já, hann er að sækja eitthvað. fyrir dag. Hann eitti smá tíma hann á fyrstu leikina. Hann stressar, hann er klósetur bara. Aldrei verið í þessar aðstöður. Já, þetta er alveg magnað. Hann má ekki fara að eða einhvern tíma hérna í byrjunarleikina, í úrslitaskákinu. Nei, ekki, eða þú veist, ekki eitthvað súper mikið. Hann telpir þetta bara solid. Já, hvað gerir Dagur? Transporturinn D3. í Katalan eitthvað? Nei, hann leikur D3. Já, ok. Ekki með D4 spontant. Yes. Og er hann að fara að tefla eitthvað svona Kings Indian? Nei. Ok, þetta er eitthvað aftur Kristings hana, hvað heitir hann? Romain Edward er með eitthvað gos, sko. Hvað er þetta samt? A3? Þetta er alltaf eitthvað í snobbi þessum leikum sem er. Já. Þetta er eitthvað sem ég er betur en þú leikur. Það er bara svona, hvaða snobb er þetta? Yes. Ok, ég hef sjaldan heyrt betri lýsingu á einu leik á æfinni, sko. Það er Þetta er eitthvað svona, Það er eitthvað snobb. ég veit hvernig svipurinn á honum var þegar hann leik þessu Já, þetta er eitthvað svona leikur svona Já, ég stúdra. ógeðslega svona condescending svona Já. eitthvað aðþrjú eins og það sé eitthvað svona Þetta er bara hefðbundið hérna helvitis Kings Indian Svo bara attack. A3. En af hverju ekki hér fyrst þá? Og með sömu stöðu tempo er, hvað er? Nei, líka bara A3 bætir einhver við stöðuna. Svo er þetta bara eitthvað sturlaður leikur og kemur B4 þetta vinnur skákin einhvern veginn. Æ, ekki til sjálf þetta bara, hvað er þetta að gera? Já. Ok, ég held samt að ég meina ok, segjum bara B6, það hlýtur á normal leika í F5 bara normal Kings Indian attack. Gæti haldið það. Það var aðþrú bara, ég segi ekki sér leiktap, það kemur sér vel seinna, en það kemur sér betur ef sáttur er að leika B5, A5, A4, B4, þá áttu að leika A3, Já. samkvæmt hérna fyrst sér ekki, eða einhverjum. Jú. Nú fær svipa á stöður en, já, þetta er bara, mér finnst þetta snobbleikur, nú held ég meira með Alexander, sko.
Og fyrir þá sem er að fylgjast með þá er kannski ágætt að nefna það að hvítur er að fara í svona eitthvað sóknarplan með rittarann hér og kannski með drottninguna hér og pota hápeðan eitthvað áfram. Sko það er svona til sniðugar varnarlegir í þessu svarta nótt til dæmis dronning E8 í ykkur liðum. Það svo mætir dronning H5 þá með F5. En ég veist alltaf að finna þetta aðeins, ég hef aldrei viljað tefla þetta akkurat svona sko. Og sérna BSS B5. Já, A5. Svarturinn tapaði hérna tempói með líka BSS B5 og nú er A3 allt í einu orðin allt í lagi því að honum er leikið þegar peðin eru komið mjög langt hana hjá svartum. Þannig að hvítur kannski tempo yfir með venjulega allt í einu. Já. Mögulega. En málið er bara að svartur er ekkert að hóta niður á drottningavæng. Nei, það tekur svolítið langan tíma, þetta er stór hættur til hvítum sko. Mér finnst það að vera stór hættur til hvítum, biskup F4 núna. Þetta er alveg príma. Líka það sem hræðir mig að Dagur er ekki búin að eyða tíma sko. Nei, ég veit að þetta er náttúrulega bara þekkt plan sko, þetta er svona autoplay stað á hvítan svolítið. Já. Þess vegna er ég alltaf mjög, ég tefli frakkan, þetta getur komið gegnum frakkan líka sko. Ég vil aldrei hleypa mönnum í akkurat þetta, þú veist. Ég hef alltaf reynt að tefla þetta öðruvísi. Bara sem ég fá ekki sérstaklega tefli stiga læri og vill ekki bara koma ykkur 15 leiki bara og þú veist, hann með góða sókn og þú vilt að tefla stöðuna. Þú veist, það getið 1500 stiga hólfur í þessu leikum sko. Fyrir þetta hérna snopp hana. Minnum við á það strákar að við ætlum náttúrulega svo að fá sigurverninga í settið eftir. Já. Vonandi kemur á hlaupandi hverju. Segir þetta ekki veikunum ég held. Sko, en ef við segjum að svartur... Það verður geggjað að fá Alexander, það er líka bara skoðandi intervjúa því að hann þetta er bara einhverju sjokki. En ef Dagur kemur hérna, þá ætlum ég bara að spyrja hvað helviti snopp er þessi helviti satruleikur í alveg tala. En hérna, ok, B4 var að koma, hvað ætla hvítur að gera? Ætla hann leika drottning D2 og fórna einhverju hér? Það er oft fórnar í þessu, já. Eða er eitthvað annað inn í myndinni hann? Hann ætla að vera að hugsa í fyrsta skipti í skákinni. Já. C4. C4, já. Ok. Alright. Reynir svolítið að stoppa hérna. En að drepa bara nú, drepa og bara, ég veit ekki, veit það er B6, nei, ég veit ekki. Það er alveg option sko, að hérna, ég hef stundum, teflið óvart, einmitt reynt að hérna, ráða svolítið á það, nú einmitt myndi hvítið kannski fyrir ekki að vilja hafa peðið A2 svo hann geti betur valda með B3. Ég vissi þetta verið lélegur leikur. Já, fucking A3, snopp, hann drafst. Skammast þig. Ásakar breiðan. Bara grín hérna, halló. Er þetta ekki alltaf? Það þegar ég hugsa bara að við... Jú, svo geta komið, þú veist, dronning C7, biskup A6 og eitthvað svona leikir, sko. Já. En maður er bara að passa einmitt að, þú veist, kannski dronning C1 meira svona multitask-leikur, valda. Já, drottning C1 er alveg svona... Valda C4 og svona læta svartan allavega hugsa fórnar á H6. Já, leða drottningi fer eitthvað. Já, segjum dronning C7, þá getur við fara að fórna held ég bara potið, sko, biskup H6. Og í mörgum tilfellum með þetta þema það drottningin með C7. Já. Til að fá hérna, þú veist, þetta er bara bannað. Fá tempo. Þannig að þetta er kannski möguleiki. Þannig að Alexander hugsar og hann er búinn að leika og hann fer á ráðum Birkis og tekur á C4. Ég þekki minn hlaupara sko. Og þá er spurning hvað hann ætlar að gera næst. Blessaður. Hann leikur riddari í þessu. Já. Þetta er kannski rétt hjá hann, þú hleypur ekkert með mennina hérna af kóngsvæðinu sko, hann hleypur ekkert þannig. Það veit hvert hann á að hlaupa. Hann leikur riddari í þessu. Það vill að eiga, já það er kannski bara sniðugt, eiga riddari F5 núna. Stoppa aðeins upp í þennan kóngsvæng og valda mikilvæga riddi. Síðan riddari B6 er alltaf komið. Það er ekki lengur leppanir hérna á löngu línni. En hvaða áhrif hefur þetta á Dag að vita það hann dugar jafntefli í skákinu? Það getur oft truflað sko. Já. Og einhver hérna fróði maður sem sagði daginn að til þess að tefla upp á jafntefli það þarfst fyrst að tefla til vinnings. Judith Polka var að tala um þetta. Já. Einu sem að... Já, wow, og svo er drondur með D7. Kökin, kökin. Er þetta Íslandsmeistaratitillinn hana? Við sjáum að drepið, drondur með D7, drondreipur, riddari F6, gaflar. Svolítið mentar sko, ef þetta er momentir sko, þá var hann eiginlega að tryggja sér
titilin með 2 fórnum á H6. Já, Fyrst drottningunni, já, og svo A3 hérna, helst snobbið hann. Það er svo óþægilegur. En ok, má sjá, worst case scenario. Nei, þetta er manni, hvað er mér? Nei, við erum vinna mann tilbaka, ok. Same Já, here. segjum bara teki, drafsins, kongur. Ekki endilega G7, kannski H8. Já. Kannski H8. Ég er bara H8. What is going on in the kitchen hérna? Ef ég leik Þetta bara... er hræðilegt sko. Já, þetta er bara peð. Já. Já, þetta er ekki ideal, nákvæmlega. Hlauparinn er í brekkununa. Já, þetta er rétt. Það er ekki, eða? Þetta er svona staða svona... Þetta er eitthvað skást. There's no reason why you shouldn't live another 20-30 years. However, you will be constantly bleeding from both eyes. Já, þetta er dálítið þennan. Og ég meina... Já, reyna að fá... Gleymið því líka ekki að degi dugar játefli sko. Reyna að fá D4 rétti fyrir Richterinn kannski ykkurum. Já. En það kannski bara dugur ekkert meira í játefli, sko. Biskutur yfir F3. Nei. Þetta er komið og hann leikur þetta B6. Já, ok. Það er nú svona... Þess að skilja það bara. Hann hóttar þetta að drepa C4 í einhvern tilvíkum. En er ekki bara drottning C2 góða leikur núna? Því við höfum auðvitað með H6 hérna. Hann má ekki taka H6 út af þetta F6 og það er mót. Eða... Já, þetta er... Kata. Nei. Þetta er eitthvað kata. Kata er stytting á katastrófa. Það er ekkert með katurinn að gera. Þetta væri mát. Þetta er ekki mát. Jú, þetta er mát. Getur Svartur gert eitthvað annað hérna? Ég sé það ekki. Ég held að Dagur Ragnar sé bara næsti andskakmeistar Íslands. Getur það ekki hér? Sko, ein er að það er bara svo að fá hann að sen, sko, Hér. og ná ekki betri skák með þetta, sko. Það er svolítið svekkjandi, sko. Já. Þetta er bara slöf, sko. Hann fer beint inn í aðbröðu sem að þú átt að vita, þetta er svona algjört autoplay og ert ekki meirinn að hugmynd, þá verður bara tefnilega annars. Já. Hate to say it, sko. Já, ef að líta aðeins á henni borð svona til Já. gamans. Men... Helgi Ás, já, spurning hvað tryggja sér. Já, annars þetta er það vantarlega up for grabs fyrir þá sem vinna hana í bunkanum. Já. Pakkanum fyrir neðan. Helgi Ás og Bárður, það er svona einhver stöðuborð það sem er ekkert ljóst kannski hvað er að gerast. Nei, svona... Já. Ég ætla að segja visual takja maður hvítt, en svo er ekkert endilega vissin það. Nei. Þessu F5, já, ok. Ég var alltaf verið mér hvort það væri að pæla í einhverju svona hvað drepa G5 fyrir þetta D7. Ah. Hvað slúðis? Moske. Já, Já. við erum ekki peð. Geti gert það? Jú, ég ætla mjög mentað. Það er mjög mentað þetta. Myndi kannski bara gera prinsip ástæðan. Ok, drepið, G5. Dreif 4 vantarlega, 100 og 7-8. Görti. Næ. Já, ég reyndi að rittarinn valdar C5-reitin, þá þarft ekki lengur og 7-8. Já, en ég var að pæla í bara drepa rittarinn, drepið, rittar D7, prókur C8, biskup A3. Winning pawn. Jú, það er eitthvað lús í þessu, Ok. það fellur eitthvað peðana, það er rétt í þar. Take. Bishop A3 coming, já. Það var gríðarlega educated. En hann gerði það ekki, hann leikur rittar D3. En það er kannski líka fýll leikur, þetta peð er tæft, sko. Biskup A3 er coming. Biskupinn er, Við veitum ekki valdur alveg peð. gerði hann ekki að Þú start við. G6 lítur út fyrir að vinna mann, en þetta hóta manni tilbaka. Samt á þess að rittari kannski ekki Þú ert að spá í G fyrir þetta er B7 og B4, hvað slíkt. eitthvað þannig. Það kemur Biskup F6, þetta er C5. Já.
Þetta er ok. Nei, það er nú samt alltaf engin struktúr. Ég get líka tekið á DF5 af því að rittarinn valdar D8 eitthvað svoleiðis. Já, þetta er ljótt. Já, þetta hlýtur að vera bara fínt að helga. Það lítur út fyrir að vera svona misjöfn með hanging pawns þarna. Ég sé það. Orðið, en MP. MP. Magnús Pálmi, hvítt á Marki Pétursson. Og það var Drekaabrið, hvaðan? G6. Það margir eru mjög fína reynslu í þessu abriði. Þannig fannst mér þetta virka heldur fínt á svart. Nú finnst mér eins og hvítur sem búin að laga eitthvað aðeins. Samt ekki. Ok, sem takk ég þetta með Fruktabjörn shit. með rók. Mér langaði að leika sko rittari H5, já, ég var fann að spá saman leik sko. Því þetta peð er svolítið veikt hérna. Aha, samanlega. Og það er ekkert auðvöld að leika þarna. Nei, hann draf hins vegar með drottningu. Samt leikið þessu. Hann má samt leika þessu. Ég er alltaf fyrir mig hvort hann sé eitthvað að gæla að hafa það hrókjan á D-num og... Það er smá lús en að blankleikur hann kemur B5. Fá að lána lengu hugmyndina. Það er rétt. Það er okkur D1 alltaf stoppar það svo sem. Rittari H5 er kominn. Hann hlýtur að leika hrókjan D1, ekki? Já. Hann búinn að gera það. En það var kannski möguleiki fyrir hvítan að losa svartan við biskupaparinn með einhverjum aðgerðum. Þetta er komið, drottning A8. Mentaðarleikur. Býtu, ói! Núna hótar hann bara B5 sko. Hótar Með hér, öllu illu sko. hótar hér. Ef þú passar leikur eftir þá kemur bara B5 sko. Þetta er winning move, hann fórn að skipta minn og MP vinnur. Og sjá Íslandsmeistaraskákinn aftur, hvort það dagur sé að sigla sig heim. Förum með aðeins tilbaka, vorum með þessu stöðu hér, þetta er rittari B6, Dagur er búinn að vinna peða H6, leik drottning B1 með sömu hugmyndu voru með áðan. Það voru uppskipti hér og hrókur A7 Já, og hrókur D7. Og þetta er staðan. T7, veitum við, og okkur maður ekki taka F5, hann tekur F5. Já, hrókur D7 er dálítið sérstakur leikur, Já. tapar öðru peði fyrir að þér virðist ekki neitt. Þannig sýnist Alexander verið að fara svolítið á taugum, hann ekki... Já, Dagur með betri tíma líka og eftir drottning bara F5 þá er líka bara sko H6 og rittari F6 er orðin svo rosalegir. Þannig að það er einhvern veginn ekkert sjáanlegt mótspil. Ég meina eina sem hann er dettur í eftir drottning bara F5 er að leika eitthvað hrókur D3. Þetta er svona... Já, En ég meina þetta- drottning D4 eitthvað svona príl. Nei, ég meina hvítur er á svo marga... Hvítur getur haldið áfram bara E6 og H6 og allir þessi leikir. Koma þessi leikir. Þetta er svona skák, þessum viðtalið skákina að Alexander... Já, ég bara mætti ekki tilbúin, sko. Já. Ég tilbúin? Já, ég mætti ekki tilbúin, sko. Hann er ekki alveg tilbúin í þessa baráttu. Dagur samt hugsar hérna eftir rittari F5. Ég veit ekki alveg af hverju. Ok, hann er að íhuga þetta kannski. Já, kannski að leika E6... Nei, það er engin leikur. Drepa F5, hvað er? Það er ekki alveg búinn bara. Okkur heyrist hann vera búinn. Já, komið Svenni. Já, gamt í bæinn þetta. Komið stúdíu eða? Herri, við erum ekki komin inn úrslit í skákinniðinni. Segðu okkur, hvað gerist þetta? Ekki er það með delay á þessum árin. Nei, Alexander bauði bara jafntefliðina og ég tók það bara. Já, ok. Óskum Degi til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Taka enga sensa sko. Vel á hann komin. Viltu kannski Þetta er góðu við rönnurinn. fara eldsnötti yfir þessa skák með okkur? Með því Alexandri. Já, þetta var Við ætlum að byrja á fyrstu 5 leikjunum. Þeir eru svolítið auto. Ég hætti náttúrulega bara Kóngsvítur Árós. Svo kom svolítið snabba á leikur hjá þér. Já, A3 sko. Ég sá þetta á Twitter. Ha? Ég sá þetta á Twitter. Býtu. En Tillis, eða? Nei, ég er að reyna, ég man ekki hvað hann heitir, króatískur stórmeistari. Ég held að hann sé dómari núna í
Dingugis, matchinn. Kolovits? Ég held það, sko. Já, frá Michael Já, Phelps. simplified. Já, Er þetta- hann, ok. hann var að benda skák sem að Amin Basem teldi í spænsku deildinni, sko. Það var Já. leik Amin A3 hérna og þegar Ingi skildi hugmyndina. Já. Svo spurði Amin skákinu og Amin sagði bara en það ætla að koma við fyrir þetta C6 kongsindran, sko. Líka A3 alltaf nothæfi leikur í öllum sem, þú veist, Já, já. Kings Indians. Ef peðið fyrir fram, þá verður þetta kannski alltaf En ef það settur leikur þetta C6 þá kemur B4 bara og þú veist, það er allt fyrir þessi byrjan, sko. Þannig að A3 bara kemur vel fyrir það að svartur getur telt rittar C6 setupið, sko. Athyglisvert. Það er rittar B til D2 og síðan E4 tekið E5, þetta er svona traust. Áhugavert. Þetta er samt svona snobba, sko. Þetta er mjög snobbað en ég sá þetta bara að prófa. Já, ok. En það sem gerðist síðan að við fengum hefbunda Kings Indian að taka stöðu, það sem að þú var síðan einhvern veginn einhver nánast tempo yfir af því að Já. hann þarf eiga leikið hennan. En alltaf, já, B6 bara tempotap, sko. Það er mjög dýrt tempotap. Já, Já, hér, sem sagt. já, ég gerði eiginlega athugasemd við að Alexander væri að tefla þetta. Þú veist, hann á að vita betur, þetta er bara Kings Indian attack og þetta er svo, hann alltaf teldi Kongsindra sjálfur, sko, Já, en kannski lengi. var snobbaður A3 eitthvað. Já, Hérna, þrúðum bara off, honum, sko. já. Já, En jú, B5 hérna bara er eðlilegur, svo transpósar þetta bara yfir, skilur. Rókur E1, E5 og þú veist, rittar F1, H4 sama plan. Einmitt. Þú veist, og svo þegar svartur leikur síðan lokum A5, A4, þá þurfum við hvað sem er að leika A3. já, Þannig að þessi leikur er bara svona, þú veist, já, það verður ekki useless allavega þarna, sko, í þessum mainline, sko. nei, þetta er prophylaxis og þú veist, Já, kemur bara við fyrir þessa eina línu sem svartur getur telt. Þannig að þú veist, heimavinnan er minni. interesting. Athyglisvert. H4, já við sáum þetta áðan og Davíð fór í aðgerð hérna. Já, þetta er bara rosa hefðbundið svona, Já. hérna eftir B4 þá þarf maður að vita að leika C4. Mhm. En það er svona stock standard. Það er stokkstandard þeirna, sko. Eða annarkvort leikur svartur BC. Er þetta eitthvað sem þú pekar upp í Chessable hjá Roman Edward? Já, þetta Já. er allt þar. Ok. Og hérna, þú veist, þetta er bara rosa eðlileg staða, sko. Svo mun hvítir reyna að leika C4 og þú veist, hérna, reyna að opna E4 reytin ykkur meginn. Þannig að þú veist, vanalega sóknin að kongsunum alveg, hérna, þú veist, bara hún springur ef hvítur nær einum kalli á E4, hvort það sé riddari eða rókur eða Ef skilur. við skaldum einhvern leik fyrir svartan og hvítur leikur C4 og svartur er samvinnu þýður. Þú veist, hann er getur drokkan D2 bara og þú veist, ég er bara að fara, þú veist, fórmellu húsinu og svo að lokum leikir biskup E4 og... Já, munurinn er að þú átt aðgang á reitnum hér og getur söflaður yfir og Já, alls konar. ef að svartur sem reyna að skipta upp á biskupinu, þá kemur hrókurinn í E4 og það er sama saga, þú veist, hrókurinn kemst á Já, dilgi E4 og lokum. Þetta er rosa þrengt. Já. það munar mikið um það. Þannig að hann drap hérna með DP. Fischer var mjög hrifinn á þessu stöðum. En svo leikar bara ACP, þannig að biskup er H6 bara... Já. Já, einmitt, við sjáum þetta. Hérna verður nokkuð örugum með það að þetta væri komið, en hérna... Já. En hérna... Já, þú veist, það er rosa lítið sem svartur getur gert. Riddari BS er svona góður leikur hjá hann. Því að þú veist, það þarf að reyna eitthvað. Og þú veist, ef ég myndi vera kærulsinn að leika eitthvað eins og biskup E3, þá kemur kaupinn og C4 hrinur og það er óljóst. Það er gaman hjá þér að ná að fórna tvisvara H6 á mótinu, svona skemmtilega. Já, það myndi Helga var bara eitthvað svona, ég held bara að það væri svakalega leikur, svo meira sem ég horfið á hann þá bara kemur ljós að hann gerir eiginlega ekki neitt og tryggir mig í besta falli jafntefli. Já, ok. En svona. Já, það er svona skemmtilegt. Þetta var lengi bíðin sniður, alltaf getur H6 bara mát í tveimur. Sjáum þetta annað mitt, þetta er F6 og líka riddari G5 hótun, það er svona, þú veist, það er margt í. Já, hóta bara. Og nýja BS líka. Þú veist, hér eftir kaupinn og B3. Ég beði hérna jafntefli, hann sagði nei og ég bara ok. Og svo leik ég bara, já, þú veist. Já, þú bauðst fyrst, já, þannig að hann... Já, ég skil. Já, auðvitað. við vorum með þessu stöðu hér. Jú, þetta er kólinn á hvítt, en bara ég... Já. Já, ég meina, þú veist, þú tryggir titilinn í staðið fyrir að... Maður veit aldrei, það getur komið einhver skákblenda, skilur. Já, maður er líka bara svakalega þreyttur núna, sko. Þetta er nýjum fyrir sjálfsög. En hérna, þetta er bara strempið mót. segðu okkur, þetta er vantarlega þinn fyrsti svona fullorðins Íslandsmeistaratitill eða hvað? Heldur betur. Heldur betur. Tókst nú vantarlega eitthvað sem krakki og Já, vannst liðakernum í Fjölni. Vann allan katalóginn sem krakki. Já. En svo hefur reynst mér erfitt hérna seinni tíð. Já. Ég var sorglega náður þessu fyrir 2 árum síðar. Tapaði ekki Hjörvar í einví. Já, alveg rétt. Alveg neimlega, sko. Þannig að þú hérna nærður ágætlega að strikka hérna á Selfossi. Já, þetta er fínn stað til að tefla, sko. Já. Það er eitthvað hérna, svona smá sveitarloft svona. Svo ég var svakalega happy get lengur, sko. Þetta var alveg ekki skákblinda yfir mér í seinustu umferð.
Þannig að ég... Já, þú leiður hérna A4. Já, ég sagði, já, drepa á E4, rittari drepur á E5 og ég svona, rittari C5 og svona eitthvað smá sprikla eitthvað svona. Og svo bara kemur A4 og eitthvað, já, býttu, þetta er leikur. Það er kannski heppin að hvað miðbúrsbyggðin voru sterk, það kannski skipti ekki allir máli að þú skilti tappa þessum manni. Ég var mest hræddur við eftir ég draf á D3 og leik rittari C5 og myndi ekki leika kongur C4. Þá sá ég bara ekkert hvað ég ætla að gera. Getur séð þetta hérna, svo. Þú veist, ég bara ákvað bara að setja mig sólglerun sko, bara póker. Hvað segirðu eftir? Eftir biskuptur upp í D3. Ég hugsaði svona, ég er heppinn að eiga þetta samt skilur, þú veist, eitthvað svona. Ok, þú veist, kongur C4, piðið á A4 eru alltaf onni sko, og því E5 fellur sko. Hvort það samt í svörtum svona til þægileg vinnings, ég held það sko, en hún kannski bara svona var hrædd við það. Og svo hérna leiðan leikur þetta G4 eftir og hugsaði bara, ok, nú er ég bara komið með fullkomið sprikl sko, hérna get ég alveg telt þessa stuði allan daginn og ef eitthvað þá er ég bara með betra sko. Já. Við vorum svona aðeins að hérna debata sko hvort þú fórnaði þess að blönduræða. Ég sagði sko, það getur allavega logið okkur fullum að hafa alltaf að gera þetta sko. Nei, þannig að mjög heiður þetta að viðkjanna. Já, þetta er bara svona logmóð streita, alveg gessunlega búin á því sko. En við vorum að tala þessi staða, ég vil bara, ok, hún er allavega ekki verið svart. En það er svona hvítum að... Praktískt sem svart séu eru alveg glæsileg sko. Já, ég veist, en ég meina reyndar háfí getur ekki verið leikur sko. Nei. Já, en svo hvað það gera? Já, reyndar. Það er svona að finna leikjum sko. Já. Þú veist líka, kannski biskup G er bestur, bara til að koma með fyrir E4. En þú veist, það er svona sorgleg leikur til þess að þurfa að leika. Þetta er erfið staða. Kannski er þetta 0 eins og tala þess að... Til að finna alltaf leið til þess að halda þessu. Kannski myndum maður alltaf taka svart til það. Alltaf svart. En hér var ég súglega heppinn sko. Þú ert líka með betri tíma sko. Það er 4 tímandi 0. Ég blitzaði bara byrjunina sko. Þessi byrjun er í boði Vigni Vartnæs, hann benti mér á þessa byrjun. Þetta er lengur, hvað var það? Þetta var Löwenthal. Já, Löwenthal, já. Vigni er eitthvað sendið með kurs með Simon Cowell, bara eitthvað, ég var að kaupa þennan. Simon who? Simon Cowell. Simon Cowell, ég var Simon Kim Williams. Simon Kim Williams. Simon Kim. Ég ákvað að láta það reyna sko. Já, er þetta ekki ágætið svona? Þetta er í besta falli jafntefli sko. Já, ég meina þú veist, Jesse Straw, what to do, þú veist, það er ekki ágætið að hafa eitthvað svona vopn. Fyrst bara mjög þægilega stuð, var ekki? Það er bara fínt að halda fólki á tánum í byrjunum sko. Tefla allt rusli. Við vorum að tala við þarna, ég hafði telt Tóring Jessu eða? Kappskák í þessu fyrir mörgum árum síðan, þar sem að hvítur leik drottning D1. Já, þetta er aðalína. Og eftir drottning Jessu rittari C3, þá var þetta aðleikurinn í dag, er það ekki? Nei, D5. D5 strax, já. D5 strax. Já, veitir þetta gamla hérna, H4, H5 eða? Já, þetta er, en D5 núna þannig sé virkar, þetta er gott svona, í atskák er þetta alveg sérstaklega óþægilegt fyrir alla. Já. Pointið er náttúrulega hér, drónindur B4 og þess hérna getur hvítur leikið biskup E3 eða E2 er mainline. Já. Og eftir biskup E3 kemur rittari D4, rittari C7 ská, kongur E7, gamla mainline hérna er hrókur C1. Kemur biskup G4 og þú veist staðan er bara einhverju hakki hérna sko. Þetta var það sem að Gylfi Þórhallsson heitinn teldi mikið í gamla daga. Já. Til að leika D5 hérna. Ég var að segja sko, ég teldi kappskák í þessu og ég leika rittar F6 sem má alls ekki leika sko, út af drottning D6. Já. En anstæðingur minn leik F3 og þá náði ég að hróka og leika síðan D5 og fá mjög góð færi sko. Já, þetta er algjör rjómi. Þetta er svona vonast eftir í þessu rílinu sko. Já, það mitt. En þú veist, það er alveg, já, konkrét leiði sem hvítur getur telt til þess að koma ykkur að leiðin sem lengavelurinn er rosalega solid sko, en þú veist, þetta svona er svartum mjög lágt þannig sem meinlust, þú veist. Já. Ef svart eru þægilegum í jafntefli þá er þetta bara... Og við vorum nú hrifnari af stöðunni þinni í framhaldinu, þú nærði að leika hérna D4 og ef eitthvað er þá er hún svartur að tefla upp á. Já, mér fannst svona óþægilegt það að þú veist, uppskiptun á E5 minn er í stað og E5P mitt er, þú veist, strax veikt meðan ég þarf að vinna til þess að targeta D5P með biskupninu. Já. Ná einhvern veginn, þú veist, B6 A5, biskup C8, biskup A6 alveg, þú veist, tekur heila tíð að gera sko. Já. Og þú veist, já, kannski er einhver leið til þess að tefla meira konkrétina, ég er nýbyrjað að tefla þetta þannig að kunni þetta ekki betur en þess að gera. Já. Döðu til sigur sem þessari skák og frábær sigur hjá Degi á mótinu og við óskum honum aftur til hamingju með fyrsta Íslandsmeistaratitilinn. Já, heldur betur. Það er ekki verið það. Ef kannski sjá hérna, er ekki alltaf ekki komið loka stað þá önnur sæti og... Önnur úrslit í loka umferðinni voru þau að... Já, Barður vann Helga. Barður vinnur Helga. Býttu hvað Helgi hefur... Þetta tíma örgulega. Það var væntanlega fallið... Nei, býttu nú við.
Hrókur C5 er væntanlega ekki leikur. Já, það getur ekki við. Hann fjall á tíma, hann er ekki. Já, hlýtur vel að vera, ef hann hefði tapað. Hann er alltaf að leika hróknum en, já, ég veit það ekki. Já, hann er alltaf snertir hrókinu sem kemur í ljós að, þú veist, það er kannski bara, þú veist, skák hvað það leikur. Byrjast eitthvað G5 til dæmis, það er ekki bara. Já, það er samt ekkert búið neitt, sko. Það Kannski hlýtur að falli bara, það bara hlýtur að, sko. Já. Hrókur játti óþægilegur. Margir vinnur Magnús Pálma. Magnús Pálma átti frábæra spretti á þessu móti. Mjög góða spretti, já. Mjög hrifin að hann að þessu takmarkskunni seint í skákinu móti Guðmundi Gísla. Bragi Þorfinnsson vinnur Benedikt Brím. Og það þýðir þá að lokastaðan, við erum vantarlega konum með lokastöðuna í mótinu. Skulum sjá kannski eldsnögt hérna Helstu úrslit. Þetta er, held ég, stór sigur fyrir Breiðablik eða ekki, eða? Já, Ísland móti hraðskák, það var stór sigur fyrir Breiðablik. Sýnist að Mæjarinn og Bárður eru hana, eða öðru til eitthvað. Já, Alexander Mölti Týr. Hann þýðir einhver, já. Já, alveg rétt, það gleymist. Það er Lenka sem að vinnur Oliver. Það verður sem að yfirgefa setið. Frábært mót hjá Lenku. Kórunar, gott mót. Þakka fyrir komandi dagur og aftur til hamingju. Takk. Símó vinnur Roberto. Guðmund Gíslason vinnur Kristján Örn. Jóhann Ingvarsson vinnur Þorstein Jakob. Örvar Holm vinnur Arnar Inga. Gott mót hjá Örvari, enda með 5 vinninga. Pétur Úlfar fær hörku skákumóti, sterkum skákunni, heldur og getur. Tapa því. Það er frábær reynsla fyrir ungumennina. Já, Haukur Víði sendaði með 4,5, það er fín loka niðurstaða. Sigurður Páll vinnur, Theodór vinnur og lokastaðan í mótinu kemur því hér. Sjáum þetta hérna allt saman. Dagar með 7 vinninga. Já. Og Bárður, Margeir og Alexander Mæ, allir með 6,5. Já. Og svo Lenka, Bragi og Símon og þar næstur og eftir Helgi Ás eftir að hafa tapað í síðustu umferð. Nokkuð óvænt þarna Já. úrslitamörgu leiti, svona, já, topp 4, 2 hérna sem var nummer 12 og 15 í, hérna, í byrjunarröðinu sem komast hann inn í topp 4. Já. Og 15. sætið er nummer 11 í styrkleikaröð. Það voru svona, já, mikla hræfingar á þessu móti. Við sáum að Helgi Ás og Bragi sem voru nummer 1 og 2, þeir eru hann í 7. og 8. sæti. Einmitt. Þannig að þetta var heldur betur, já, jafnt og spennandi. Það var bara dagar sem var sterkastur á svellinu, bara vel hans að komin, ekki? Heldur betur. Heldur betur. Og það er kannski bara óvænt fyrir okkur að fara að þakka stiftaræðilega mótsins fyrir. Já. Það er Mar Seafood og Tómas Þóróttsson og Kaffi Krús og Chess After Dark, bræður Birkir og Leifur. Ég heiti Björn Jóhann Karlsson. Ingvar Þór Jóhannesson. Já. Og við þakka fyrir hérna frá Selfossi. Takk.